paeq-a le, nawr paeq-a. Heupaw nar aqda paeqzaq nga de, nawmaf ya ciq-a de. Ngeur mae laq? Ok. Aqsurghaq aqgeu paw paeq-aer nga laer, heupaw paeq-aer nar khawfni, aqma garnyae ya binyae-a de, ngeur mae laq? Heupaw lavlaeq nar khawf aqda garnyae ya binyae-a le. Maqngeur nar Daqbir puiq nya bi ghae-aer paq nga-iq. Ok le, deuq-anr maqlor. Aqsurghaq-anr aqter bi aer mawf nya. Aqda ter bi aer mawf nya jeq saqlaq kanr nawr aernaeq-awq, aqgeujeq saq mawf nya laer saq naeq-awq. Iqnan arnyaf arciv yawhuiq jeq nga. Aer-awq mursoeq bi anr nae maqnar maqhuiq nya nga. Ok. Tawrmae laf saqlaq lor lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Saqlaq lor lafkhawf tiqpov taev naeq sher le. Saqlaq lor maqtaev nga, Morseq maqur mirnae. Morseq maqur mirnae. Ok, ok. Morseq aer-eu lafkhawf tiqpov taev jer saqlaq lor. Morseq aer-eu aqlaf baf gor jer. Morseq aer-eu aqlaf baf nga jer. Morseq aer-eu lafkhawf tiqpov taev siq. Saqlaq kanr. Khoer khoer-aq yawpaeq maqngeur gar jar le jeq saeq nga nawr paeq-a bar lor. Saqlaq lor banq-aer gar guv maqjav nga-iq. Saqlaq lor banq-aer gar guv nga, saqlaq lor lavbanq gar guv nga. Lafkhawf smq pov taev maer saqlaq-awr. Morseq สั่งให้ตบมือหนึ่งครั้ง โมเสสสั่งให้ตบมือสองครั้ง โมเสสสั่งให้เดินถอยหลังสามก้าว Heugar teu tiqpov jir lar sher saqlaq lor. Maqpar geuf nya nga. Maqpar geuf nya nga. Saqlaq nae, saqlaq lor ma nae sher bi aer. Aqma le pov aqma le aqda nmr janr nya nga, yawr nya nga aqda lor. Aqyawf yawmuir paq tav cav nga laer janr nga nae laer lawq lawr jeq jeq lawr. Ok aqma le, aqma beu maqkhaeq mawf nya-awr ma. Ok. แม่พูดภาษาไทยใช่ไหมครับ โอเค โมเสสบอกให้ตบมือหนึ่งครั้งครับ โมเสสบอกให้อื้อเฉยๆ ครับ อื้อเฉยๆ ตายแล้ว โอเค แม่ทำถูกต้องแล้วครับ โมเสสบอกให้บอกรักพ่อสามครั้งครับ รักพ่อ เอา รักที่รัก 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 ผมบอกว่าโมเสสบอกให้รักพ่อ ไม่ใช่รักที่รักที่รัก มันผิดครับ Lavlaeq shaw mae. Lavlaeq shaw-a. Tov nar, lavlaeq mirnae-eu aqjox bi janr paq nga le. Guiqlanq bi sar kar-eu iqnan ardanq bae-aer nae arsaq sar guiqlanq sar nae, irnyov guiqlanq sar ghaq taf nar tiq นมัสการ deuq lavdav nae aqduimaf-anr bisuiq ha lar ma lawr. Aryamq keuvlar-euq nga. แม่ทำผิดก็รับผิดชอบอธิษฐานไปนะครับ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ ครอบครัวของเรามาด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน แล้วก็นมัสการด้วยกัน ดังนี้เราจะเข้าไปที่นมัสการ เตรียมใจของเรา เมื่อเราจะนมัสการ เราจะไม่คิดถึงอะไร จะคิดถึงพระองค์ แล้วก็จะยกย่องพระองค์ วันนี้เป็นเวลาพิเศษ แต่เช้านี้เราอยากยกพระนามของพระองค์ เราอยากเห็นพระสิริของพระองค์ลงมาอยู่กับเรา ในเวลานี้เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปล้างห้องนี้กับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เตรียมใจของทุกคน เพราะว่าเราจะอยู่ข้างหน้าพระเจ้าของเรา แล้วก็ยกพระนามของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน Aqduimaf Miqyaer jaceuq-eu aryamq keuvlar ma lor. Aqduimaf nuima mircif nae laeqhmq taq ma lor. Aqduimaf hawq ja daev ma lor. Yuf daev ma lor. Maqyuf daev deuq khawf-anr ngir, ja daev deuq khawf-anr ngir, maqya ja deuq khawf-anr ngir. Aerkhawf ni aryamq maqyamq lafkhoer nawmaf tiq yamq taef-aer khawf taqbi smq mir. Aryamq maqyamq lafkhoer muiqdzaeq dzaeq-eu muiqdui dui-eu aryamq mae. Teumirnae Miqyaer jaceuq-eu aryamq, aqduimaf aqma-eu armaf-anr anaeq-aer nae aqduimaf-anr bisheuq ghae ma lor. Lafkhawf taef-aer nae aqyawfmaf-anr hageuf ma aqduimaf lor. Haleluya. Aqmeq. Yawqghaq navluf yufkhav daef-awr dzaqkuir dawrkuir taef laer noeqtmq ma-aer lawr. Mircif khawfni yawnav-aer yufkhav ma laer dur ma-aer lawr, tir-anr ku byanlar mae. Nymrshawq partur ngae-aq, ตี 3 ครึ่ง nar hawq mr-aer khof-aq mae lawr, laqkhaq caer-eu mirnae lawr. Yawqghaq navluf hawq dzaqdaev maqlor. Aqmeq. Tawr nar Miqyaer-anr jaceuq gharduq danlar taef-a lawr. Aqmeq. Uqshawq paw laqkhaq caer. Yawzeu baw lafkhoer aqdui tiqkawv lof tawr nae Miqyaer-anr jaceuq lar ma-aer lawr. Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq jawr-eu mae. Ermaqnoeqlar, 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 Ermaqnoeqlar aqdui gharduq daef le mae. Ermaqnoeqlar aqdui gharduq daef le mae. Yawqdaq mirkhanq Baeqlaeqhaeq-eu Yeqsur daef le mae. Miqyaer yamq Meqsiya iqnan aqdui gharduq daef le. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq mawrni kur lafkhoer daef le mae. Laf-awr ir-awr nae zaqcawq kar-eu, aqdui dawqtawvluf aqgeu kar-eu, aqdui mirtsaq zaqdeuq iqbax buq-ir nyani daefle-eu ghaq Ermaqnoeqlar, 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 Ermaqnoeqlar aqdui gharduq daef le mae. Ermaqnoeqlar aqdui gharduq daef le mae. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq-eu Yeqsur daef le mae. Miqyaer yamq Meqsiya iqnan aqdui gharduq daef le. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq mawrni kur lafkhoer daef le mae. Laf-awr ir-awr nae zaqcawq kar-eu, aqdui dawqtawvluf aqgeu kar-eu, aqdui mirtsaq zaqdeuq iqbax buq-ir nyani daefle-eu ghaq Ermaqnoeqlar, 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 Ermaqnoeqlar. Sanqbof yawsanr-eu aqyawf yaerle lof-aer, Christmas aqzaf keuvle shawr nya. Tawqdeuq saqlaeq tiq-awr dawqtsaq tsaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr kaqjeq yawmuiq yawsanr, yawmuiq yawsanr-eu aqyawf yaerle lof-aer, Christmas aqzaf keuvle shawr nya. Tawqdeuq saqlaeq tiq-awr dawqtsaq tsaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr kaqjeq aqdui aqkaq, aqdui aqkaq danqbae dawq-eu tiqjeq maqsiq maqnya. Nymr lof-aer Christmas aqzaf keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawq nya. Yawmuiq yawsanr, yawmuiq yawsanr-eu aqyawf yaerle lof-aer, Christmas aqzaf keuvle shawr nya. Tawqdeuq saqlaeq tiq-awr dawqtsaq tsaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr kaqjeq ma. Aqdui aqkaq danqbae dawq-eu tiqjeq maqsiq maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aqzaf keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawq nya. Laqkhaq caer, laqkhaq caer yawbyawq nya. Or, khoertav hawsher, aqgeu baq lafyawf caer muiq nya. Or-e, ghawqshaq mir-eu aqdui-or, kakhof ghaq Yeqsur mawrner gur-anr zaqdaev. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqma ma. Aqmeq. Uqduq duq-eu garkawv, tsawrhaqzaq gharduq, Kali aqdui nae dzawrler mae. Noeqshaq dzae sharlar-awr, yawqbav yawshaef nae, yawqguiqlanq yawdzaq aqdui zaq. Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Nawr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngamaf ghawqshaq gaq-eu maqgeur garkhawf nawr gaqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq nawq-euq zaqyo tirghaq tae khawf mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Haleluya! Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngaq ha tsawrjeuq yaw-aer nyir-eu khawf Miqyaer nawr gaq-eu mirnae, ngamaf aqkaq ma. Miqyaer nawq-euq zaqzaq pyeuf-eu mirnae nuikhanr zawr-ir shir nya. Teumirnae, ngamaf heugar jawr-eu yawqghaq navluf, nuima taf-awr nuima gu-eu lafkhoer, nyiq siq-eu bala aqma-euq yawbui-anr oe nyani ngamaf nuima taf-awr guiqlanq shar ngae, ngaq ha aqkaq ma aqgar jawr-eu khawf, Miqyaer nawr zmq taef-a laer jan ma. Teumirnae jawrduq heu tsanr bae, ngamaf aqkaq ma deuq aqma-euq bawq-anr oe nyani-eu, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar, nawr yawqghaq nav nuima lafkhoer gar mr-ir lawq laer ngamaf Nawq-anr sharngae muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nawr gar mrnaeq laf-eu Aqda Miqyaer-or, jan ma, jan ma, nawq-euq yawshaef khanqsaer dov taef-a laer, uiqle bymrle-awr nae laqkhaq caer-eu lafkhoer nawq-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, nawq-euq dawq mirkhanq doeni tsafgaq-ir nyani, haeqgar aqkaq ma-eu deuq-anr zmq naeqlaf laer ngamaf tanqshar ngae, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq bi keuv taef-a laer jan ma Aqda Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf, nawr zmq naeqlaf laer gaqnya duidui-awr kakhof le Yeqsur Kali tsawrmyanr meuq guiqlanq shar-eu ma. Haleluya! Aqduimaf arlawq yawqghaq navluf-eu Eqmaqnoeqlaf aqdui naeq-aer jawr laer aqduimaf tiqpov car bar jaceuq lar kar-eu. Aqmeq ma. Yawqghaq navluf aqlaf maqdir-anr Miqyaer car jaceuq gar aqlaf maqdir kar-eu lawq. Miqyaer car jaceuq nae aqduimaf gurgur car jaceuq-eu Sanqpaq Miqyaer aqyawf yaqkar nae maeq-aer lawq. Aqdui ha aqyawf daefle gar aqdui ha ciq ciq-anr aqdui ha car jaceuq gar nae ma lawq. Aqda Miqyaer, aqdui nae ghaq noeqlar nawr daefle-awr nae ngaqma kakhof ghaq mae. Or, guiqlanq huiq mya. Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq sheuq ma. Nyirsawq aryaq heu yaf lafkhoer muiqdui dui lafkhoer ngamaf Aqda Miqyaer-eu gar lavdav nae nawq parya sheuqghae lar-awr nawq car jaceuq-eu guiqlanq huiq ma. Haeq heu taef-aer maqngeur Aqda Miqyaer-eu gar lar uiqtaq yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer nawr jawr nae bosav naeqlaf. Haeq ngamaf yawbui heubui lafkhoer khawf Aqda Miqyaer-eu le mq-eu jeq ngaqma yawbui jav siq. Heu yawbui heubui lafkhoer ardanqbae-anr nae garcaer arsaq saq ngae keuv yawqghaq navluf nuima tiqsiq taev taq-awr nae ghoer-eu gaq lafkhoer tiqbyan tiqlof-anr nae mrnya sharnya ni nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar taq laer noeqtmq ma. Haleluya, Aqda Miqyaer nawq-anr anaeq ma de. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf khoertav nawr jawr nae bosav naeqlaf laer Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nawq-anr shar ma. Aqmeq. Lafkhawf yawkhav khav laer taef nae tiq nmr saqkav naqma deuq-anr taev naeq kar-eu aqduimaf. Guiqlanq huiq mir-a lawr mr sawq lafkhoer. Arnavni nya-eu nga, arnavni nya-eu nga, arnavni nya-eu nga. Maeqjir jir jir jawr mae laer jan ma tu. Tuvnuir luf-eu deuq lawr. Nar arkhof khof lar-eu deuq khawfni-eu yaqguq guq-ir mawf nya laer khawf noeq noeq jawr-eu paq. Aerkhawf yaqguq nae maqtaf de. Miqyaer jaceuq-eu jeq-aq yaqguq nae maqtaf, arkhof nae maqtaf. Nawr khawf janrnya mae. Teumirnae of ir-awr nae janr haw-ir de. Aryaq hmq yaq lafkhoer nga laer nar, muiqdui dui-eu, poeqdui dui-eu, hawr-eu aryamq taqbi smq-ir yufkhav yir-eu deuq khawfni-eu beular-eu aryamq mae. Aqduimaf yuf-awq yufdaev, dzaq-awq dzaqdaev, uir-awq uirdaev. Aryamq yaq lafkhoer nar aqduimaf, aqduimaf-anr Miqyaer dawqkawq yur nae maeqle-eu, Miqyaer dawqkawq yur nae aqduimaf-anr cafgaq le gharduq, saqlaq lor arjeq hawr nae saqlaq pirnmq-anr เชิญขึ้นมาบนเวที แล้วก็ yawf bi แนะนำ ma-awr saqlaq lor lawr. Guiqtmq nae oe aqjox ghae laer lawr. Teumirnae lafkhawf taef nae yawnyaf-anr hageuf kar-eu. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Haeq mrshawq-aq ngaq-anr laqkhaq caer duidui nya de. Aqjeq mirnae aernar, mrshawq-aq ngaq-euq saqlaq bimaeq lar le. Arhu arnan-aq ngar aqyawf-anr maeq-euq ma. Iqnan-aq ngar aqyawf-euq dzawzaq le. Aqyawf-anr dzawgeuf dzawgeuf luf le. Aqyawf maqgaq gar aer ma. Aqyawf lar-ir uqshawq paw maeq. Mirkhanq-euq lmqbymr-anr shaqshaq-aer jawrgar guiqlanq dawqmaeq-ir laer-anr ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir-eu nawmaf jir mawrhaw maqlaq, armyav ghaq mawrhaw le. Or, mawrhaw ngaq mae-a lawq. Haleluya. Nar, saqlaq pirnmq dzeurlaf ngae-aq ngaq-euq dzawzaq mae. Nymq-mr-aq ngar aqyawf-euq dzawzaq pyeuf-ir le. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf lawvdzaq ni Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, byov-ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-aq, byov-ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu laer aer sher. Nar teumirnae aqyawf-euq baqdanae ngaq-anr jir anrlar luf mir-a. Ngar jannya mrshawq, aqyawf aqduimaf-anr ghaq biflar-eu naeq-aer byov-ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar taef-a laer. Aqmeq. Nar teumirnae nymr ngar ngaeqngaeq-aer jawr nar aqyawf maeq-eu aryamq cuiv-ir nga arlawq. De, aqyawf-anr nuikhanr shir nya, aqyawf saqliq aqkaq kalizaq mur nyiq shawr paeq le haw de. Heugar ngar tiqpov le-eu khoerjeq nymr dav dav-eu duq tanqnymr nymr dav dav gar le-eu nar, arlawq, tserbymr tiqbymr daq-eu garkawv maeqnaeq ler nar, aqma heumyav ghaq maeqnan ngaq-anr aernaeq laf, nawq-anr aernaeq laf-eu law maqsiq arlawq. Khoerjeq nawq nae maeqlar-eu baqdanae tserbymr tiqbymr daq ma de laer nar, ur, kalizaq armur laejae gar nae-aq, zaqguq deuq khoerngae nan aerluf-eu nar 21 ghaq jawrgar 18 ghaq aqyawf armar paw ir, armar paw ir, arcar paw ir, lawr saqlaq-eu, arlawq taqbae khoer lawr ครับผม laer aer khoerlof-aer, aqyawf teunavni aqyawf-euq daefzir-anr nae arsiq siqle gar yamawr-a lawr. De teumirnae yawnya ma, yawnya mae laer aerkhawf ni-eu arsiq siqle gar maqya mawr nar, ngeur mae laf teu laer narhaq paq ghae-a arlawq. Nae ngar sarkir kamq ma khoerjeq, saqlaq pirnmq aqyawf-euq daefzir-anr nae muiq-eu arsiq siqle luf nga. Guiqlanq saflar paw laejae-awr nae, lawrmir mawr-anr le le-aer, arlawq ngaq nae jawr-eu pu ngar maqya of keuvler-aq siq, nyiq shawr paeq tiqpov aqyawf-anr cantae-awr nae, yaqghaq le mawrler gar khawfni noeqtmq ma. Nar, haegar nyiq aqkhof aer nga laer ghawqmya nan mqpar jav nga lawr, tiqsiq bala 20 nan-anr de, aqyawf khoerjeq ma mirkhanq paw jawr-eu ABI lawr. Heugar khawf ABI laer kur maqlawr, ardanq bae nga. Aerkhawf, I laer aer teu ma institute aernar, mirkhanq-eu zanr ya lavtsaq-eu dawq-a laer, heulof jaev mirnae ABS laer myanrpar maqlawr arlawq. Ngeur lawnmr-a nar teumirnae aqyawf ABS, ABI khoer paw dzaw-eu deuq, aqyar aqyar ghaq-anr nae kur uiq-awr nae, cawqcawq taf-eu guiqlanq dawqmaeq lar laer kurtaq arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof le kar-eu dan deuq arlawq de. Nar teumirnae haeq mrshaw-aq, lafkhawf taev khav lef-awr nae saqlaq bymr nmr hageuf kar-eu arlawq, aqyawf maeq gar hageuf ma. Mae saqlaq-eu de. Haleluya! Haleluya! Merry Christmas to you! Aer, ngar to you aernar Merry Christmas laer gur-awq lawr. Tiqpov par gur par maqsiq de. Merry Christmas to you! Yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Nymrshawq aryaq lafkhoer Miqyaer bosav sheuqghae naeqlaf baqdanae jawrduq-eu tsanr ya oe kawv, aryaq bifnaeq laf-euq saqlaq lor, saqlaq ma, Kalizaq armur yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Heulof-aer kur-awr nae cawq bi cawq naeqlaf-eu baqdanae nawmaf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf laer ardanq bae-eu dawq khoerlof-aer aernaeq jeq pyeuf ma. Hofshoe aer-eu lof durni, ABI laer aer-eu aqkeur aqkaq-anr taqsiqlanr Jarlif dzawrdanq baelar ngae, aqyawf maeqlar gar ya dzawq-euq ma. Khoermirnae maqngeur ler nya arlawq. Aqyawfmaf nae maeq-eu gar yagaq-awr nae mr ngae, iqnan keuvni mrnya-eu baqdanae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Ngaq-anr siqnya deuq aqlaf baqdir sher. Ngaq-anr siqnya deuq aqlaf baqdir sher. Baqkar nymr-aq maqsiqnya deuq baqdir sher nymr ba. Arlo ghawqmya nga lawq. Teugar tmq, aqbar daeqtaq ma bi-awq. Arnav paw paw jir baf ghae lawq de. Heu-aq heugar daeqtaq khawf ngar ngar geufmawf nya laer janr ma lawr de. Aqjeq mirnae ngaq-euq gar ngaq-euq lar haw ghawqmya jawr mirnae bi haw laer lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq pirnmq laer ma arlawq. Meuqlaer guq ma. Meuqlaer guq zaqsanr paw ir le, zaqsanr sanr byaw byaw huq dar dar ganq ganq tser, tser shov shov joe, aqbawr shov shov joe-eu aqli pyeufle arlawq. Nyiq maernmr jawr taef-aq shov joe laer shov ja laer arlawq. Teubaqdanae arjeuq heu-aq heulof le laer gui maeq taef le. Iqnan heugar jawrluf yawqghaq navluf Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr taef ma. Haleluya! Nymr ngar 52 khof byanlar ma. Nymr ngar jawrshar maqdov muiq-aer ghaq maqanr muiq-a. Aerkhawf laejae jae-aer maeqmaeq-aer can le. Ngaq-euq haqlo-anr hawqsiq anr khoer yurdov mirnae lawr. Iqnan yurdov narni shawq nga nan nae-euq gar mr-awr sarpaeq nga nan nae dawqmaeq maeqmaeq-aer canluf laer lawr. Nar kilo jir bi ga ka-ir luf le. Yawtsur nar haqlo anrlar yawkawr nga jir mawq-awr deuq aer-eu. Heumirnae tiqjeq taef-aer maqya arsar nga aqyuif aqnyir deuq tsawrhaq deuq hor dzaq-ar shir nga dzaq-ar shir laer nae maeqlar nya laer har ngeur jeq dzaq nae zir maqbaw mirnae lawr. Mirnae Miqyaer-euq dawqkawq nae ya lavsav-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae iqnan ngar taef oe-eu maqngeur arlawq. Ngar aqli jir sheuqle-euq ma. Ngaq ardov jir oe-euq mae. Ngaq aqduimaf jir oe taq-euq ma arlawq. Iqnan ngar lawnmr-aq, ma mirkhanq-anr Saqli Aqkaqpu laer gar jawrluf ma. Yawqghaq navluf dawqdae gha keuvlar-awq. Haeq gar nae aergaq naeq ma. 2024 tiqsiq bala 20 ngae nan, ABI laer aer-eu deuq kur uiq-awr, 150 ghaq lor laer heulof noeqtaq-euq ma. Kur uiq-awr nae, saqlaq lor, arjeq aqyawf kur lar-awr nae, hawr-eu saqlaq argawr laer lar-awr nae arhuba Jarlif maeqnaeq laf-euq heu, cawqcawq taf lafkhoer Miqyaer dawqkawq maeqnaeq laf-eu ghaqduq aryamq janr taq-euq ma. Uqshawq paw ghoeq laf-anr nae uqcif paw smr laf hawq-anr keuvni laer tiqnan ghaqduq taef ma arlawq. Khoermirnae heugar jawr-eu deuq larmawf mya laer noeq deuq lar nya mae nae yawqghaq navluf. Saqlaq deuq khawf lar nya, Kalizaq armur deuq khawf lar nya mae. Lawqdzmr larkeuv nar bi tawq laf le taef-a arlawq. Lawqdzmr-anr nae 12 kilo ka taef mae arlawq. Lawqdzmr-anr nae 12 kilo ka taef mae. Saqnaq-anr bi jirjir le dzeur nar, garma gartav Kataev anq pu laer aernar maqlaeq arlawq. Kataev anq pu ma arlawq. Kataev khawf nae aqtaq maqcar yawr yawq ka-awr siqle mir ardzae coer-a. Terdov kataev ma arlawq. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Haleluya! Khoermir ngaq Kali armur deuq kataev anq nae nymr tsov muiq nya, lo zeur nya, lo keu zeur nya lar. Tov nar lawr aqjeq mirnae la yawqghaq nav kataev ka khawf Miqyaer-anr guiqlanq maqya nar, Aqmeqlikav mr keuv khawf nae nuisar mawf ghaq arlawq. Miqyaer-anr guiqlanq bifnaeq laf nar, arbif taer shar khawf nae-aq, nymr nyiq tiv tsov nya le. Haleluya! Khoermirnae iqnan gar yawmuiq za mirnae laqkhaq caer Miqyaer-anr gaq tsawrhaq deuq laqkhaq caer bar ghae mae. Khoermirnae nymr ngaq-eu nae oe-euq ngaq-euq aqli hawr-eu ngaq aqnyir ngaq ardov maf tiqpov bi lar dov mawf nya arlawq. Ngaq ha maernmr jir Miqyaer tiqbymr car nae jaceuq mawfnya dawqmaeq maeq-ir nar-aer lawr. Oekeuv-euq mirnae heulof-aer tiqpov maqdzoer ha lawr. Lar. Aqgar boftaq-euq arlawq, laqkhaq caer-eu garkawv tsaqgaq le-eu ma laer aer-eu mirnae, laqkhaq caer-eu garkawv laer-aq, pyur-a laq shuir-a laq? Yeqsur oe-awr nae shiqbuir lanma-anr nae bibuq-ir ma, ngaq-anr jan laer, Yeqsur Kali naef Saqdaq nae paftawf-a gar puirnaeq le ghaq oe-euq gar noeqkeuv bawq yajanr yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu haleluya! Heu-aq, ngaq-euq dmrma nga arlawq, taq meuq-anr jawr nae, puqkawr kaq-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf jeq pyeuf mae. Heughaq nar ngaq ardov nga, heu nar nmr ceuvle-anr jawrluf mae arlawq. Heughaq nar ngaqli nga arlawq. Aqyawf nar yaqgoq-anr Jarlif dzaw jir-awr nae ngaq nae caw mr caw mr-aer jawrluf mae arlawq. Dawqcar sheuqghae dawqmaeq maeq laer bimr taq-euq ma. Khoermirnae, aqda-euq jeqbir nawr geuf le-or laer aernaeq taq-euq ma. Ngar Miqyaer gar mr-euq heu, ngaq navmaqtser heu aqyawf mrnya taef-a laer ngar noeqtmq taq-euq ma arlawq. Cawqmaq shar baw-aq siq de. Cawqmaq shar baw-aq siq. Khoermirnae cawq shar baw yir-eu muiqpar-aer shar baw mae Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Miqyaer zaqdeuq-anr ya ngaeqcawq mae laer aertaq lof-aer, Miqyaer-anr siqnya tsawrhaq-anr ngaeqcawq gar yamawr mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Haeq ghaq maeqlawr da-eu laer aernaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Khoermirnae haeq laer dawqcar tiqbymr car mawf nya. Car sanqbof lawr, car sanqbof. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqgar tiqpov gui-a sher nga maqcar mirnae lawr. Laqkhaq caer-eu yawq Yeqsur daefle laer aer-eu mae. Laqkhaq caer-eu yawq Yeqsur daefle laer aer-eu khawf, iqnan Kalizaq deuq laqkhaq maqcaer nya ghawqmyani jawr-eu mae. Iqbax hawr-eu noeqshaq-eu jeq-anr yurdzae ler Yeqsur oe-euq khawf, iqbax hawr-eu noeqshaq-eu jeq lavuiq-eu Christmas bala arsiq pyeuf-eu mae. Mirnae taq-aer meuq nawr maqsiq ma mirkhanq-aq noeqshaq paq-aer ghae mae iqnan. 12 siq tsaeqlar nae noeqshaq paq-aer ghae mae. 12 siq, 11 siq jir ler nae 12 siq anr ler ngae mirnae, Yeqsur daefle gar lof-eu laer lof-awr jirbaq biq yaqdawr nae murkar tar dzaq nae lof gar yamawr ngae ghawqshaq shaq-aer ghae nya arlawq. Murkar tar dzaq dzaq-aer jirbaq dawrdawr Yeqsur-anr lof laer Jarlif maqbof taq. Khoermirnae noeqshaq noeqzanq-eu lafkhoer Yeqsur-anr hageuf luf-eu deuq Yeqsur-anr maqhageuf nya. Yeqsur-aq noeqshaq noeqshaq-aer tsawrhaq-anr hageuf gar aqyawf maqjawr nya. Yawshaef-aq yawzanr jav gar maqjawr nya. Yawshaef-ir nar yawzanr byov-ir-eu mae. Khoermirnae iqnan laqkhaq maqcaer nya. Iqbax yurdzae laer aqyawf oe-eu ma laer iqbax taef bidov lar-euq mae. Aqjeq bidov lar la? Christmas bawqjanr gar shaqjir dzaq ghaqduq, pyur loq nga jer, biq yaqdawr-eu ghaqduq loq nga jer, khoerjeq janr-eu ghaqduq loq nga jer. Aqma aqda deuq noeqshaq-eu mae, cae ya anq-eu mae, aqzaf ya anq-eu mae. Yeqsur daefle-euq arsiq-aq noeqshaq arsiq mae. Khoermirnae ngar dawqcar carpar-awq laer Kalizaq deuq-anr naeq ma. Noeqshaq saef mya Yeqsur daefle laer car laer aernaeq-eu. Jiqbaq dawq-eu maqjav, aqyaf shaqjiq, manrner shaqjiq, dzeuqdzaq ghaqduq shaqmya laer carpar-awq laer Kalizaq deuq aernaeq-eu. Dawqcar nar laqkhaq caer mya laer car-awr nuima laqkhaq maqcaer mirnae, khoermirnae dawqcar bymr car mawf nya arlawq. Ngaq ha maernmr uiqler nae aer ma. Laqkhaq caer yawq Yeqsur daefle, Yeqsur-anr hageuf yawq, nuima dawqtawvluf lavsav yawq de, tsaq-awr jaceuq yawq de, tsaq-awr jaceuq yawq de, tsaq-awr, tsaq-awr jaceuq yawq de. Laqkhaq caer-awr yawq uvlanr luf, tsaq-awr jaceuq-awr de. Yawbae taq-euq yawqjeq navluf, laqkhaq caer-awr tsaqluf, laqkhaq caer-awr tsaqluf, laqkhaq, laqkhaq caer-awr tsaqluf. Iqbax hawr-eu noeqshaq-eu jeq, lavbyov-eu laer yawr-eu, aqyawf gaq-eu guiqlanq dawqtawv, mirtsaq khoertav byanluf, mirtsaq khoertav byanluf, mirtsaq Haleluya. Laqkhaq caer yawq laer car-eu lof-aer laqkhaq caer nyani bifnaeq laf-eu baqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq Kalizaq mur-eu deuq iqnan aqnyoq saefluf mae. Ngar jir ni shawqnan Christmas janr le. Ghawqmyani maqkur gaq laer janr-euq mirnae, ngaq Kalizaq mur deuq ngar of ler ngae aqnyoq saef-awr nae aqnyoq shaqjir janr jav taq-awr jav mae arlawq. Aqyawfmaf yawr bym mae. Teumirnae oekeuv lafkhoer ngaq li khawf dawqcar tiqbymr car nae danqnaeq mawf nya laer aer mir-a, aqyawf-anr dawqcar car ghaq dawq aryamq bifnaeq ma arlawq. Kiqdaq kiqdaq danr beu aqgeu siq beu nya la. Ngar jir dawqcar tiqbymr yurlif ma aerlawq. Dawqcar tubymr-eu garkawv nar, Jaeqnan gar ir nmr laer gar jawr-eu Kalizaq murdeuq ghaq bimawf mya lawq. Nishawq aer jeq-aq, aqjur pyeuflar laer maqsiq nya lawq. Teumirnae aryamq jav-eu lufngae Sanqpaq Yeqsur deuq-anr hageuf-awq laer, janrnan maqgaq-aer siq-eu Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq laer car-eu nae ghaq bimawf mya lawq. Nishawq aer jeq-aq, iqnan lof-aer yawduq maqbaw-a. Mir khoertav javluf-eu myawqganq, nawr shirnan maqyur le nya. Sharnoeq hawr nae yawbeu beu-aer jawrluf ma lor. Daefle arnan siqnya nga ler, shir-eu arnan nawr siqnya. Ciqhmq ciqsaef byan ghaq ma lor. Aqyuif aqnyir maernmr Lofluf ma lor, jaeqnan gar ir nmr. Miqyaer Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer yawdaef daef de. Mir khoertav safghawv luf ngae, Miqyaer gharduq gar mr beu sharnoeq hawr nae, yawbeu beu-aer jawrluf ma lor. Daefle arnan siqnya nga ler, shir-eu arnan nawr maqsiq nya. Ciqhmq ciqsaef byan ghaq ma lor. Aqyuif aqnyir maernmr pyaq ya-or, Miqyaer oekar yamq dawqpae pae lar taq nga. Siqduq ma lor, yawqghaq navluf Miqyaer ya davle ngae nan, naeq dui jeq aerkhof nuinoeq tmr tar-awr lofluf ma lor. Jeqnan gar ir nmr, ciqhmq ciqsaef byan ghaq ma lor. Aqyuif aqnyir maernmr pyaq ya-or, Miqyaer oekar yamq dawqpae pae lar taq nga. Siqduq ma lor, yawqghaq navluf Miqyaer ya davle ngae nan, naeq dui jeq aerkhof nuinoeq tmr tar-awr lofluf ma lor. Tiqjeq nan gar ir nmr. Yawqnan taf Aqda Miqyaer guiqlanq bidur. Haleluya! Ngaq naeq-aer oe-awr nae Miqyaer-anr jaceuq lafkhoer damq-awr nae oecaw naeqlaf-euq ngaq-euq aqli Daqbir khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqda nae-eu cancaw aer-eu heu maqawq nga-ar lawq zaq. Teumirnae Aqda ha ir gar-anr cancaw naeqlaf-eu baqdanae aqyawf-anr khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Haleluya! Hawr ngaq ardov-anr khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Ngaq baqbi paw le nar baqbi paw Miqyaer-euq gar mr gar tawqkhar naeqlaf-eu baqdanae aqyawf-anr khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqyawf khawf Miqyaer gar mr jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae taqmeuq-eu oe nar aqyuif aqnyir deuq ghawqmyani ngaq-anr tawqkhar naeq-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Iqnan maqmeuq-eu lar-eu deuq khawf ni-aq, tiqgar gar ir-eu loq nya saqlaq-or tawqnaeq dan mae laf laer aernar, aerlaf ngar tawqnaeq le ma de. Zaqdeuq khawf jawrganq mae arlawq. Haleluya! Teumirnae yawqghaq nav naeq-aer cawqcawq ma de, maqguv-awq ghaq de. Yawqghaq nav naeq-aer cawqcawq nya-eu ghaq pyeuf ma. Khoermirnae iqnan ngaq-euq aqli aqyawf-aq Daqbir laer mae. Ngar zaq smr ghaq jawr-eu ma arlawq. Zaq smr ghaq jawr-eu ma. Khoermirnae ngaqbur aqyuif ghaq nar aqyawf naqba nyiq, naqba smr ghaq Yorhaq laer kur-eu mae. Aqyawf-aq Jarlif khawf jawr jir-awr nae, aqyawf aqma nae-aer mr myawq mrcaw yawq-awr bym zaq tiq ghaq pyeuf mae. Lo zeur naeq-awr nae lo tae-awr nae hawq nyoer bi anq ma. Ngamaf bala arsiq poeq dzaq-awr nae, tiq ghaq ghaq-anr tsoftsaf-awr nae Miqyaer gar mr maqngeur. Yawqha mr-eu yawqha dzaq-awr nae Miqyaer gar mr le arlawq. Khoermirnae ngaq zaqdeuq khawf tov lawr bi mr-eu ma. Khoermirnae aqyawf hawq nyoer anq nya, hawq nyoer nyir tsov nya, hawq nyoer nyir dzanq nya, nya duidui-eu Miqyaer aqyawf-anr tsawrganr bifnaeq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Teubaqda nae ngaq-euq nymrdanq khawf hawq nyoer yawq-anr anq nya, aqyawf tiq ghaq anq-eu paeq ma zaqdaev lof Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu mae. Haleluya! Ngaq yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq ngaeqngaeq-aer Jarlif guiqguiq-aer guiqlanq sharnaeq naeq-aer aqgaf irpaq nga laer ir jawr nyani Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Haleluya! Teubaqda nae iqnan ngaq-euq aqbur khawfni arkhof khawvlar taq-euq mae. 20 khof 27 anrler-eu mae. Heugar nae paqkaq naeq ma arlawq nawmaf-anr. Aqduimaf-euq maeqshi jawrluf saqlaq lof-aer jir-awr oermr bar gar dawqmaeq mae ghaq deuq yurkur taq-eu ma. 2024, nyiq siq bala bartirsur-anr naqliq ghoelar-anr ardanq bae ma arlawq. Oermr bar nga dov nar maeqha aqkaq laer kur gar, lawsdawq-anr gar ya bar laf. Khoermirnae heugar gaq-eu deuq nawmaf-anr sanqbof bif-awr maqpar kur ma de, lar-awq de, yawqghaq navluf aqyuif nyir ma de, yawqghaq navluf lar-awq laer saqlaq nae lar-awq laer lawdzmr-anr larkeuv nar tawqlaeq laer ma. Dzaq-eu maqjav khawf aqjox khawf dzaq taef-a tsawrhaq-eu myaq khawf lawr. Khoermirnae aqyawf jir dawq ghov ghov baqdanae iqnan keuvni ngaq nae gawrtaq ir aernar Miqyaer-aq ngaq bur lawr. Yawqgar taq lar nar maqlar. Dawq ghov yawq-awr khoermirnae sanqbof dzaw jav ghaq paw tafler nae dzaw-awr, tsiryoq-anr mr-awr nymq-mr kov nar irkanr ghoflar nae, jav ghaq anq laer kaqsawr-aer anq laer shaqjir ba anq laer jav uir pyawq anq laer irkanr jawrluf mae. Aqyawf ngaeqcawq-awr nae yur-eu ghaq nmr yaqgoq-anr Miqyaer gar mrluf-a arlawq. Kawrluf-ir tsawrhaq naeq-aer aqkaq mae arlawq. Khoermirnae ngaqbur khawf tov lof-aer Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu baqda Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Khoermirnae heulof-aer yawqghaq navluf-anr aer gaq naeq jeq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir dawr iqnan gar nuirluf yawqghaq navluf-anr yamawr ngae ngaq-anr khoerlof noeq lar nya. Yawqghaq navluf haigar gar tiqpov tiqpov guisher-eu hmq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10-anr tiq nyiq smr. Heugar jawr yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu garkawv tsafgaq le-euq Yeqsur nae tsafgaq le khoerzaq ghaq ma laq laer narhaq mawf nya iqnan. Laqkhaq caer-eu laer aer-aq jeq-aq, Kalizaq geuf nar laqkhaq ya caer nga jer. Kalizaq geuf nar dawqcar car nga jer laer aer gar laqkhaq caer maqnga. Iqnan nawmaf heugar Jarlif jawrluf ngae yawqjawr navluf hawluf-eu de bawq kharjanr ngae. Hawr-eu uqshoe saqlaq lof arganq laer aer-eu lawrtsav kaq dawqcar sheuqghae luf gar jir nga yawqjawr nav hawluf-eu. Hawr-eu maeqmawr aqkaq-anr laer aqgar ir-aq, saqlaq arpaq gar ir-aq, aqyawf jawrgar jir nga yawqjawr nav hawluf-eu. Maqhaw nga-aer taqghoeq nawmaf de, nawmaf kharjanr jeq mawrnya le nga mirnae. Nawmaf dawqmaeq har maeq nawmaf garnyiq har nyae mawrnya le nga mirnae. Teumirnae garnyiq nyae-eu deuq jir aqjeq nyae-eu Miqyaer nuima tsaq nyae hawr Miqyaer nuima maqtsaq nyae mawrluf le nga. Iqnan tiqpav deuq Miqyaer nuima maqtsaq garnyiq nyae luf-aq. Yawqghaq navluf nae mr-euq mawrluf le iqnan. Teubaqda nae iqnan, aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer gar nae, jarbo dawqcar car car nyae-eu deuq-anr aernaeq mawfnya mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar mae laq, jarbo dawqcar? Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar mae laq? Maqngeur nar aqjeq mirnae ya car laq nar? Aqjeq mirnae ya car laq? Uqduq tanqnymr-anr jarbo dawqcar car nae Miqyaer-anr jaceuq-aer taqpar jaceuq, jaceuq deuq aer ma. Gar jawr deuq nawr maqjaceuq-aer ngar jan ma. Haleluya! Haleluya! Yeqsur-anr jaceuq nar Yeqsur laer bi anr lawq. Aqkaq-anr gaq nar aqkaq dawqcar car lawq. Teubaqda iqnan Miqyaer-anr gaq-eu baqdanae laqkhaq caer-eu jeq. Khoermirnae iqnan gar nuirluf-eu deuq, ngar laqkhaq caer-eu garkawv dzaqgaq le-eu ma, nawmaf taqguv laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae guv la? Aqdui ha guv-eu ma. Naeq-anr guv-eu ma. Yawqhar yawqha guv-eu ma. Lawrkawq ngawr nae dalaer laer nae jawr-eu ma. Naeq-anr guv laer yawdzuq dzanr guv-eu ma. Ngar Kalizaq geuf-a naeq-anr guv mir geuf-eu ma ngar. Naeq-anr guv-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq, tiqghaq khoergar guv mirnae ircuf shawr le nga. Ngar 12 khof khawf ngae, aqbawr saqlaq yaqjur nymr huqsav kaq-awr jawr-eu aqbawr saqlaq yaqjur nae bi shawr le. Naeq-anr guv-eu mirnae. Iqnan gar jawr tiqpav na deuq, tiqjeq jeq-anr guv-awr nae nyir paq ga nga laer ircuf shawr-eu deuq jawrle laf, maqbyan-a siq. Teubaqda iqnan gar jawrluf yawqghaq navluf-anr yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu jeq bi za mawf nya. Yeqsur Kali nae Miqyaer ghaqkhaer nae tsafgaq le-eu laqkhaq caer-eu dawq nar, laqkhaq maqcaer deuq laqkhaq caer lar-awr nae, noeqtmq duq maqjav deuq noeqtmq duq javlarni tsafgaq le-euq mae. Haleluya! Ngamaf ma mirkhanq-anr, democracy mirkhanq laer aer-awr nae, aqsaq surciq ghaqler mae laer nishawr nawr, ghaqler mae laer gurler-eu ngae uqcif paw nyaef jir maeq lawr. Laqkhaq caer-eu jeq maqya mirnae. Khoermirnae iqnan aqduimaf yawqghaq navluf-anr, Jarlif jawrluf-eu Christmas jawrluf-eu gar nae, kakhof-eu jeq maqbi zani, maqbi ghovshaw ni nyaef-eu laer naef saqdaq jawrluf mae. Iqnan heugar jawrluf yawqghaq nav narhaq mawf mya. Nawmaf kakhof jeq za nga ma laq? Kakhof jeq laer nar jeq laer, siqbuir lanma nae buq-ir ghaq ma laq laer ardanq bae heulof narhaq mawf nya. Ngar yawqhar yawqha kakhof-eu jeq za ghaq ma laer noeqtaq deuq aqlaf maqdir sher. Yawqhar yawqha, ma yawduq baw ma laer noeq-eu deuq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Lafkhawf tae nae kar-eu yawduq maqbaw jir deuq nav jawrluf gar dur nga-ir gar. Yawduq maqbaw jir deuq nav jawrluf gar dur nga. Teubaqda iqnan laqkhaq caer-eu dawq tsafgaq le-euq mae laer aer gar tafler nae, iqnan Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq mawf mya. Heugar maqanr ler siq khoer yawqjawr navluf oe maqngeur mirnae lawr, heupov oe mirnae, Kalizaq armur garkawv-anr tafler nae aqcir cuiv nawq maf-anr yawjmq jmq laer lawr jeq-eu ni shuif ter poq ni sarkir kamq mawf nya. Lafkhoer taf haw khoer-aq, aqcir cuiv haeq laer ghae nga lawr, maqkuir lar nga maqkuir lar-eu. Aerkhawf iqnan yawduq yawcir caer nga pyawq, ngar mae pyawq nawmaf mae pyawq mawr nae sarkir kamq naeq mawf nya. Ngar 2012 khof-anr saqli aqkaq pu-eu gar-anr, Miqyaer-euq ghaqduq sheuqghae-eu yawbu yawsanr geuf nae jawrler-euq ma. Dzeurlar ngae aqgar mrle saqlaq lof nar lawr mirshar gawqjawq, jeqdmr mirkhanq, navbaq mirkhanq, lafbuiq mirkhanq, shirshawr pavnav keuvle keuv ma nga. Heulof mr-anr can-euq ma. Aerkhawf 2012 khof bya-anr ngae nan saqli aqkaq-anr saqlaq yageuf ler nga laer aer mir le-euq ma. Ngaq-anr saqlaq maqgeuf mawf nya. Pu-anr saqlaq geuf-eu lof-aer shaq tiqjeq maqjav. Yawawq mya laq? Saqlaq arpaq-eu yawawq mya laq? Maqawq-a lawr. Saqlor arganq yawawq mya laq? Pu-anr saqlaq geuf-eu maqawq nya. Maqawq nya. Aqjeq mirnae, jirbaq dawr khawf ngaq-anr dav, tser nae diq khawf ngaq-anr dav, lokeu tawq khawf ngaq-anr dav, irshaq shaq khawf ngaq-anr dav, smrmuiq muiq khawf ngaq-anr dav, yaqmiq yaq khawf ngaq-anr dav. Aqjeq mirnae irshaq saqlaq saqlaq-eu nga, heugar jawr taq-anr nae laer paraer lar nga. Ngar yaqmiq yaq khawf ngar saqlaq-eu laer aer lar nga. Ghawq ghawq laer aernaeq nawr aqjox jan nmr. Aqjox jan laer le. Ngar oe-anr bar gar jirbaq yabi dawr nga saqlaq-awr de maqghae nya nga. Aqjox aernaeq-e. Aqjox aernaeq-e saqlaq deuq. Aqcawq maqmawr gar bi dawr lawq laer aernaeq-eu la. Aqjox aernaeq-e saqlaq deuq ngaq-anr yawshaq nya mirnae. Yawshaq mirnae ngar aernaeq ma tiqpov tae-eu Kalizaq deuq laer, ngar heugar bi mr mawf nar ngaq nae aer-eu ya narhaq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya yawsanr khof laer aernaeq ma. Nymr dav dav oe-anr bar bawq janr yawbui bui ngae jirbaq maqbi dawr-awr yaeqlar murlar jeq maqbi dzaq. Shaqbi juq juq-anr nae siqhu hu nae maqbi dzaq. Geufma laq geufma, geuf nar jawr ma aernaeq ma. Khoermirnae, tov ngeur nar laer aernaeq mr ghae lef ngae, ni yaqkhof keuvlar ngae-aq, hawqshuif dzaq bawq janr khoer buqsaer nymr jirbaq dawr ngaq jeq smr-aq oe-aq uiqler nae. Buqsaer ngaq kur narhaq ma jirbaq dawr mae jawr nawmaf ngeur mae ngeur mae aer mq narhaq khoer ngar aer nar. Ni yaqkhof par dawr ma siq laq laer nae ma mqpar dawr ma saq-awr laer aer mae lawr mirnae. Maqngaeq peu nar navyor taqgeuf-a lawq. Maqngaeq peu nar navyor taqgeuf. Daqnoq taqgeuf, daqha taqgeuf. Saeqma baf nae yamr nar ghaq. Maqngaeq peu tsawrhaq deuq. Khoermirnae ngaeq peu aer peu tsawrhaq deuq aqyuif yabi geuf-eu mae. Lof aqyuif maqbi geuf gar murter tsawrhaq deuq tov-aer ghae jer. Ghaqler ma laf aer ghaq maqghaqler maqsiq mya maqpar bi ter mae jeq ghae nae. Artav laer ghaq-aer ma tiq yur nae tercoq ma tiq yur nae. Tov ya lmq-a jeq mirnae. Par ter nae par mya par tov laf ter ma ya ur ghaq-aer ma ghaq-aer ma ngar ter dzer ma laer ya aer jeq mirnae. Tov lof aer nar bi ter-a jeq kavmaqkav deuq lawr. Khoermirnae ghaq maqghaqler maqsiq mir-a laer maqsiq, aqjox ghae gar dur nya laer lawr, kofkar-awr laer tae mir le pov nae. Teumirnae nan aqdui aqyuif geuf deuq, khoermirnae iqnan ngaq Kalizaq armur deuq khoerngae nan nae-aer danqbae-awr nae iqnan keuvni, yaeqlar murlar jeq maqdzaq-aer, yawbui bui nga maeq-aer, yawdaef daef nga maeq-aer, shawrjaev ni daefnya larni, Miqyaer baoq zmq naeqlaf-eu baqdanae iqnan, laqkhaq caer-eu lafkhoer zaqguq zaqdeuq mae-aer, aqda deuq mae-aer, Miqyaer-anr gaq-euq Kalizaq armur pyeuflar-euq baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Haleluya! 2015 khof-anr saqlaq lor arjeq lar nae maeqlar ngae, tserbymr tiqbymr daq-eu maqjir-a siq. Ghawqmya, ghoeq yawq tser yawq kof yawq siq yawq lor laer daqluf taef-a siq. Ngaq Kalizaq armur 24 yawq jawrle nymr-a lawq. 24 yawq 135 ghaq byanle arlawq. Dawqtawvluf lawr, 135 ghaq tsawrhaq 24 yawq byan ma arlawq. Khoermirnae khoerngae pov 2015 khof-anr maeq-aer of-ir nar, ngaq nymr dzawq nya, ngaq nymr gardzer jawr nyiq ghaq tserbymr tiqbymr mrlar-eu mae. Haleluya! Guiqlanq huiqma saqlaq-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Nawmaf taef-aer maeq laer taqlaq jeq saqlaq paq-awr, lafnyir paw-eu tsawrhaq jir bimaeq maqngeur-a. Maqanr saqlaq ghof teunav nar maqbi-a, taqmeuq-eu saqlaq ghof lar nar bi dzaeq ler-eu mirnae lawr. Khoermirnae lafnyir paw jawr-eu jawr-aq yawbi-a saqlaq lor-aer gawr. Nawq nae caf hawpaf yawqjawr nar dzaq nar maqkuir nya aer-a. Aer-awq gar saqlaq tiq ghaq lar nae-eu ngeur mq ngeur maqsiq yif-eu caf naeq khawf nae aqja arluf yawkuir nya iqnan laer aer-eu mae. Haleluya! Teumirnae iqnan khoergar nae nar daq-awr nae iqnan tserbymr tiqbymr mr-eu khoer, 24 yawlof tserbymr tiqbymr mrlar-euq mae. Haleluya! Tserbymr tiqbymr mrlar-eu khoer iqnan ngaq ha maqnar dovlar mr le. Tserbymr tiqbymr dawqtawvluf ngar nyaef taeq aqkawq za-eu mae. Haleluya! Tserbymr tiqbymr daqlaf gar ngar nyaef taeq-awr ngaq nae mrcaw deuq-anr ngar yabif naeq-eu mae. Khoermirnae, yawqzawq navluf tserbymr tiqbymr daq-eu baqdanae tiqghaq-anr maqghoe ni yawqhar yawqha safghawr nae daef-eu laer gar kur nga. Kalizaq tiqpav nae oxygen-anr ghaq ghoe-eu nga, oxygen. Covid nar ngae oxygen yashu mae lawr. Laer maqshawr dan nya mirnae, khoermirnae bala siq poeq dzaq-eu daq oxygen ghawrluf mae jeq nymr keuvni. Oxygen jir ngae nar yashaq mae. Maqmir ha oxygen jir gar guv mir lav uiq taq-eu lawdzur piqtaeq nga jer laer. Aqyuif aqnyir deuq, teubaqdanae iqnan Kalizaq armur deuq uqboeq boeq-awr nae haqkar pi-awr mr-eu khawf, kataev kar-eu khawf, haeq tserbymr tiqbymr saqlaq-awr laer smq saer shif muir bifnaeq le peuq-eu mae. Haleluya! Haeq saqlaq-awr laer smq saer yaef muir bifnaeq le-eu mae. Haleluya! Tiqpov taef lof yaef saer poeq dzeur dzaeq nya ma ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Iqnan nawmaf lawr, Kalizaq deuq-or, nawmaf saqlaq-anr irshaq bishaq laer ma. Saqlaq irshaq shaq nar Kalizaq deuq-awq irshaq shaq taef-a. Pyur jav-eu mirnae smrmuiq muiq laer maqsawr. Nuima irshaq shaq lafkhoer yadaef yadaef-eu deuq-or, carboe-aer nymr tsov muiq taq-awr lo tae jar gar nuinoeq shaq shaq maqbi daef mawf nya-a lawq. Yawqghaq nav-eu laqkhaq caer lafkhoer bi daef mawf nya. Ngar aqcawq lof maqdur-aer tsawrganr mawr khawf laqkhaq caer duidui nya nga. Yawhuiq yawmanr deuq lof ghae nya nuinoeq jir ni-eu. Naqyov naqyov lof ghae nya ngaq nuinoeq-a lawr. Ghaqler ma laer noeq nya aqjeq-anr khawf ni-a. Aqjeq khawf pyeufler ma laer noeq nya-eu mirnae maqshaf dawr mirnae, tafsheqler meuq-anr meuq-awr cae maqnoer coer saq dawqpae ir nae garnyae binyae nae dawqmaeq maeq ghae maqawq nya. Jaqlaq cawv jir gar bawbaw jawr nga maqtawq bigae jir jawr mir-aer maeq-aer maqdiq pov laer. Yeqsur-aq oe-euq aqduimaf-anr lavsav laer oe-euq mae laer. Nymr maqmuiq deuq-anr nymr, nymrshawr jir maqmuiq deuq-anr nymrshawr lavmuiq, tsawrhaq maqmuiq deuq-anr lavmuiq laer oe-eu mae. Baqleur baqleur haw mae lawr. Haleluya! Aqkaq laer par ghofler nar lokeu ngawqcoer daq ngawqdzae-awr yawf-awr nae maeq-eu-aq garnyae binyae nae arbar daeq daef haw mae. Haleluya! Yeqsur garkawv ya tsafgaq nar laqkhaq caer mya. Hawmaeq ya dzaq khawf ngeur luf-eu nar khawf ngeur le. Yeqsur garkawv ya ngaeq nar ngaq-anr laqkhaq caer mya. Haleluya! Ngaq-anr gaq-eu Aqda Miqyaer-euq garkawv jamaeq arnar laqkhaq caer baq nga. Ngaq-anr gaqnaeq laer Aqda Miqyaer garkawv jagaq arnavni laqkhaq caer baq nga. Nymrshawq jir nuima caer tanqtanq laer maqoe keuv nya ngaq saqlaq-or de. Aryaq arcir cir jeq nan gaq jeq nga laer saqlor aqjeq-anr ngaeq-anr le-euq ma. Aerkhawf maqmawr nya arbar daeq-eu gaq luf mirnae heugar nawmaf arbar daeq jir mawrluf-eu nga ma. Garma oeluf ngae. Saqlaq arganq-anr par ngaeq ghae. Aqyawf ngaeqkhof laf mae, yamae yamae saqlaq ghoeq mawr ngar maqdan lar jeq-a. Or, haleluya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, jeqnan gar-ir gar guv laer-a. Sanqbof dzaw jeqnan gar mr ngar Miqyaer dawqkawq mae jeqnan gar-ir gar guv laer nga lawr. Aerkhawf iqnan jeqnan maqbi gar ni aryaq-anr tae mirnya ni Miqyaer bosav naeqlaf mae. Haleluya! Ngaq Kali armur deuq dawqghov nya duidui mae iqnan. Zaqguq zaqdeuq tiqjeq maqdzaq maqdawr-a. Garnyae nyae-eu laer nar garnyae nyae mae nawmaf yamawr paq lawr haw nar. Mawrluf ma lafsaq arpaq-awq. Manq dawqcar aqkaq dawqcar khawf nyae-eu mae. Garjawr nyae nar garjawr nyae, daema nar daema nyae, lawrgawv nyae nar lawrgawv nyae mae arlawq. Haleluya! Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nuima tsaq-eu jawrduq-anr nyae-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jawrduq-anr nyae-awq. Jarbof dawqcar, ngar nawq-anr gaqnya laer, yaqcoer bawr noeqmawr lar nya, taevma bawr noeqmawr lar nya laer taqnyae. Heulof nyae dawqpae taqjawr nyawq lar. Teumyanr myanr khawf lar, yaqcoer bawr noeqmawr lar nya, yaqcoer bawr. Jawqnya lafcoer noeqmawr lar nya jeq. Aqpiq tsawrmawq mawf-aer deuq par car nga. Ir laer, ngaq nae huiqsheu yar-eu laer nawq-euq paq-euq maqmawr le maqshaf dawr nya laq. Haleluya! Ngaq-anr daeqlar nya laer taq-aer de. Ngaq-anr daeqlar nya taq-aer de. Daeq-eu maqngeur. Daeq-eu maqngeur. Maqsiq nya mir-aer car laf, maqsiq nya mir-aer. Maqsiq nya mir-aer. Aqma tsawrmawq deuq ghawqmyani car gar noeqmawr taq le nga. Nae, arhuba nae jawr gar noeqmawr lar nya, 60 dzaeq-euq 60 byan aqda da arcar nae lof-a. Aqda da mawf-awr. Ngar ghaq jeq ma, guiqlanq maqkeuv le-eu dawq taqpar ngaeq-awr, Yeqsur-euq garkawv tsafgaq ma. Laqkhaq caer-euq Yeqsur daefle. Nawmaf taqguv laqkhaq caer-eu garkawv tsafgaq le-euq ma. Iqnan garkawv laqkhaq caer garkawv tsafgaq le-euq ma. Haleluya! Yawqpov yawq aryamq jav ngae par oe ngae, ngaq Kali armur deuq sheuq-awr nae garnyae binyae nmr-a laer noeqlar nya saq laq? Haleluya! Binyae ma laq? Binyae ma laq? Binyae mawr dawq laf baqdiq jer. Haleluya! Ngaq Kali armur deuq ardzaer nya-eu baqdanae tiqkhof tiqpov ngaq-anr myav bir dovle nya. Mirnuiv khof khawf nae uqcif paw ngar ngoer-euq ma. Zaqdeuq aernaeq-euq ma. Nawmaf garnyae teunav nav-aer nyae ngae, aqcawq maqngeur ngaq-anr ngoer yoer lar nya laer aernaeq-euq ma. Teumirnae nawmaf nae nyae lof-aer nawmaf daef-euq burduq aqli deuq laer aer-awr guiqlanq sharnaeq-euq ma. Khoermirnae nawmaf ardzaer nya-eu baqdanae Miqyaer-anr gaq lafkhoer bidaef le-aer nae mirnuiv khof ghawqmur kavtar bidzaq-euq ma. Pulawq siq-anr tsuif nuikhanr awqshuif dzaq-eu baw-anr aqnyoq tiq mawr zeur naeq-euq ma. Kali armur deuq dawq-awr dzae or-eu mirnae, nymr khawf aqnyoq tiq mawr zeur naeq taq ma. Ngar tiq muir khof par bif nae, Kali armur deuq bidzaq-eu laer. Heunav nav dawq or nya Kalizaq deuq-anr maqbidzaq-a, aqsur bidzaq-ir-eu. Jarbo dawqcar car tsawrhaq khawf bidzaq paq-aer mya laq. Ngaq daeqlar jeq mya taqmeuq-eu jawr deuq-aq, hawq mqpar dzaq jeq mya ngar nmr-a lawq. Yawqgar yawq ir nar, teumirnae uqduq tanqnymr-anr Miqyaer laer maqanr nyae-awr taq jaceuq-eu nya taf nar, Yeqsur laer maqanr nar taq jaceuq-eu gar, nyae nyae taq jaceuq-eu gar. Ngaqma nymrpav Jarlif ir ma le lawq. Jarlif-anr ir-anr ma. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 2, yawqhar yawqha pan-awq lawq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 2, heugar pawdov nya nar-awq, pawdov nae bi gui-awq de. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 1-anr nae-euq 6-anr keuvni gui ma lawq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 1-anr nae 6-anr keuvni, heulof-aer tafler-euq laqkhaq caer-eu dawq tsafgaq le-euq ma laer aer gar tafler-awr nae gui-eu mae. Ngar gui ma. Haeqgar nymr ngar bafluf ha saqlaq lor Pawrluv nae bof-eu mirnae, nawmaf nae bafluf gar maqdur lerni dawq beugar jav mae de. Khoermirnae nar heugar nae gui-eu mirnae heugar nae tafler-awr nae ngar ghaq yurgeuf ma. Sanqpaq Kawr kar Heqlor uvlanr luf ngae, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq mae. Khoerngae Yeqsur tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr lar-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu daefle-euq Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq Kawr kar aqlaeq laer, nanrma dovkhaeq paw ngamaf aqyawf-euq aqguir-anr yamawr-awr aqyawf-anr uqduq tanqlar-euq ma laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Kawr kar Heqlor dawq khoerdawq yagaq ngae, aqyawf hawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqshaq duidui-euq mae. Sanqpaq Heqlor Yurdav tsawrhaq-euq pirma hawr-eu zanrmaeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kur-euq-awr, Kali aqgeu gar daefle ta laer aqyawfmaf-anr narhaq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr aernaeq-eu, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ghaqduq ngaeqdan-eu tiq ghaq nae boftaq-euq lof-aer, Yurdav mirkhanq-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-or, Yurdav tsawrhaq sanqpaq Kawr, sanqpaq deuq uvlanr-eu meuq lafkhoer, nawr aqcawq navmaqtser teq-eu meuq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr sheuqghae-eu sanqpaq ghaq nawq lafkhoer dovlar taef-a laer boftaq-euq mae laer aernaeq-euq mae. Miqyaer dawq yagaq yawqghaq navluf Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Haeqgar ngar maeq laer nymr, laqkhaq caer-eu dawq tsafgaq le-eu mae laer aer lor. Heujir laqkhaq caer-eu dawq tsafgaq le-eu garkawv-anr tafler nae garkawv smq kawv taqtaq-euq ma. Tiq, Yeqsur daefle-eu baqdanae, yawjeq baejeq nyiq hmq taef aer ma lawr, nyiq hmq taef-aer smr hmq laer par mae, nyiq hmq nae, Yeqsur daefle-eu baqdanae laqkhaq caer-eu deuq jawr lof-aer, Yeqsur daefle-eu baqdanae noeqshaq deuq jawr-eu mae. Ngar nawq-anr bi aer caw mawf mir-a. Yeqsur daefle-eu baqdanae laqkhaq caer-eu deuq jawr lof-aer, Yeqsur daefle baqdanae noeqshaq-eu deuq jawrluf mae. Yawqghaq nav-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Heugar noeqshaq laer paraer le saqlaq teughaq laer nawmaf aer nya paq. Loqpaqyaq hangeur-eu gar-anr, 7-Eleven hangeur-eu gar-anr, maerle Christmas arbawf baftur taq-eu laer ngar yawqgar navluf lawr. Arbawf khoer kharjav-eu gar laqkhaq caer nya mae laer maqngar, aqyuif aqnyir deuq. Teubaqda ni nan Yeqsur daefle baqdanae laqkhaq caer-eu ghaq ma laq? Yeqsur daefle baqdanae noeqshaq-eu ghaq le laq laer iqnan gar jawrluf yawqghaq narhaq mawf mya. Yeqsur Kali daefle-euq-aq, aqzaf bisaef mawrner bisaef-awr, garnyae binyae-awr mae, Christmas dawqcar bicar-eu laer taef maqnga. Nawq-euq nuima lafkhoer jawrle nae Ermaqnoeqlar pyeuf-eu Yeqsur-aq, nawq-anr kakhof ghaq pyeufle-eu laer daefle-euq mae. Aerkhawf iqnan Kalizaq deuq Yeqsur Kali-anr maqjan-anr maqhageuf ni, kakhof-eu jeq maqza-euq deuq ghawqmyani jawrluf mae. Iqnan gar oe taq-euq tiq ghaq ghaq nav, Yeqsur-anr maqza-euq tsawrhaq deuq-aq, aqcawq laqkhaq caer khawf laqkhaq maqcaer nya. Yeqsur Kali-anr za-eu deuq-aq laqkhaq caer nya-eu mae. Tsawrganr anr-eu deuq Yeqsur daefle gar aqjox hawsiq nga nar, aqguir maqpanq marpanq-anr smrsiq dovlar gar yamawr ngae, heulof ghae lar nar sanqpaq tiq ghaq daefle mae laer siqnya-eu mae. Iqnan Miqyaer-euq dawq-anr siqnya ov nya-eu tsawrhaq deuq mirkhanq sarka parlar nar aqjeq pyeuflar nga laer siqnya-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqghov shaw nya-eu tsawrhaq deuq mirkhanq sarka parlar nar yawqhar yawqha noeqshaq-eu mae. Aqjox daefpaq nga ya oe-eu saqlaq saqma deuq-or, aqjeq pyeuflar-eu nga mirkhanq jir laer aer-eu mae. Pyeuflar miq-aq Jarlif boftaq ya pyeuflar-eu mirnae. Khoermirnae tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aqguir dovlar-euq mirnae, maqpanq-aer aqcawq maqdur dovlar-eu baqdanae tiqjeq pyeuflar-euq nga, sanqpaq daefle-eu nga laer siqnya-euq mae. Khoermirnae Yeqsur yamawr ni aqyawfmaf aqguir maeqnan caw tae lar-euq mae. Khoerngae meuq lafkhoer le-awr nae, sanqpaq Heqlor jawrgar narhaq ler-euq mae. Aqjeq aerkhawf, Yeqsur daefle nar sanqpaq jawrgar daefle taef-a laer aqyawfmaf noeq-euq mae. Khoerngae sanqpaq Heqlor jawrgar lekeuv-awr nae, sanqpaq yawshuif tiq ghaq daefle-eu laer aer-eu mae. Sanqpaq Heqlor aqlaeq laer aernaeq-euq mae. Dawq khoerdawq yagaq ngae aqjeq aqjeq laer, meuq khoer meuq-anr jawr-eu sanqpaq Heqlor hawr aqyawf aqkhav deuq aqjeq gha jeq laer noeqshaq-euq mae. Noeqshaq-euq mae. Aqjeq mirnae noeqshaq la? Sanqpaq ngar meuq-anr aqsur aqpaq jawrlar heu. Ngar taf-aer huiq aqsur aqpaq jawrlar. Aqjeq mirnae sanqpaq tiq ghaq par daefle laer paraer la? Pirma deuq-anr oe sher laer aqyawf mirkhanq uvlanr luf deuq kur ngae oe-euq mae. Nawmaf sanqbof tiqpov hawsher laer aernaeq-euq mae. Hawngae aqjeq nga jaer nar, Jarlif-anr boftaq lof-aer, Miqyaer ghaqduq dan deuq nae boftaq lof-aer, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Heqlor-anr noeq maqpar dov-a noeqshaq-euq mae. Khoerngae, tsawrganr anr deuq-anr ciqsur sar ni kur khoeq-awr nae aer-eu lafov paw geu ka nar, aqjox aer nga laer aernar, nawmaf ir-awr nae Yeqsur-anr povmawr ir-awq. Povmawr ghaq nar ghoflar nae ngaq jir aer gaq lar de. Ngar jir awq-anr uqduq tanq ma laer aernaeq-euq mae. Tsawrganr deuq ir ghae-awr Yeqsur-anr mawr-euq mae. Mawr-awr nae uqduq tanq-awr nae aqyawfmaf nae haerlaf-euq dawqtawvluf, cuir saer murlaf damq-awr nae, yufkhav ngae yufma ma lafkhoer nawmaf khoerkawr taq ghof-ir laer aer-eu mirnae, yawqkawr yawq nae gar jawrjawr ghof-ir-euq mae. Haleluya! Iqnan gar jawrluf yawqghaq navluf tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali daefle gar hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav nae tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Heqlor jawrgar maqghof ler-aq, yufma ma lafkhoer yasiq-eu mirnae, yawqkawr yawq nae aqyawfmaf jawrgar ghofkeuv nya-euq mae. Iqnan aqduimaf heugar jawrluf yawqghaq navluf nae saqdaq aqdui ha-anr ghawqmya jeq lavtsoeq lar taef-a. Yeqsur daefle-eu garkawv heugar tafler nae ngeur-eu jeq nar maqngeur-eu jeq lavpyeuf nya taef-a. Heugar jawrluf deuq-anr tiqdawq narhaq mawf mya. 11 siq jir-awr nae 12 siq anrler ngae, Yeqsur daefle-eu bala arsiq anrler gar lof-eu armyaf aqjawr le-aq laf baqdir sher. Jur tiqsiq baq laer kur nga lawr maqmeuq gar lof-eu deuq jawr ma laq? Maqlof-eu jeq nga. Ma mirkhanq aqciv tae lof-eu maqnga. Kalizaq hawr maqkalizaq dawqtawvluf lof-a. Arnar 31, 12 siq jir ngae mirjir lof lar jur laer lawrciv ya maqciv ya Kalizaq dawqtawvluf lof-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali lof-awr nae Yeqsur Kali-anr maqmawr-eu deuq-anr ghawqshaq gaq laer iqnan nga. Iqnan Yeqsur Kali daefle bawq jawr nae Yeqsur Kali-anr maqza Aqkaqzaq deuq-or, nawr noeqshaq paq-aer ghae nga-eu mirnae, Yeqsur daefle-eu teu noeqshaq paq-aer ghae nga. Aqcawq Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, to you all, to you all laer kur kur can. Hawqtanq maeq nya de, hawqtanq maeq nya de laer car car can. Aerkhawf nawq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq maqya. Irkanr ghof-eu nar nuima cawv noeqshaq maqghoer maqgaq nya. Nawq-anr noeqtmq jeq maqya. Christmas armyav khof janr laf-eu khawf Miqyaer-anr maqmawr duq-eu tsawrhaq deuq-or, nawr ghawqshar shaq-aer ghae tsawrhaq mae. Haleluya! Iqnan ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer bimawr naeqlaf-euq mae. Ngar khawf Kalizaq geuf-eu 11 khof-anr geuf-euq ma. Ircuf shawr-eu 12 khof shawr-euq ma. Naeq-aer guv nya laer shawr-eu taef-aer ngar Miqyaer mirkhanq maqya jawrler nga khoerngae. Aerkhawf ngar 28 khof byalar ngae hawr taef-aer, saqlaq lof ardzaeq Eqbiqyaq Jarlif dzawnymr parlar ngae, 99 khof her laer sawr-eu nar, nymr 24 khof byalar-euq ma. Ngar Yeqsur Kali jan hageuf-eu, 24 khof byanlar nar yadaf daflar nae miqyaq sheuqdir-awr nae miqyaq sheuqnya lar-eu tsawrhaq nga saflar pawdzer dzaq-anr. Haleluya! Aerkhawf iqnan nawmaf armyav khof byanlar ma Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf-eu. Yawqhar yawqha cawsher sher. Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf armyav khof byanlar ma, armyav nan byanlar ma, armyav siq byanlar ma, yawduq duq-aer siqnya ma laq. Tiqpav nav deuq-aer ircuf shawr nar Miqyaer mirkhanq yale mae laer aer-eu mae. Tiqpav nav deuq-aer uqduq tanqnymr le nar Miqyaer mirkhanq yale mae laer aer-eu mae. Tiqpav nav deuq-aer pyurshuir damq nar Miqyaer mirkhanq yale mae laer aer-eu mae. Nawr tov lof ghovshaw taq le laq? Aqjox ghovshaw taq le. Yawmuiq jeq maqmr gar aqjox yale aer le saqlaq-awq. Arnav mr muiq nya le nawr. Heugar arnavni mr muiq nya tiq ghaq aqsur ghaq jawrle gar sher. Nuima maqpaer-eu aqsur ghaq jawrle. Tiqpov pov nav aqyuif nyir maqbyaer lar aqsur ghaq jawrle. Pyur shar par ngae maqbi nanr daeq maqnga. Maqmr mawf khawf maqdzaq nanr-eu pyur taer shar par par jawr mae ngaq dur-eu ghaq. Teu khawf iqbax mae mirnae. Aqdui nae mr-eu baqdanae iqbax nae buq-ir maqnga. Yeqsur Kali ghawqshaq gaqnaeq laf-eu ghaq oe-eu baqdanae buq-ir mae. Khoermirnae Yeqsur Kali daefle-eu gar tsawrganr anr-eu deuq-aq marlawvni mawr-awr nae tanqpuq-awr uqduq tanq-eu mae. Iqnan nawr lawr laqkhaq caer tavni Yeqsur Kali-anr mawr duq ghaq ma laq? Iqnan gar oe heu aqcawq kur mirnae oe laq? Maqsiq duq nya gar oe nae nuirluf-eu laq? Ngamaf maqmeuq-anr jawr deuq-anr bavnaeq nar iqnan keuv maqsiq nya jawr-a. Aqgar ir le saqlaq-or. Jeqhaq ir dzer nae caelar ir le aernar, aer laer, aer laer. Jeqhaq-awr caelar, gar ir dzer nae caelar par jav siq laq? Maqjav. Aerkhawf maqov nya-eu mirnae maqsiq nya-eu mirnae, jeqhaq tiq meuq laer caelar tiq meuq laer sawr taq-a de. Maqmeuq-aer jawr tiqpav nav deuq-aq mirnae, caelar ir le laer aernaeq nar maqov nya mir-aer, awq jeqhaq ir dzer nae aer lawq laq saqlaq-or laer mae, aernaeq ma mirnae. Iqnan nawmaf lawr, Kalizaq laer kur aqjox gar kur la? Kalizaq pu jawr mir kur la laq? Saqlor aqjeq armur anr mir kur la laq? Maqnga. Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Kalizaq maqnga. Yawgar khoerdeuq maqsiq nya lof-aer nawmaf khawf ngar khawf tov dur mae. Aqgar ir le laer, jeqhaq ir dzer nae caelar ir le. Ngeur ler maeq khoergar aerkhawf nawmaf-anr nar uiyoer lar maqngeur nya laq? Uiyoer lar nga. Khoermirnae iqnan aqdui heugar jawrluf yawqghaq navluf maqbi ghovshaw-aer maqbi pyeuf mawf nya. Yawqghaq navluf bi ghovshaw mawf nya. Khoermirnae tsawrganr anr-eu deuq laqkhaq caer tavni Yeqsur-anr mawrduq-awr uqduq tanq-eu mae. Durlur durni nawr lawr mawrduq ghaq ma laq? Ngaq-euq daefzir bi mawrduq laf nae uqduq bi tanq naeqlaf-eu baqdanae guiqlanq heu laer mae Sanqpaq Yeqsur-anr. Khoermirnae ngar yawqjawr navluf dawqcar car ma. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, uqshawq turle nar guiqlanq maqshar minav heu byan ca maqnga. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr, nawr-euq uvlanr-eu jeq bi keuvle-awr, iqnan lof-eu dzaq-eu dawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq laf. Aqda Miqyaer ngaq-anr yawqnan nav bifnaeq laf mae dzaqlof dawrluf ni. Haleluya! Heu bymr car ghaq nar tiqbymr par car ma. Ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq khoergar jeq-anr ngaq jaceuq ma. Maqgeuf-eu tsawrhaq, gardanr maqcoer-eu tsawrhaq, ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq ghawqshaq gar lawr nga. Aqda Miqyaer gaqdui dui nya lof-aer nae, nawr maqgeur ghawqshaq gaqnaeq laf mirnae, ngaq lof doer-eu tiq ghaq maqjawr beu le Aqda Miqyaer-or. Ngaq lof dzawq-eu tiq ghaq maqjawr beu le Aqda Miqyaer-or. Dzawqtsaev-eu tsawrhaq-anr lavmuiq naeqlaf mirnae, dawqcar-eu deuq car car ngar Miqyaer-anr jaceuq ma. Haleluya! Dawqcar-eu bymr-aq, saqlaq lor arlan nae Eqbiq-aq Jarlif maeqlar gar car naeqlaf dawqcar mae. Haleluya! Ghawqmyani car nya le taqmuiq-eu jawr saqdeuq nae car naeq-eu, nawq siq mae, ngar-anr tsiqshawq-euq heujeq taqmuiq-eu jawr deuq nae car maeqnaeq laf-eu mae. Garmanr kaq mirkhanq nae Miqyaer oe-awr, sarjax yif-eu ghoer gar jeq nae ngaq nawr-anr gaqma. Taqmuiq-eu jawr deuq nae car maeq-eu mae. Taqmuiq-eu jawr deuq maqpar car pyeuf-aer nya dawqcar-eu deuq. Heulof-aer Miqyaer car jaceuq ma. Heumirnae Sanqpaq Heqlor-aq, tsawrganr anr-eu ghaq nar laqkhaq caertavni Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae. Khoeruqtaf nae yawr beuv dawq jawrgar ir nae aer gaq-ir mae. Nawmaf taqguv, laqkhaq caer-eu dawq tsaqgaq ler-eu ma laer ngae, mqtav khaer oe ngae tsawqguv mae. Oe, aqjeq-anr ngaq-ir laer aqyawfmaf taqguv laer naeq-eu mae. Nawmaf-anr kakhof ghaq Sanqpaq Kali daefle-eu mae. Nawmaf ir nae haw-ir-awq laer aer nar, jurjur maqjawr-aq, tsawqtur nae haw-ir-eu mae ir nae. Yawr beuv deuq khawfni Yeqsur-anr mawr uqduq tanq-awr maqjir ni aqjeq janr-a jer laer aergaq aergaq-a ghoflar-euq mae. Khoermirnae Christmas dawqcar car jer saqlaq deuq nya-eu. Christmas bala keuvlar nar, Christmas dawqcar car laer maqkur lar nymr-a, lavbyov mir maqgar re, lavbyov mir maqgar re. Pyurshuir shar-eu laer kur lar, pyurshuir shar-eu laer. Tiqnymr maeqshi ir nar tawqjar tiqbymr car nga, Eqmaqnoeqlaf, Eqmaqnoeqlaf laer car ghaq nar, Heu nymr khoertav Miqyaer guiqlanq bifnaeq yawr bifnaeq yawr laer car nar, hawqtanq mae nya de laer car nar can-eu mae. Siqloer maqngeur nar, kaqmur maqngeur nar, pyur bif-awr bifnaeq-euq mae. Ermaqnoeqlar laer tsafgaq luf-eu deuq, Ermaqnoeqlar maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq carluf-eu mae. Guiqlanq keuvle luf laer carluf-eu deuq, guiqlanq maqsiq nya deuq carluf mae iqnan. Hawqtanq maeq nya ngeur mae, hawqtanq maeq maeq car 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 mae-eu gar. Maqmaeq tiqjeq maqbaw ni-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngamaf maqcar mirnae, ngamaf lof taq car laer nawmaf aermawf maqngeur, yawqha nav jav-awq lawr. Tiqnymr tiqnymr mqpar car-eu mirnae, zanr janr-eu Kalizaq maqngeur. Miqyaer-anr nuima nae uqduq tanq-eu Kalizaq-eu mirnae, Yeqsur Kali aqmur yaer-euq gawqjawq-anr Jarlif dzaw tsawrhaq le nga, yaer-euq gawqjawq-anr Jarlif dzaw dawqbae ngae Jarlif dzaw le tser oeq khof-anr, shaqjir miqnaeq Shaqjir miqma mur nar tov lawr jan-a. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawq-anr kakhof-aq Sanqpaq Kali daefle-eu mae. Merry Christmas to you all. Saqlaq khoerghaq jir kakhof jeq maqya gar Yeqsur daefle garkawv maqsiq nya gar, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr nawq-anr kakhof-aq daefle mae laer gurgur ca gurbyov le ghawqmya jawr-eu mirnae. Iqnan nawr maqsiq nya nuirluf nar awqcawv cawv-aer nga laer aer le mirnae. Yeqsur Kali-anr maqsiq duq ni nuirluf nar, nae saqdaq jaqmyawf myawf jaq lar aqgar ir le. Jeqhaq ir dzeur nae cae lar ir le, aer laer aer deuq lof-aer. Ya uv zeur-ir laer biqcmq pu ir-eu ya uv maqsiq nya, ya uv laer maqkur nya mir-aer biqcmq dawq nae, kawvtar kawvlar kawv kawv kawvtar kawvlar kawv maqmir-a laer naeq nga jir mae. Bawrdur caev-anr nae kawvtar kawvlar kawvtar kawvlar maqmir-a laer aqcawq paq siqnya maqhur maqha laer naeq jir mirnae. Aqcawq gur mir Merry Christmas laer taqgur. Aqcawq Christmas bawq janr mir Christmas bawq taqjanr. Aqcawq darkawq lafyaq danr mir darkawq lafyaq danr maqsiq nya gar. Darkawq laf-eu ceuq can mir or-ir Kalizaq nga teughaq laer bi haw laer taqjanr arlawq. Yawduq yawcir bawni Yeqsur Kali-anr uqduq tanq-eu yawbaw daq marlawr ir-awr nae zaqnanq Yeqsur-anr yamawr-euq mae. Aqyawfmaf nae yur-eu jeq damq naeq-awr nae, Yeqsur daefle mae de, nawr aqdui-anr kakhof ghaq laer tsafgaq tsafgaq of lar-euq mae. Haleluya! Tsawrganr-anr tsawrhaq jir Yeqsur daefle garkawv yasiq-euq mae. Sanqpaq Heqlor jir Yeqsur taef Kali daefle garkawv yasiq-euq mae. Yawshaq mawrner aqnyoq haejeq yawbo tsawrhaq khawf Yeqsur Kali garkawv daefle yasiq-euq mae. Aerkhawf yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr maqhageuf nya-a. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf Yeqsur Kali daefle garkawv siqnya jir mae. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu Kalizaq deuq ghawqmyani jawrluf mae. Kalizaq geuf-awr nae Kalizaq maqpyeuf-eu, taqmeuq-eu jawr-eu dawqtawvluf taq-eu tsawrhaq mae laq? Baf par car cor jav mae laq? Maqjav ni ghawqmya jawrluf-a gar. Baf par car cor jav-eu tsawrhaq taef-aer saqcar taq-ir taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Maqjav-eu tsawrhaq deuq-aq taqdav-eu, bafhof suf-eu laer deuq-aq, or baq lafnyir-eu zaq laer sawr mae taq tsawrhaq. Khoermirnae nawr Kalizaq pu-anr jawr mirnae Kalizaq maqngeur, Yeqsur Kali-anr maqjanr maqhageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, taqdav lof dur taef mae nawr khawf ni. Bafhof suf-eu jav nae, tserma ir nar tiqpov bar ya shar nga-eu gar. Teumirnae Kalizaq pu jawr nae Kalizaq maqkeuv lar maqpyeuf lar nya. Yeqsur Kali-anr yawqha mawrdo janr nae hageuf nae taef Kalizaq pyeuflar nya-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrganr-anr deuq-anr, sanqpaq deuq-anr, yawshaq deuq-anr aqyawf daefle garkawv bisiq nya-eu mae. Tsawrganr-anr deuq Yeqsur Kali-anr mawr nae uqduq tanq-eu mae. Yawbo deuq khawf mawr nae uqduq tanq-eu mae. Heulof durni iqnan ngar khawf shaq-eu zanq-eu tiq ghaq pyeuf khawf, Yeqsur-anr mawr nae uqduq tanq-eu kawq bifnaeq-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Or, lafkhoer taef Miqyaer-anr jaceuq ma. Marmar ni Yeqsur mawrduq-anr uqduq tanq-eu deuq-aq guiqlanq huiq taef-a. Haleluya! Yeqsur-anr mawrduq gar nae aqcawq ha aer lar gar kam kam laer aer can-euq. Tiqjeq maeqshi nya gar kam kam laer aer-a can taq mawr-eu nar ngamaf lawr. Aqjeq khawf kam aer jaer khawf kam nae taev laf ngar maqpar jaer-eu mirnae lawr. Kamq kamq, tov lof aer mae jeq mirnae. Tar maeqhu paw, maeqnan paw oe jir nawq lo ma laf kap nae mae jeq. Teumawr jir nawq lo ma kap, maeqnan mawr-a, mrmyawq anrlawr nga jir nyiq-aer dawv-aq nar tawq-anr dawqtawv kamq kamq aer mir-aer. Daenaq ngar nae daenaq nar, aqgar ir le laer nga lawr. Dawqdae ghaq-aer ma, heu nawq lo ma ngeur ma, maeqnan mawr lawr ngaq lo ma, khoermawr tawqluf hawr ngaq jeq nar. Nyaef nae tawq-awr dawv maeq lawr. Maqsiq nya mir kamq aer nga nae maqngeur laer nawr jir nga lawr. Iqnan Kalizaq deuq, aqcawq haleluya gur nar aqmeq laer aer-eu ghovshaw ma laq? Aqcawq aqmeq laer nar aqmeq aer-eu ghovshaw nae aer ma laq deuq? Yeqsur aqdui kakhof-a mae, tsaq mae, aqmeq laer aer-eu nga. Yeqsur aqdui iqbax bibuq-a mae, aqmeq laer aer-eu nga. Naef saqdaq nawq-anr muir-a mae, aqmeq laer taq aer nar. Haleluya! Haleluya! Aqjox-aq nuima paerlar nya laq, nuima dar nya nga aer-eu. Teubaqda nae haeq nymr pov-a lawq. Yeqsur daefle baqdanae laqkhaq caer jeq za-eu tsawrganr anr-eu deuq hawr-eu yawbo deuq mae. Aerkhawf Yeqsur daefle baqdanae laqkhaq maqcaer-euq sanqpaq Heqlov laqkhaq maqcaer nya. Sanqpaq tiq ghaq aqgar par daefle nya ngar maqngeur. Sanqpaq yawshuif aqjox par dovlar laq laer aer-eu mae. Aqyawf meuq-eu yawsdawq khofdawq-anr nyaeftaeq luf deuq kur nae narhaq-awr nae aernaeq mae. Ngeurmae daefle mae sanqpaq-or laer aernaeq ngae, nuima cawv-eu lafkhoer, noeqshaq-eu lafkhoer tsawrganr anr deuq-anr kur nae aernaeq-eu, tsawrganr anr deuq lavsher lavsher, nawmaf nae lar-euq aqgeu ngae lar le boftaq-euq mae. Aqcawq danqdoq tav hargeuf deuq sanqbof bof yawkawr-a. Logar karpyawr coeqtur-awr sanqbof bof-a aqdui aqkaq nawr jeq maqpar jar, bi yawf ma nawr-a, bi yawf ma nawr laer jawr taef-a lawq. Aqcawq nar sanqbof bof yawkawr-a, nawq tsawrmyanr aqjeq le le baf baca co laer bof shaw-awr nae, bof ghaq shaw nar caw tser nya mirnae lawr. Teumirnae sanqpaq Heqlov lavsher, aqgeu ngae nae dovlar le, aqgeu ngae mawr nae lar le laer boftaq-awr, nawmaf ir-awr nae povmawr-awq, povmawr nar ngar jir uqduq yatanq paq-aer ghoflar nae aer gaqlar de laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Kali-anr uqduq tanq mawf-eu mirnae, ngar uqduq tanqle laer aer laf, aqyawf-anr saef mawf mirnae laf. Aqyawf-anr saef mawf-eu baqdanae, iqnan Kalizaq deuq, iqnan Kalizaq pur jawr nae Yeqsur saef ghawqmyani jawrluf mae. Ngamaf tiq ghaq maqsaef-a Yeqsur-anr laer aer baq nawmaf. Aqcawq Miqyaer-anr gaq lafkhoer Christmas bawqjanr ngae maqtsaq Christmas bawqjanr Kalizaq deuq ghawqmya jawrluf mae. Yeqsur-anr saefluf mae yawqnan navluf. Sanqpaq Heqlov nuima maqsar mirnae, ngamaf hawq duq-a tanqni aer gaqlar de laer aernaeq ngae maqghof lar. Maqghof lar-eu baqdanae nuima dav nae, meuq-eu jawr-eu yaer deuq taqbae deuq lar-awq. Tsawrganr anr deuq nae lar-euq aqgeu ngae nar, yawr ngae nan nga. Aqyawf lar khawr ghof-ir-eu nymr sharcaw ngae armyav byanlar nga. Artiqkhof dzaeq-ir nyiq khof jav nga laer sanqpaq-or. Tov ngeur nar, ngaq nae aerlof nawmaf yamr mae. Aqgeu ghaq zaq mawf aqgeu ghaq zaq. Aqyawf-euq aqli maqngeur nar ngeur nga nae, nyiq khof-awr nae lafov ha puq zar deuq dawqtawv saef-awq laer dawq bif ghae-euq mae. Khoer ngae nan, sanqpaq-euq taqbaer-euq zaqdeuq khawf saef, miqcoeq miqma zaqdeuq khawf saef, zaq tiq ghaq taef-aer jawr khawf saef, dawqtawvluf saef ghae-eu baqdanae tsawrngoer ngoer jeq dovlar khoernar maqtser, zaq tiq ghaq taef-aer jawr ghaq tsawrngoer ngoer duidui-eu mae laer Jarlif-anr boftaq-euq mae. Sanqpaq Heqlov-aq, sanqpaq heughaq-anr saef ur ma laer noeq nae saef-eu mae. Aerkhawf nyiq khof nae lafov paw saef ngae Yeqsur-anr saef-anr mae laq? Yeqsur-aq Miqyaer-euq baqdanae aqjeq laer caevdzeur-euq mae. Aerkhawf nyiq khof nae lafov saef jir ngae sanqpaq Heqlov laqkhaq caer laf maqcaer laq? Maqcaer-a siq. Nuima cawv-a yawq. Anrler-euq maqsiq maqanr ler-eu maqsiq laer-eu, nymr yawdzor dzor par dov-ar nar dza nga la laer noeq noeq-aer-eu, nuima maqsar marsar lafkhoer jawr nae aqyawf nargawr dov-awr nae shir-aq nar, aqyawf-euq taqmar zirgaq zanrgar haw ngae, sanqpaq Heqlov Yeqsur daefle-euq baqdanae nuima cawv-awr nae shir-euq mae. Hawr-eu sanqpaq Heqlov nae jawr-eu zaqkhav deuq jir nuima cawv-euq mae. Iqnan aqdui Kalizaq deuq sanqpaq Yeqsur daefle-euq baqdanae nuima cawv deuq jawrluf mae. Aqjeq mir nuima cawv nga laer aernar, lof aernaeq nya. Nuima cawv-eu deuq aqjeq dzaq lar, aqdui Aqkaqzaq deuq? Nuima cawv-eu deuq aqjeq dzaq lar? Arhu arhu dawqcar car gaq haw ma laq? Nuima cawv nar jirbaq dawq, jirbaq dawr yaer nar byawq mya-e laer. Jirbaq dawr tsawrhaq deuq nuima cawv tsawrhaq laer kur ma nga mirnae, aqsur-aq maqkaq-aer ma heugar nmr maqur-a lawr. Jirbaq dawr tsawrhaq deuq nuima cawv mir dawr-eu mae. Nuima cawv nya bawgawq nuima, ngaq yaqmiq naeq-aer caer nae oe le, dawr yaer gar laer ma nymr civ-a. Nuima cawv deuq, nuima nar deuq yapir dawr-eu mae nar. Ngaqli tiq ghaq jawr-eu shir mir nuima nar nya bawgawq-a. Gar dawr nae dawr dzawr nya tiqpov cuiv cuiv-a. Nuima cawv-awr nae nuima nar deuq dzar teumir iqnan, Yeqsur Kali daefle gar yaeflar murlar jeq nae hageuf-eu deuq nuima cawv lafkhoer hageuf luf mae. Nawq nae Yeqsur Kali maqjawr-a. Aqjeq mirnae, Yeqsur nae bi cawba-eu laer maqngeur beu nawr. Nuima cawv nya jirbaq-awr nga cawba naeq lafsher nymrcif tiqmir laer. Tiqmir cawba nya mae jirbaq, marmar cawba nya mae tiqmir. Khoermir dzeur nar maqcawba nya nae maqngeur nar, dzar tiqmir bi cawba mawf nar parya bi dawr-eu mae. Dzar tiqmir par bi cawba mawf nar ya dawr-eu mae. Dawrdawr dawr jirbaq dir ya, jirbaq dawr ya pyeuf-awr nae, yawjuq gawr gar ghae laer ghawr ghawr pyeuf-aer nae, yaqmir yaq-anr geufle laf, jirbaq-anr geufle laf, jirbaq-anr geufle laer tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq baqda iqnan sanqpaq Heqlov-aq nuima cawv dui da. Ngaqli-euq cawq dawr-eu bi ya lawr. Maqni shaqjir lawr, aqyaf shaqjir lawr. Nar lawr ngaq bawqgawq deuq dawr-eu lawr, ngaq bawqgawq boeqtsu aqbyanr deuq jawr-eu beu. Khoerdeuq ghaqduq laer ya laeqhmq-eu mae. Christmas bawqjawr nae uqduq tanqnymr le mqbar ngar jirbaq dawr-eu deuq laeqhmq-anr irkanr sawr sawr ka ka, sawr sawr dawr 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 ciqdawr ciqdawr. Kuvlawq haw ngeur gar jirbaq jav nga laer, yawhaw jav nga laer hawler-awq. Iqduimaf zmq-eu heu yawjawf bidzae-eu laer kaqyaq-aq, bidzae-eu bawqkeuv ciq hmr taf maeqlaf saqlaq gar-awq. Aqdui ha irkanr jir Aqda Miqyaer-euq kaqyaq ya ciq hmr-a. Yeqsur Kali-anr bifnaeq laf-eu, yawqnan nav Miqyaer-euq dawqkawq nae maqmuiq-eu jeq dawv-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae ngar par ma aernar, Aqda Miqyaer tavkhaer bafdzae-ir aqduimaf yawjawf, mqdzer mirdzer shardzae naeqlaf laer boftaq lawr. Teumirnae iqnan gar jawrluf yawqghaq navluf guiqlanq Yeqsur Kali-anr janr nae hageuf yawduq yawcir baw nae laqkhaq caer nya paq-aer iqnan, Yeqsur Kali daefle mirnae laqkhaq caer-awq laer aernaeq mawf nya. Iqnan gar mrmyawq ghawqmyani jav nga, mrmyawq ghawqmyani. Heu tiq ghaq taef-aer zeur-aq laf, saqlaq ghawqmya ghaq nae zeur-aq laf. Ghawqmya ghaq nae arlawr. Or, heu jir laf, heu jir laf. Heu turye nga laf heu. Laqkhaq hawqloeq ni caer-eu deuq, hawqloeq ni zeur-eu mae. Laqkhaq uicuiv taef-aer caer-eu deuq, uicuiv taef-aer zeur-eu mae. Tov taef maqnga lawr. Tov taef maqnga. Aerkhawf iqnan aqdui, haeqgan haeq laer aernaeq mawf nya. Yeqsur Kali daefle-euq baqdanae tsawrganr anr-eu deuq-aq, ghaq yurdov-awr garma canlar poeqdui dui-eu shuirsaer murlaq damq-eu mae. Iqnan Yeqsur daefle bawq-anr aqjeq damq taq le nawr? Aqjeq damq taq le? Dzaq-ir laer taef laeqhmq taq le laq? Hawqtanq maer nya de, hawqtanq maer nya de laer ca le laq? Taqpar car laer naeq-aer maqpar bi car ngaq maqpu-aq teu-a lawr. Hawqtanq aqteu ngae maqngeur hawqter dzaq laer naeq mirnae. Iqnan gar damq le yawqghaq navluf ngar aqjeq aermawf nga aernar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 nyiq tser kof tiqpov kuv yaer te nyiq smr. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur Kali oe-euq baqdanae aqdui noeqtmq juq davlar iqbax nae buq-awr nae shiqbuir lanma ir-eu gar nae mq khoertav mirkhanq-anr lerni aqyawf mrnaeq laf-eu mae. Haleluya! Iqnan heugar noeqkeuv ghaqduq aqdui nae za-euq pyurshuir myawqganq lafkhoer nae mrmyawq heu zeur-awr nae, Yeqsur Kali aqduimaf-anr bifnaeq lef-eu lof-aer tiq ghaq ghaq-anr bifnaeq laer zeur taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Haleluya! Aqda Miqyaer aqduimaf arnavni gaq-eu nga. Aqda Miqyaer gaq-eu jeq byaqmaeq kar-eu aqdui-a. Gaqma gaqma saqlaq ur gaqdui dui le, damq jir damq-a tiqjawr damq maqsiq nya deuq. Ur damqma saqlaq-or, yawqjawr navluf damqma 20 baf damq deuq. Or damqma damqma saqlaq-or, uqduq tanqnymr ir nar aqgeu hmq nyir nya laer pov nae damq deuq. Iqnan heugar zanrle taq-eu deuq-or, nawq parjae hmq-aq nawr arnavni shawr poeq nar khoernavni poeq mae ni. Miqyaer-anr gaq lafkhoer nawr nuima keuv lafkhoer nae, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae, ngar lafsawq bifnaeq-eu ma laer aer-eu, lafsawq heu yur-eu deuq pyur ya bif-a laq? Pyur ya bif-a laq? Pyur ya bif-a laq? Yeqsur Kali-anr jan hageuf arpoeq ya bif-a laq? Pyur ya bif-a laq? Maqya bif-a. Pyur nae zeur laer taq laejae nawr. Iqnan ngar Miqyaer-anr gaq-eu jeq byaqmaeq mawf-eu baqdanae, lmqbymr ir nae hawq yawmuiq par mr-awr, sharbyaer yawmuiq par byaer kuir-awr nae, lur kuir-awr pi ir-euq ma. Oe ghawr oe ghawr dzaqyaef dawryaef daef uiqler taq gar, garnyaef binyaef ma nawr shir nar aqgar ir le laer, nawmaf jir siqbur lanma ya ir de laer aernaeq ma. Gar jawr deuq-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Yeqsur Kali nawmaf-anr kakhof-aq mae laer maeqnaeq nar, hawqcur bifnaeq ghae, ircuf bifnaeq ghae, narshawr bifnaeq ghae laer bidawr-euq ma. Ngar gaq-eu jeq Aqda Miqyaer nae gaqnaeq laf-eu jeq aqyawfmaf-anr gaqnaeq-eu ma. Haleluya! Iqnan nawmaf lawr, gaq mawf mya laq aqcawq-anr? Nawq nae aqcawq-anr bi gaq mawf mya laq? Ur bi gaq mawf nga. Yawqjawr navluf aqcawq nae paertanr bi heu ceuq ghae, aqcawq nae saqor tiq or bi bif-eu ghae, Aqcawq nae khoerjeq bi bif ghae gar geuf-eu ghaq taef-aer geuf-eu nuima taq-anr. Nawr ya aqcawq-anr yawmae Miqyaer bifnaeq-awq. Miqyaer-anr gaq-eu jeq nae tsawrganr anr-eu poeqdui dui-eu jeq damq-euq mae. Khoermirnae iqnan ngaq daefzir lafkhoer Christmas bawqdzanr ngar aernaeq-eu ma. ผู้ใหญ่ deuq yawqghaq navluf aqnyoq tiq mawr zeu bi dzaq ma aernaeq ma. Eu laer mae dzaq ma laer, maqdzaq jawrgar ghae bi dzaq keuv-a lawq. Aqnyoq tiq mawr zeur taq-euq ma. Arnav naqliq 12 laf byanlar aqyawfmaf saef-eu mae. Khofshuif dovle nar, aqma deuq aqbur yaf deuq garnyae ardzae nyae nya baqdanae pulawr siq. Mq kaqtaq aqjeq dzaqmawf nya laer dzaq-awq. Sawqcav dzaqmawf-a, samqcav dzaqmawf, ngaqcav dzaqmawf nya laq. Aqjeq dzaqmawf nya boftaq-awq laer aernaeq taq ma. Miqyaer-anr gaq-eu jeq nae, puqzaq deqzaq deuq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq byaqmawf-eu baqdanae, ghawqshaq gaqmya bur-eu de laer taef aernaeq maqjir-a lawq. Ngar nawq-anr gaqmya de laer aernaeq maqjir-a. Gaq nar aqjeq-a janr lar, Aqda Miqyaer lof-aer yabi naeq-eu mae. Yabi naeq-eu mae. Heumirnae nawr nawmaf bifnaeq taq-eu ngar teumirnae, or, yarmof jeq cav jir anq laer baftaq-eu maeqshi lafsawq maeqshi ngar. Maqmawr ha siq nan maqngeur nar lawr. Yarmof jeq cav jir damq taq nga. Yarmof bi jaeq jur laer nga lawr. Haleluya! Haleluya! Turyaer yageuf ghaq khawf nae hawr tiqshir nga. Damq ghaq jir nae hawr tiqshir nga. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Haleluya! Ngar jir khawf lof-aer damq ma lof mirnae, laqkhaq caer tavni, Yeqsur Kali nae gaq-eu jeq baqdanae, heu baqdanae iqnan haiq laer aernaeq mawfnya. Nymr taiqpaw tsermawr byan-ar shawq nga lawr heu. Taiqpaw tsermawr byan nga. Aqcir cuiv ir nya mae. Heumirnae iqnan haiq lof aernaeq mawfnya. Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr siqnya-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawf yawf gaq-eu jeq dovlar-euq mae. Miqyaer-anr yawshaef-aer za-euq tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq jeq-anr hawmawr nya mae. Haleluya! Yawshaef-anr maqza-euq tsawrhaq deuq-aq, maqhawmawr nya jeq-aer khawfni, Jarlif dzawr-awr nae yawshaef-aer mawrnya lar maqnga. Yeqsur Kali nae nuima lafkhoer lavsav-awr, Yawsanr Miqyaer gar maqmr nar, Jarlif dzawsaef le-awr nae kakhof jeq maqza deuq jawr-a. Jarlif dzawsaef le-awr nae daefzir maqpar lar deuq jeq mirnae, Yawsanr Miqyaer nawq lafkhoer gar maqmr mirnae mae. Haleluya! Iqnan Yawsanr Miqyaer gar bimr loq mae iqnan. Yawsanr Miqyaer deuq lafkhoer gar maqmr nar, nawr arnavni laejae saef khawf ngeur, arnavni carcar nyaef khawf ngeur, nawq daefzir maqpar lar maqmuiq lar nya. Iqnan maqmuiq larni tiq ghaq ghaq nav jawrluf nar, nawq-anr muiqlar parlar mawf mya laq? Nawq nuima-anr Yawsanr Miqyaer bi ur-awr, Yawsanr Miqyaer gar bimr-awq. Khoermirnae iqnan heulof-aer nae mawfnya. Arsaq saq gar heugar uqshoe aqlaf maqbaf dir tiqdeuq jawr la. Haeqgar haeq laer narhaq mawfnya nawmaf-anr. Nawr shir nar aqgar ir le laer yawqduq maqbaw tiq ghaq ghaq nav jawrluf-eu laf gar. Nawr shir nar Miqyaer mirkhanq yale ma laer yawqduq maqbaw tiq ghaq ghaq nav jawrluf laf. Yawqduq maqbaw nya nga laer noeq-eu deuq aqlaf bafdir sher jawr nar. Maqbaf dir peuq baq nawmaf. Baf dir peuq ma laq? Nishawq nan tiqnymr caerpyur tiqshawq bifnaeq ma jer laer aernar, cawq hu baf dir maqnga laq? Aerkhawf Yeqsur Kali-anr hageuf-eu yawqduq maqbaw maqsiq nya deuq aqlaf baf dir-awq. Heugar aqpiq tiq ghaq baf dir mae-aer lawq. Tiq ghaq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lafsawq bifnaeq laer lofluf mae, Aqda Miqyaer. Haleluya! Maqgeuf mawf-eu deuq-anr beu maqpar bif nga lawr. Ircuf-awq pymq maqpan gar maqshir-anr nya nga khoer ircuf lawr. Nawq nuima lawr ya pan mae. Panmaeq sanqpaq yawhuiq smr nyir nyiq tser-aq jeq laer boftaq jeq laer, ngar lar-eu yawf-anr khof luf ma, ngar khof dawq gaq lar ghov pannaeq aqgeu-anr maqkaq. Ngar aqyawf jawrgar urler aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma, aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf. Sanqpaq Yeqsur ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-euq baqdanae ngar Sanqpaq Yeqsur lof duvlar-euq ma. Haleluya! Nuima bi shawrlar, nawr-euq dawqpae jawr nyani, Miqyaer mawr Miqyaer tersar gaq nyani, Miqyaer mawr Miqyaer tersar gaq nya duq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lof mae. Daefzir yawshuif bipyeuf naeqlar, yawbae lof-aer ngamaf pyeuf mawr nya. Daefzir yawshuif bipyeuf naeqlar, Yeqsur nuima bifnaeq lar. Yeqsur nuima bifnaeq laf-eu mae nga. Yawqjeq yawqnavluf lafkhoer, ngaq zir lafkhoer, bi paqlaq nya mae nawr ghoer gar jeq nae, paqlaq gharduq ngar lof mae. Sanqpaq lof-aer duvlarni, Aqda Miqyaer ngaq-anr lavsav naeqlaf mae. Heugar jawr yawqghaq nav khawf lavsav mawf-eu mae. Yeqsur lof duvlarni, nawq nuima Sanqpaq Yeqsur lavsav mawf-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq tiq yawnyir tser nyiq. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf tsawrhaq, aqyawf-anr hajan tsawrhaq deuq, aqyawf baq baqdanae Miqyaer zaq pyeuflar-euq mae. Kalizaq pu jawr baqdanae Miqyaer zaq pyeuflar maqnga. Iqnan heugar jawr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf maqsiq nya-eu deuq tiq ghaq nav jawrluf nar, iqnan bi hageuf mawf mir-a. Yawhuiq tiq yawnyir tser smr, shiqshaq jir nuinoeq lof baqdanae, aqma aqda nuinoeq lof baqdanae Miqyaer zaq pyeuflar maqnga. Ngaqma ngaqda Kalizaq geuf-eu mirnae, ngaqpiq ngaqbawr Kalizaq geuf-eu mirnae, ngaqda Jarlif dzaw mirnae nawr Miqyaer zaq maqpyeuflar nya. Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-eu deuq taef Miqyaer zaq pyeuflar nya-eu mae. Iqnan aqpiq tsawrmawf aqma aqda deuq tiq ghaq nav maqghov shaw ni jawr nar, iqnan Yeqsur Kali-anr hageuf-awq. Taqmeuq-anr jawr nae bafba ca co maqza-eu tsawrhaq deuq, taqmeuq-anr jeqbir mawf-a laqkhaq maqcaer-awq-a. Tavnav ka-anr pyur maqpar-aer nya. Lo jir jujov nae maqtae nya. Teumirnae Miqyaer zaq pyeuflar-euq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq jav mr myawq zmq-a kawq za mae. Haleluya! Mqtav le-eu sawrdur, mqtav-euq pyurshuir myawqganq laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, nuisar-eu jeq yurgeuf nya baoq bifnaeq laf-eu mae. Haleluya! Tiq Yawr sanqbof yawhuiq 5 nyiq 12, zaqmar hageuf-eu tsawrhaq deuq maqmyav zif daefjeq za mae. Zaqmar maqhageuf-eu tsawrhaq deuq maqmyav zif daefjeq maqza. Kalizaq pyur jawr nae tserbymr tiqbymr daq-eu mirnae, uqduq tanqnymr le-eu mirnae, saqlaq-anr bifnaeq bidzaq mirnae nawr Miqyaer mirkhanq maqya jawrler-a. Yeqsur Kali-anr janr hageuf deuq taef Miqyaer mirkhanq ya jawrler-euq mae. Iqnan heulof maqghov shaw tiq ghaq ghaq nav jawrluf nar, ghawqshaq shaq-aer ghae nmr laer ghaq bifnaeq mawf nya. Khoermirnae Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8 nae 9, yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za ma nga. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqda aqduimaf kakhof jeq za nya ma. Haleluya! Khoermirnae iqnan heulof-aer arsaq saq gar heulof-aer yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Hageuf-eu aqjox ya hageuf la? Lormav sanqbof huiq 10 yawnyir 9 nae 10, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq nuima lafkhoer jan-awr, aqyawf-aq shirgar nae bi ghofdaef lar mae laer noeq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Aqjox ya hageuf la? Sanqpaq Yeqsur-eu, ngar nawq-anr loq mir-a. Ngar nawq-anr mawf mir-a. Ngaq nuima lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-anr kakhof yawsanr geufle-awq. Ngar nawq-anr loq mir-a. Nawr ngaq lafkhoer jawrle-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq laer aer ngae nan, Sanqpaq Yeqsur nawq lafkhoer jawrle-eu mae. Haleluya! Haeqgar aernaeq mawfnya gar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu ngaq khof byanlar ma laer noeqdeuq laf baqdir sher. Ngaq khof, ngaq khof nae laftav byanlar deuq. Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf maqkaq. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu 20 khof byanlar deuq laf baqdir sher. 20 khof nae laftav deuq. Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr, hawr nae tiqpov maqhageuf haw-a saqlaq-awr laer aer-eu deuq aqlaf baqdir sher. Tiqpov maqhageuf haw-eu deuq, tiqpov maqhageuf maqshaq taqshaq dawr, huiqdui dui lafsawq bifnaeq ghae ngar iqnan, Sanqpaq Yeqsur nawq lafkhoer bidaef le ghae le iqnan, baqdir-awq baqdir-awq. Taqbav kar siq. Tiq, nyiq, smr, oeq, ngaq, kof, shiq, yaeq. Iqnan baqkaq, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf mawf mir-a dov nar, Sanqpaq Yeqsur-anr tiq heulof-aer tiqpov maqhageuf haw laer noeq nar, iqnan gar lardov-awq. Sanqpaq Yeqsur bi hageuf ma iqnan. Iqnan maeqshi paw lardov-awq, maqshaq dawr ni lardov-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf gharduq lardov-awq gar. Sanqpaq Yeqsur nawq daefzir anrle-awr nae, nawq-anr kakhof yawsanr geuf-awr nae, shiqbuir lanma nae buq-eu uqtaf, mirtsaq-euq khoertav jeqbir zarni, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr baoq bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf narmaqkhaeq nae nargawr bi taqler-eu mae. Aqyawf irshaq shaqmaeq sanrmuiq bimuiq lar-eu mae. Aqyawf yaqkhaer yagar yaqda baqdanae yaqkhaer yagar buq-eu mae. Heugar yawcaev caev yawq, yawcaev caev. Ngar jawrpaw jeqpyawr nar ghaq, ngar jawrpaw jeqpyawr nar ghaq. Yawqghaq navluf aernaeq mawf mir-a. Kalizaq pu jawr nga laer-aq, Yeqsur Kali-anr janr hageuf-eu maqsiq nya deuq jawr mae. Ngar aqpiq tsawrmawq aqma tsawrmawq deuq narhaq naeq ma. Nawmaf kakhof jeq za-awr, shiqbuir lanma nae buq-ir ma lafpiq-or, aqmyan buq-ir le aqgeu ngae le laer aernar gui mae. Gar nae jawrle nae, saqlaq lor khoerghaq nae ircuf bi shawr-eu, saqlaq arnav nae guiqlanq ircuf bi shawr-eu, saqlaq lor arjeq nae guiqlanq bi shawr-eu, arjeq ircuf bi shawr-eu, saqlaq lor arjeq nae ircuf bi shawr-eu gui mae. Ircuf shawr mirnae Miqyaer mirkhanq maqya le-a. Miqyaer mirkhanq maqya jawrler-a. Aqgaf dzae uir dawr-eu aqgaf dzae uir kaqmur dzaq mirnae Miqyaer mirkhanq maqya le-a. Yeqsur Kali-anr janr hageuf deuq taef Miqyaer mirkhanq ya le-eu mae. Haleluya! Iqnan nawmaf marmar ni Yeqsur Kali-anr janr hageuf ma laer yawduq baw ma laq? Hageuf mawf mir-a laq? Tov ngar nar ngaq maeqnan aer caw-awr lawq. Ngaq maeqnan aer caw. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr loq mir-a. Ngaq nuima lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-anr kakhof yawsanr geufle-awq. Ngaq-anr uvlanr le-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar-eu ma. Aqmeq. Nawmaf Yeqsur Kali-anr hageuf yawqghaq navluf Yawsanr Miqyaer nawmaf lafkhoer jawrle-euq mae. Iqnan hawr nishawq nymr har nawr uqdawq-aer beugar ni Miqyaer nawmaf-anr gar mr-eu mae. Haleluya! Guiqlanq sharnaeq ma dov nar, nawmaf heumyav ghaq-anr guiqlanq sharnaeq ma. Aqda Miqyaer-or, iqnan tsawrhaq maeqshi, Miqyaer maeqshi, mqtav khaer maeqshi, ngar nawq-euq zaq pyeuflar ma laer aqyawfmaf hageuf-eu mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 nyir 5-anr nawr aer-eu, aqyawfmaf-anr daef tsavlar lafkhoer bof-anr ma maqsiq byov laer aer-eu mae. Iqnan heudeuq-anr nawr daef-eu tsavlar lafkhoer tsawrhaq maeqshi, naef saqdaq maeqshi bof-anr nga-eu mae. Nawr guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr nawr bosav naeq lawr, baoq bifnaeq lawr. Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof jawr nae daef khawf shir khawf Aqda Miqyaer gharduq yawdaef daef nyani, nawq-anr janr-eu lafkhoer nawq-anr hageuf lof-aer noeqtmq duq jav-awr nae mqtav mirkhanq-anr keuvlar ngae keuvni, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae khawf aqyawfmaf-anr keuvle nya shaq-eu zanq jeq, aqyawfmaf keuvle mur-eu jeq, aqyawfmaf keuvle myavbir dov jeq dawqtawvluf ghaqler ni, Yeqsur tsawrmyanr nae baoq bifnaeq lawr. Yeqsur tsawrmyanr nae ghaq bifnaeq lawr. Iqnan daefzir heudeuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf Aqda Miqyaer lafkhoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Miqyaer bosav. Iqnan arsaq saq gar heulof-aer nae mawf mir-a, gar maqlar dov shaqdawr baw mir maqlar dov sar-aer, Nya saqlaq-or laer noeq-eu deuq irkanr ghofle-awr nae, arnawr hawq dzaqdzaq ngae, arnawr cif yuf-ir ngae hageuf nya mae. Pawqtsuif pawqdmq dm-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr loq mir-a. Ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq nuima lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-anr kakhof-eu tsawrgeuf le-awq. Ngaq-anr uvlanr le-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq laer aer ngae nan, Sanqpaq Yeqsur nawq lafkhoer jawrle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrle-awr Yawsanr Miqyaer gar mr-a dawq jov ghae lar nga aernar, heulof pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae aqyawf zaqlanr deuq-anr mawr ngae, aqyawf ghaqkhaer deuq mawr ngae shafbaw ghae-euq mae. Khoerngae aqyawfmaf kakhof-eu jeq za-euq mae. Yeqsur Kali shir-awr maqghofdaef lar khoerkeuvni, Yeqsur maeqnan caw tae luf deuq kakhof jeq maqza siq. Miqyaer mirkhanq-anr le yawduq maqbaw jeq. Khoerngae nan shafbaw-aer ngae nan aqyawfmaf, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf lafkhoer jawrle-euq mae. Tsaqtsov naeq-euq mae. Yeqsur aernaeq-euq mae, ngar ghofdaef ler ma. Yawsanr Miqyaer nawmaf khoertav maqbyan le khoerkeuv nawmaf tiqghaq taq ir laer aernaeq mae. Aqyawfmaf lof-awr nae Beqdeqgordeq bof-awr guiqlanq shar ngae, Yawsanr Miqyaer miqdzaq lof-aer zafkale-awr nae, maeqlar lof bi pav taq nae yawqghaq nar khoertav keuvle-euq mae. Haleluya! Khoerngae aqyawfmaf nuima panlar nae rabasaqdara harabababa laer ghaqcar dawr baqdaq ngaeqngaeq-aer ghawqmya jeq dawq ngaeqngaeq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Haleluya! Maqngaeq nya jeq ngaeq nya lar, maqsiq nya jeq siqnya nae Yawsanr Miqyaer aqduimaf panmaeq naeqlaf-eu mae. Iqnan taqmaqda laer Kalizaq geuf-eu taq jawr. Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq kaq-eu lof mae. Ircuf ircuf shawr-eu gar aer maqngeur nae, Yawsanr Miqyaer byanle-eu daefzir aqjeq kur-aq, Yawsanr Miqyaer bartirsaq kaq-eu tsawrhaq mae. Haleluya! Khoerngae nan Beqtuvluv tiqpov laer dawqmaeq maeq-eu mae. Tiqnan nae 3500 ghaq janlar-eu mae. Nyaef-eu mae, diq-eu mae, taqpar maeq laer ngae, maeq ma laer aernaeq-euq mae. Iqnan koqbi dovlar-eu taef khawf, maqmae peuq-eu saqlaq deuq. Koqbi dovlar nae uqduq tanqdur taqler laer, saqlaq ghaq navmaqtser povlov ghaq taqler taqler ler nar nyaef-aer nawmaf. Koqbi dovlar nga guiqlanq taqshar ler aer deuq guiqlanq maqshar ler peuq-a Kalizaq deuq. Beqtuvluv lof-aer nyaef nae bidiq nar jawrjawr nar, tiq laf, nyiq laf, smr laf par maeq maqsiq laq. Miqyaer-euq gar mr-eu Miqyaer-euq dawqmaeq-eu baqdanae yadiq yadaq arngeur laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Iqnan nawmaf khawf ni-aq Yawsanr Miqyaer byanle nar, aqjeq shaqzanq jeq keuvle lawqkhawf ngeurluf, aqsur aqjeq aerkhawf ngeurluf iqnan Miqyaer-euq dawq nawmaf-anr byanlar-eu baqdanae nawmaf Miqyaer dawq ngaeqdov laf-eu mae. Khoermirnae iqnan nawmaf laqkhaq caer guiqlanq dawq ya caf gaq-ir-eu mae. Kakhof jeq za-eu deuq nawr kakhof jeq-aer khawf jamaeq naeq-awq. Nawq-eu yar mr tsawrhaq, nawq-eu yar ghaq manr manr le-eu tsawrhaq deuq, lurjir can ngae jamaeq naeq-awq. Saflar ghawqshaq gaq nuima anr-awq. Aqcawq-anr jamaeq naeq-awq. Tser yaer garkawv kapaer anqmuiq garkawv daer taq ja. Nawq zaq Kali-anr meuq-eu Kali meuq-ir nae pyur pilaf garkawv daer taq ja. Tsawrhaq yar maqkakhof nya. Ngaqli Kali meuq-ir nae 10 lan bi, 10 lan mr za laf nga, 10 lan saqlaq khoer laer. Ngaqbur-aq Australia nae 20 lan mr za laf nga taqpar ja ghaq mae. Aqjeq arja la? Yeqsur-euq garkawv jamaeq sher. Sanqbof jawrluf-eu deuq, nawr jawr dawqpae jawr nga nawr Miqyaer-anr hageuf ghaq ma laf, Yeqsur hageuf ghaq ma laer narhaq naeq sher. Nawq-eu yar mr le deuq-anr narhaq naeq sher. Aqyaer-or, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq ma laf laer narhaq naeq sher. Maqhageuf-a nar bi hageuf-awq. Heulof-aer nga aerlof-aer aernaeq bi hageuf nya mae. Saqlaq saqma deuq-or, aqduimaf saqlaq-anr kakhof-eu yawr bo yawsanr le. Yawr byov-ir taq gar povkhof-eu, khoerbav baqghaq ngeuq-ir taq gar, aqkuir taer khav bafdav nae ghoflar nae bawq janr-eu lof-aer byov-ir taq-euq saqlaq-anr povkhof tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, iqnan pyurshuir myawqganq paw taef-aer maqngeur, laqkhaq caer paw taef-aer maqngeur, kakhof-eu jeq garkawv yawkhav khav maeqnaeq kar-eu. Khoermirnae ngar iqnan meuq-ir nae maeq-ir ma, laev-ir nae maeq-ir ma, lmqbymr-ir nae maeq-ir ma. Maeqsar-euq lawjor oe nae maeq ler laeqhmq taq le. Taq-aer meuq-anr gar oe tsaev nae maeq ler-aer ngaq-anr, taq dawq nae yurdov naeq-a aqsur aq jawrler nar tiq ghaq maqjawr nga ngaq maqpu lawr. Nawmaf tiq ghaq ghaq-aer yakur nga yataf lawr. Gar tiqpov nae maeq maqgar nyae bi nyae nae, taq-eu lotmr Yeqsur daefle-eu garkawv bi nyae ma laer jawrjawr bi nyae nae, yawpar nyae ghaq nar, Yeqsur-aq mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Noeqtmq duq maqjav deuq-anr noeqtmq duq bif-eu shiqbuir lanma nae kakhof-aq, tsawrhaq yawqha nav yashir-eu mae. Shirnar aqgar-ir laer le laer narhaq-aer daqnov ir-eu. Yawr narhaq nga mqdmr nga heu. Daqnov laer maqya aer nga nae. Heu baqda iqnan aqyaer huiqdui dui-a lawr. Arsaq saq ma. Yawqghaq navluf kakhof jeq maqza-euq tsawrhaq deuq-aq, baftaf dar hawr-eu, hoqshuq jav-eu lof-aer taq-iq tsawrhaq maqpyeuf lof-aer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ni bafbav caqcoq yajanr mae deuq aqjox yajanr la. Yeqsur tsawrmyanr nae aqyawf-anr hageuf nar, mqtav le-eu bafbav caqcoq za-euq ma. Hawr-eu guiqlanq bafbav caqcoq, hawr-eu jawrshar dov jeq bafbav caqcoq, hawr-eu ghaqler jeq bafbav caqcoq ghawqmyani bifnaeq-a Sanqpaq Yeqsur-aq, taqmeuq-ir jir jav nga lawr. 35 baf ngar maqjir baf laer maeqsiq. Nargawr lavsav ngae maqjir baf laer maeqsiq. Tanqsaef khawf za-eu baf laer maeqsiq jav nga nawmaf yawqghaq. Aqda Miqyaer jir tov janr taq-aq, aqdui-aq maqyawr geuf jav ngar dawqtawvluf yawr geuf-ir taq nga mirnae. Haleluya! Mqtav mirkhanq-anr pyurshuir myawqganq shawr yur taq nga. Haleluya! 10 luf nya nar yurdov, 20 luf nar yurdov baoq bifnaeq laf mae. Haleluya! Jawrshar dov-eu jeq nar-eu puq le nar, nar saef myav yashir myav meuq Yeqsur tsawrmyanr nae ngar taqler-euq ma. Yeqsur tsawrmyanr nae jawrshar dovlar-euq ma laer, shar shawr dur nae yurgeuf le nga. Tiqpov nav khaeq jeq yadaq nar, Yeqsur tsawrmyanr nae saqdaq-anr ghaqler-euq ma. Jar-awq, ngar taq jawr tsoeq laer yataeq-eu mae nae saqdaq-anr. Saqlaq keuvler-eu deuq-anr nae saqdaq murjur maqjur laf ngeur dzaeq par mur-a siq. Guirbeuv nar yawhuiq ghaq-anr deuv daef-aer ngae, Gawrliryaq-anr deuv saef nar ghaqler jir mae lawr. Sawrluv deuv saef nar ghaqler jir mae lawr. Nawmaf saqlaq lov beu, saqlaq lov-a jeq beu coq-aer nar, ghawqmya ghaq shir nga heu gar. Nawmaf saqlaq lov-a jeq nawmaf aqma ma lov beu coq-aer nar, khoermirnae aqyawf nyaf jir beu lar, nawmaf maqsiq nya nae ngaq nar. Aerkhawf Yawsanr Miqyaer baoq gar mr lafkhoer ghaqler nae iqnan heulof mrnya jeq byan mae. Haleluya! Pu-anr sheuqghae luf-eu saqlaq deuq-anr jir iqnan, nae saqdaq beu lar, murtanq maqaer cawq lar, murtanq maqaer cawq lar, nae saqdaq duimaf-anr tanqdzae-eu gar tiqpov dae. Yeqsur-euq tsawrmyanr nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae, iqnan ngar aqcawq ngae jawrshar maqdov tsawrhaq pyeuf-awq, Yeqsur lafkhoer jawrshar dov tsawrhaq pyeuf-eu ma. Haleluya! Aqcawq ngae ngaq irshaq shaq nga aerkhawf ngar irshaq shaq tsawrhaq maqngeur, dzaqlof dawrlof tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqcawq ngae gardanr maqtsoeq tsawrhaq nga aerkhawf ngae ngar gardanr tsoeq tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Haleluya! Saeqnawv yawmuiq nawq nya lar-euq ma. Haleluya! Lafdir yawpoeq dm nya lar-euq ma. Aqkar paer-anr yawpoeq-a lor nga laer-a, heu dm nya lar-euq ma. Haleluya! Ngar heunav nar laqkhaq caer nya, nawmaf taq meuq-eu jawr deuq aqjox laqkhaq maqcaer le. Lofbi kov taw nae, lofkov tae nae can Miqyaer car nae jaceuq-awq. Haleluya! Yawqghaq nar Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Saqlaq-awr taq-ir kar naeq lafsiq saqlaq-awr. Saqlaq tiqpov lar dav naeq lafsiq saqlaq-awr. Saqlaq yasaq keuvni tiqpov lar dav naeq. Kuir gar dur laer aer sher. Tmq gar dur laer-aq. Nanqgani bi ngaeq mawf nya ngaq lof-aer dur nar lawr, nanqgani ngaeq ngae narhaq narhaq jawr paq-aer nya-awr. Ngeur mir-a lor. Heu nar taf oer nae-eu ngae maeqnaeq le siq la, maeqnaeq le lafsiq laer naeq sher. Tiq nyiq smr. Guiqlanq huiq mir-a mirnan nawq yawq video mawr-aer lawr. Khoergar uqtuf dawqmaeq maeq maeq-aer jawr-eu tav ciq ler-eu khoer-aq heulanr. Ngar-awq haw, ngar-awq haw yaq-euq ma. Ngar ngaq-euq aqmawf jawrgar ja ler heulof ngaeq maeq-ir mawf nya ler aer-eu khoer. Saqlaq yawr yawjawr geuf duidui nya lawr, ngaq mawq ha nar maqir nya maqmr nya tiqjeq maqjanr nya. Heulof maqdur-a meuq taq-iq meuq lof maqdur-a laer le. Teumirnae ngar nuima khaqduq ni le-euq khoer-aq, shuq laer lof pyeuf nya lawr. Teumirnae saqlaq-anr yajawr geuf duidui nya lawr ngar lawr. Yawqghaq nav-awq yajawr geuf duidui ngar lawr. Teumirnae kharmr-eu maqawq-a lawr, ma meuq-a lawr. Khoertov mr maqawq-a jeq heujeq mrler ma ler nymr-aq maqmr nya ler. Heujeq mrler maqmr nya ler laer taef-aer le kharngeur jeq. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawf ymq baqda mirnae nuima khaqduq ni-eu ur-eu baqda mirnae yawshaef urlar mir-a, yawdaef jeq ur nga lawr, yawdaef jeq. Teumirnae nanqgaq bi ngaeq mawf nya ngaq lof dur nar le. Teumirnae guiqlanq huiqma lawr, guiqlanq yawr huiq nya. Teumirnae ngamaf khawf lafsawq maqmuiq, heunav maqjav khawf nae nuima keuv nae laeqhmq taq ma lawr. Guiqlanq huiqmya lawr. Ngar aqyawf-anr maqsiq nya arlawr, maqmawr haq. Aerkhawf iqnan ardanq bae-awr mawr baebae-eu pyeuf ma. Aerkhawf nawq-euq tersar gaq gaq jawrluf ma lawr de. Aerma zawr narhaq muiq mya ghaq zawr-aer zala mya lawr. Aerma yaerghanr uqjeq cawq taev tersar lof-aer maqmuiq taef-aer gaq-eu maqnga, meuq taq meuq-anr keuv gaqluf mae de. Arlawr de, teumirnae guiqlanq huiqmya. Haiq iqnan aqyawf maeq-eu teu bymr bymrlar nya laf ma-or. Bymrlar maqngeur nya ngaq, bymrlar nya bymrlar-eu. Ngeur mya laf. Nawmaf aqyawf maeq gar gaq teu daef daeflar nya laf. Daeflar-eu maqngeur nya, daeflar-eu nya daeflar-eu. Arlawr, iqnan aqyawf maeq-eu teu byeq byeqlar nya laf. Byeqlar maqngeur nya ngaq, byanlar nya byanlar-eu. Arlawr, tmqlar gar nae-aq, arlawr, nuikhanr shirlar gar nae-aq, ngaq-anr taef maqngeur yawqghaq navluf tmqler-awr nuikhanr shirlar mae laer jan ma saqlaq de. Arlawr, heupov oedanq bae le aer-a lawr. Oesaq saq-eu nanr maqngeur arlawr-eq. Armyav pov oe khoer nanr maqaer nya mya, nawr oe mae laer khawf noeqtmq noeqtmq jawrluf ma arlawr de. Miqyaer guiqlanq bifluf-ur lawr. Heu yawzaq zaq-aer ghae-eu lafsawq khawfni haeq gar byov-ir-euq yawr-anr povkhof-ir-eu arbar arlawq. Uqshoe ngar ardanq bae ngae nae aer-eu lof-aer, Ngaq-euq saqlaq laer aer-eu jan ma nymr paq. Nar ma, parbi oe taef-a arlawq. Nar aqduimaf jir aqyawf jawrgar le le-aer dzawgeuf ler taef-a arlawq. Aqmeq. Daeq teumirnae, khoerjeq aqdui jir-euq saqlaq pirnmq lof-aer byov-ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima maqguv ni maqshaf dawr ni-euq Yeqsur garkawv, laqkhaq caer-eu garkawv, guiqlanq dawq tsafgaq-ir kar-eu. Aqmeq. Mae teumirnae, haeq hmq khawfni-eu maqpoeq maqlawq maqhuiq-eu khawfni-eu arlawq, aqyawf-anr noeqpoeq ma de. Nawr-aq aqdir aqmar byov-ir-eu saflar-anr povkhof-eu tsawrhaq nga laer ghaq bif-eu, heu hmq khawf tiq hmq yawdzaq dzaq-aer ghae tiq hmq parbif ma. Arlawq lafkhawf taef-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu saqlaq-anr bifnaeq ma de. Heu heumyav taef-aer maqlof-eu siq lawr, heu tu aqbawr tiq bawr jawr nga jer saqlaq yawf-awr siqnya lawr. Aqyawf-anr dawq heumyav dawq ngaeqnaeq mawf nya laer teulof-aer nga lawr, lardov nae-eu aqyawf dawq ngaeq ngaeq lar mawf nya laer khoeqsar lar-eu mirnae-euq tiqpov bingaeq lar ma lawr. Hawr-eu heu jir taf nar lawr, ABS jawr-eu Jarlif jawr-eu yaqdeuq lawr, dawqcar tiqbymr car-awr nae ประชาสัมพันธ์ ghae le jer khoer laeqhmq taq de. Yawqha nav uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Ngar ngaqli ma de, ngaqli lof ghae ma. Lar heugar oe-a-eu aqyawf aqnyir ardov aqbur deuq jir dawqtawvluf ngar siqnya. Laqkhaq caer dui-a Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan heulof-aer yamawr-eu Iqnan heulof-aer yamawr-eu heu, laqkhaq caer laer ngaq-anr bidov-eu ghoe nya-a lawr. Aqyuif aqnyir heumyani ghae heu, nirjawr arpaeq, saqlaq pirnmq heu-aq ngar aqli, aqli laer kur ma lawr. Ngaq aqnyir-eu, ngaq aqnyir maeqha paq jawr-eu ngaq aqnyir-eu aqbur yur nae jawr-eu mae lawr. Yawtir tir ghae nae aqyawf aer-eu lof-aer, aqyawf tser nyiq khof-anr Kalizaq geuf-ir nae ircuf shawr nar, ngaq pu-anr ngar nae ngaq maeqha kaq-anr jawr nae, 13 khof-anr ngaq saqlaq bigeuf-eu nae ngaq nae cu ma lawr. Mrnae-euq nymq-aq ghanr nae, iqnan-aq khoernae nan ngar aqyawf-anr heulof heulof li-eu de laer aqyawf-anr maeqnaeq ma. Iqnan-aq aqyawf aqyawf nae maeq-eu dawqteu ngaq-anr maeqbi dov nya lawr. Guiqlanq huiqma iqnan yawqghaq nav-eu nirjawr paeq arbawr teubawr aqli pirlmq teughaq-euq tsawrmawq laer aer nya nga lawr. Ngaq aqnyir-euq aqbur yurtaq mirnae, aer-awq ngar aqyawf-aq khoerjeq jeq maqkur-a lawr. Aqli yawtir nae ba aqli aqli laer deur kur biqjawr ma. Nymq-mr khawf aqli kur ma. Khoermirnae aqyawf oer nae heugar ja-eu naeq jarsawr, Miqyaer dawq guiqlanq maeq dawq maeqle-eu jamaeq le jarsawr le-eu heu, nyirsawr paeq armyav pov mawr gha mawr maqsiq-a lawr. Aqduimaf gar aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnav khoertav Miqyaer guiqlanq baqdanae armawr nae guiqlanq huiqma uqduq tanq ma lawr. Yawqghaq nav-eu ngar tiq maqsiq maqnya khawfni, heugar iqnan ngar siq-eu ngaqli oe nae, ngaq aqnyir aqbur teu aqli teughaq khawf ngaq-euq saqlaq ma lawr. Khoermirnae teudeuq oe-eu mirnae ngaq-anr heulof jamaeq mawf mirnae, heugar yawzeu zeu baw lafkhoer heugar dav nae heumyav dawq ngaeqlar ma. Guiqlanq huiqma le. Ngar nar muiqbaq laer kur nga lawr, muiqbaq. Ngar tsawrmyanr laer muiqbaq nyir zur aqguq laer kur de. Guiqlanq huiqma bawr de, yir baw yir ya taef-a haeq lawr. Aqbawr nae maeq-eu haeq nymr arsiq siqle nga lawr. Teumirnae aqduimaf Jarlif jawr yaqdeuq-anr lafkhawf taef-aer nae hageuf kar-euq lawr. Nar heu jir-eu taf nar aqduimaf ของรางวัล lafmur caf maqnae ngaq naeq-aer-euq dawq ngaeq ngaeq-eu ghaq gar caev byov-aq-euq. Lavdav laev laeqhmq tar-awq de. Nar jaghaq jalur aqsurghaq aqgeu jeq nar nya laer par saflar khoertu jav mae jer saqlaq ma burdawq jawrgar hawr-eu uqshoe Miqyaer-anr hageuf-eu Yeqsur-anr hageuf-eu deuq lawr ircuf shawr mawf nya laer nar irnov ircuf shawr mawf nar lawr tsawrmyanr dawvlar nya mae lawr. Ngar jawrgar khawf dovlar nya hawr-eu saqlaq ma burpoq jawrgar khawf dovlar nya mae lawr. Lafkhawf tiqpov taef nae hageuf kar-eu aqyawfmaf-anr. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw nae dawqshawq puq ma arlawr. Ngamaf nar yaerbof dzaw yaq ABS-eu gar jawr nae tiqbyan tiqlof dzawluf-eu deuq ma arlawr. Iqnan nar ngamaf yaerbof dzaw zaq deuq dawqcar tiqbymr yur-anr nae Miqyaer-anr bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Car-eu cardawq heubymr nar Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu laer car-eu cardawq mae arlawr. Yawqghaq navluf narhaq-awq arlawr. Guiqlanq huiqma, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Yaerbof dzawnymr garkawv-eu tiq bisiq bigaq mawf nya arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar burdawq daema laer kur ma arlawr. Yawqghaq navluf naeq-aer gar yadzae-eu laqkhaq caer mir-a. Heugar yamawr heudeuq nar yaerbof dzawzaq mae gar tiqbyan tiqlof jawr nae dzawluf-eu arlawr. Tiq khof nyiq khof-anr nae smr khof-anr keuvni arlawr nar, nyiq ghaq laer par mr dzawluf-a siq arlawr. Aqyuif aqnyir deuq ghaq heulof-aer bif-awr nae kurcaw mawf mir-a. Nawmaf-euq zaq lor, nanqsaev deuq lor, nawmaf pu gar dzawrluf-eu zaqguq deuq lawr. Arlawr, yaerbof dzaw mawf mir-a. Kaq pawnae laer nar gar yaerdawq khawqnymr gar tiqbyan tiqlof pan ma laer, hageuf ma laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. ABS laer kur nga aqyuif aqnyir deuq, ABS heu dzaw gar aqjeq jeq Yadzawq nga aernar, yaerbof beu tiqbyan tiqlof yadzawq nga lawr. Arlawq, tiq yaerbof. Nar nyiq jeq tiqjeq nar laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq-eu garkawv aqgeu dzerdzaq-anr nae aernar, media paw dzerdzaq-anr nae lawr. Teugar bardaef laer ya-aer nga lawr, diqmaf mrdov janrdov-aer pyaeq-eu teu dzerdzaq-anr nae khawf ni-aq, maeq ma arlawq. Nar aqgeu dzerdzaq-anr nga siq aernar, mr-eu shar-eu dzerdzaq-anr nae khawf ni-aq arlawq, maeq ma arlawq. Yawfmaf heugar jawr heu sharsuq maqya jawr-a arlawq. Yamr mae arlawq, daema yamr, yar yamr, kharjav-eu jeq heulof-aer bimr luf ma arlawq. Aermawf-eu nar beu bimr le-eu laer awq ngeur, bimr dzaw le-eu laer awq ngeur, bi dzaw le-eu gharduq arlawq. Miqyaer-euq ghaqkhaer, Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu gharduq arlawq. Teumirnae ghaq bif bif-aer bi dzaw le-awq laer heulof kur cawq ma arlawq. ABS laer kur nga arlawq, gar lar-eu deuq nar, ABS dzaw mawf-eu deuq arlawq. Aqjox jox-aer ya laeqhmq la jeq jeq la nar, dzaw poeq dzaw kawv nar tiqkhof uqduq 7,000 baf nga iq-ir deuq arlawq. 7,000 baf-eu lafkhoer heugar jawr heugar dzaq-eu arlawq. Yawqjeq navluf-anr heugar kuf jir mae arlawq. 7,000 baf lafkhoer pyur nae myaq mae laf nar maqmyaq ya arlawq. Yawfmaf heugar jawr dzaq-awr yawqjeq navluf heugar-anr aqjox-aer paq nga, eqkasaq-anr har ngeur jir ni lawr. Tawq-eu jir ni maqjav de arlawq. Aqcawq naeq-aer shar tsaev lef nar nawr-aq yawyar mae siq arlawq. Aerkhawf ni-aq heu beu ประเด็นอื่น jeq-ir nga lawr arlawq. Aqyaer huiq-eu hmq nar saflar khoer hmq bae arlawq. Saflar hmq-anr tsov-awr ka-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir ni aqkaqzaq-eu gharduq laer heu arpyar daq-awr nae mrluf ma laer bisiq biga jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha navluf-anr yaerbof dzaw le-awq laer jir kur cawq ma arlawq. Miqyaer bosav luf nymr sheuqghae ghaq-anr bae bikhof ma de. Lafkhawf taev naeq-awr tser. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae haeq nymr pov nar, aqdui ha uqshoe saqlaq pirnmq nae aqdui ha-anr bae, ircuf-iq maqanr, shaqyoeq-iq maqanr, shaqmar taef paw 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 laer bifnaeq teugeuf mya lawr. Ngeur mya lor. Haeq teumirnae heupov nar aqduimaf haeq gar lafsawq lafsawq nyaeflar ma de. Yawqha beu yawqha, yawqha beu yawqha yurtaq le lanrdan maqanr deuq nmr maqza nga arlawr. Teumirnae haeq gar lafsawq nyaef-eu aryamq lafkhoer laeqhmq-eu deuq nar, คริสตจักรการแบ่งปันพร้าวสร้างสรรค์อาข่า de gar nyae nyae laeqhmq taq de. Teumirnae haeq aqnymr saqlaq pirnmq tiqpov lar dav-awr nae lafsawq tser lar-awr aqgeu tser mawf nya laer-eu. Armyav beu bi tser paq nga. Armyav hmq bi tser paq nga. Tser, tser hmq, tser hmq. Saqlaq pirnmq tiqpov lar dav naeqlaf de. Heugar daekov-aq gaq ir-aq laer tiqpov daekov lar sher, aqsur-aq daekov nya nya laer dmqdmq daqdaq lawr. Aqgeu hmq tser mawf nya laer-eu tser nya mae saqlaq-awr tser hmq. Bar yawhuiq hmq-aq bi jav tawq saqlaq de shar ma bar ghmr-aq lawr. Maqngeur nar ngar noeqtmq jeq byov ir jeq nga. Aqgeu hmq-awq baf nya mae bar yawhuiq hmq maqngeur nar. Ok, beu tsaf nar aqda saqlaq lor tiqpov lar dav naeqlaf lawr. Lafkhawf taev naeq sher. Saqlaq lor tser-awr saqlaq lor bi ประกาศ saqlaq lor bi kur ma lawr. Aqjox khawf ni รางวัลใหญ่ nmr-aq ur-eu jeq nga tiq hmq lawnmr-aq. Saqlaq lor lar nae-euq tser lar-euq mirnae. Maqngeur nar จักรยาน geuf laf saq. Yawhuiq jeq taef-aer tov paq-aer nya nga. Yawhuiq jeq bi yamawf mirnae lawr. Nar-euq siq ngaq nae aerlof-aer ja ghaq ja lur lawr par yadov geufmawf-aer laq. Gaqpawr nar-aer laf laer par pawdzer tanr taq mae lawr saqlaq ma burdawr. Ok, กาแฟ yardzaq maqbeuv nyiq jawr deuq-aq gar hawr nae tsov ya-awq ler beu le. Haeqgar tiq ghaq cawba naeqlar sher yur yur tiq ghaq cawba naeq arsiq lawr. Saqlaq paq-awq ni aqsur ghaq lar nya mae de. ขอดนตรีหน่อย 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 Ok. Taem tae laer laer taem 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 taem. Laer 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 laer. 235, nyiq smr ngaq. 235 นะครับ 235 มีไหมครับ 235 de aqsur ghaq za nga laer, yawqha gar yawqha haw nae. Ok, ya ngaq jawr ngaq de. Lardaq le, lardaq le. Nymr pov-aq, 298, 298. 298. 298 นะครับ Bala nga. ใช่ ใช่ 452, 452, 452 de, jawr nga laq hawsher, 452 lar lar. Nymr pov-aq, 221, 221, saqlaq za nga-awq. Ok. Nymr pov-aq, 236, 236, 236, 236 jeq lawr sur-a laer. 236 jawr ma laq? 236. Tiq ghaq turlar mawr nga. 236, ok. Nymr pov-aq, 277, 277. 277 นะครับ 277. Ok, lar nga de. Nymr pov-aq, 573, 573, 573, 573 ma laq? Lar lar. Nymr pov-aq, 349. 349 นะครับ 349. Jawr ma laq? Awr de, yawqha-euq nawqmyaq-anr yawqha hawsher. 349 ngeur nga laq? Lar lar-euq gar armaeq paw lar nga. Lar da lar da. Nymr pov-aq, 488. 488 นะครับ 488. Jawr ma laq? Aqsur ghaq-anr tsaqler nga, 488. Ngeur ma laq? 488 nga laq? Mae, arsaq saq-ir hmq de. Arsaq saq-ir hmq-aq, 319. 319 นะครับ 319. 319. 319 jawr ma laq? 319. Maqjawr jeq nga lawr. Yanyaeq par nga, yanyaeq par nga. 306. 306 นะครับ 306. 306 jawr ma lor. Jawr nga, jawr nga, jawr nga. Yajir nga lawr. Ok, jir nga lawr. 306. Uqshoe heu pawnae mae laq? Ardanqbae heu pawnae mae lawr. Ok, tov nar saqlaq pirnmq tiqpov aqyawf lafsawq bifnaeq lawr. Haeqgar maeqshi aqkar nmr bif ghaq nar garda bof daeqler paq lawr. Aqbifnaeq-awq. Lafkhawf taev naeq sher. คริสตจักรบ้านพร้าว lawr, แบ่งปันบ้านพร้าว laeqhmq lar-awq lawr. Heujir-euq taf nar, รางวัล yanyaef nga siq. รางวัล nyaef ghaq-anr nae-eu คริสตจักรเวียงป่าเป้า garnyae nyae lar gar laeqhmq lar-awq ghaq mae lawr. OK, gar maeqshi paw le dov. Gar nyae nyae-eu dawqcar car taef maqngeur, sarkir kamq-eu jeq jav nya ler laer aernar khawf ni-eu aernaeq lar de. OK, aqyawfmaf lafkhoer tiqpov par taev naeq ma lawr ir da. Nymr pov nar คริสตจักรแบ่งปันพร้าว lar nae aqduimaf-anr gar nyae nyae-awr nae-eu Miqyaer jaceuq lar gar haw. Danqlar maqlor. Naqliq tiq ชั่วโมง dzer nga siq le, aqdir paeq-a laer aqjox janr nae lavjir paq-anr nga. Naqliq tiq ชั่วโมง dzer nga siq hawqdzaq maqdzaq khoer lawr. Teumirnae gar nyae nyae-awq jav, sarkir kaqmq khawf jav, aqnar dawqcar car-eu khawf jav mae lawr. Teumirnae tiq ghaq taqyuf khav de. Aqmeq. Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtsaf gaq le ma laer aernaeq le gar nae yawnyoeq nyoeq laer taev gar dur nga le haq lawr. Laqkhaq caer mir-a lor. Mursoeq aer tur-awq. Mursoeq aer tur aer-awq nyi laer maeqcawr ghoeq taq-anr nae nertseuv nyi uir haw baq jawr nga siq. Mursoeq aer-eu nuir-awq. OK, tov nar tiqkawv lof yaer aqduimaf lafkhawf taev-awr nae haeq gar gar nyae nyae gar hawlar ma lawr ir da. Yawmuiq yawshawr-eu aqyaer yaerle-eu lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq-ir nga. Panqdiq caevlaeq ciq-awq, dawqtsaq shaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Yawmuiq yawshawr-eu aqyaer yaerle lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq-ir nga. Tanqdiq caevlaeq ciq-awq, dawqtsaq tsaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Aqdui laqkhaq danqtaf jawr-eu, tiqjeq maqsiq maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawq nya. Aqdui laqkhaq danqtaf jawr-eu, tiqjeq maqsiq maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawq nya. Aqdui laqkhaq danqtaf jawr-eu, tiqjeq maqsiq maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawq nya. Aqdui laqkhaq danqtaf jawr-eu, tiqjeq maqsiq maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawq nya. Aqdui aqkar danqtaq jawr-eu, tiqjeq maqsiq maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aqyamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawv nya. Yawmuiq nga laq. Heugar ngaq nae bi ngaeqcawq-eu aqyawf-euq aqjeq aer-a le. Aqyawf-euq nar haer gar jawr ngaq-awr, nawq-anr daeq laer ghae ma lawr ngar beu saq-awq. Ok. Teumirnae aqyuif deuq haeq gar nar, nawmaf-anr arhu dawqdaq aqgeu jeq laer jav laer, jeqmuiq-eu aqjeq aer laer jeqmuiq-eu dzar ngeur mae laq? Tov-aer mae laq? Jeqmuiq-eu dzar, mirmuiq-eu, saqlaq yaqsaq jeq mirmuiq-eu laq aer mq-a laq? Jeqmuiq-eu dzar, mirmuiq-eu laq jeq-awr, aqyaf tsur-awr nae aqyaf aqjox ya tsur tsur-awr nar, bursurluf narhaq-ir laer bursurluf aqma nae aqda bae, aqyaf aqyar aqyar mawr nae cu taq-eu jeq-a gawqjawq-awr bae lawr. Jeqmuiq-eu dzar jeq-awr yir daq. Aqyaf yawmuiq nar, aqyaf maqaer jeq yawmuiq nar, arya dzar nae ya cu muiq-a jeq saqlaq-awr. Arlawr, nawr arciv dzar maqcu muiq mir yawjae paq nga lor beu. Ngeur-eu jeq mir-a, ngeur-eu jeq mir-a. Nyir ghaq nyir ghaq-aer de. Mirmuiq lafyar aqjox mr nae mr muiq-a nar, aqlaf nae mr muiq-a jeq. Teumirnae uqshoe saqlaq pirnmq nae aer-euq khoer dawqtsuif, iqnan ngar dzawgeuf-eu nyiq jeq tmq jawr nyi ghae nya. Aqgeu jeq nga nar, aqyawf uqshoe aer-eu khoer yawr ma tmq lar nya. Saqlaq meuq ir nae yar mr-euq khoer-aq aqgeu jeq laer, guiqlanq maqza-euq nar laqkhaq caer-eu jeq maqjav jeq ir daq. Aqgar ir nae mr-eu khawfni, aerkhawf irkanr jawr nae arbyoeq shar-euq khoer-aq nymr nyiq tiv tsov nya aer khoer-aq tmq lar laer-aq, tmq lar nya le. Arlor lor lor teu nar paqma dir ngeur mae laq ngeur mae. Aerkhawf arhu dawqdaq tiq hmq par jav nya siq nar, mrsar nar aqjeq-a laer, dzaqsar. Dzaqsaq laer le. Ngaeq laeq nya tirlanq tir. Ok, arnyaf ya dzaw lar siq aqjeq mirnae dzawgeuf-eu lafkhoer janrluf le. Mrsar nar, dzaqsaq. Mr-eu saq-eu nar, dzaq-eu yawsar. Aerkhawf tmq beqlar nya ler nga iqnan bae saqlaq pirnmq aqyawf maeq nya. Miqyaer siqnya tsawrhaq mr-eu sar-eu lof-aer dzaq-eu sar mae. Miqyaer maqsiqnya deuq gharduq nmr, mr-eu shaq-eu lof-aer dzaq khawf yawshaq nga de. Ngeur mae laq? Aqyawfmaf pyur za mae-a nar aer, zaq mae aerkhawf dzaq-eu shaq-eu aer khoer-aq nuima maqsar nga aqyawfmaf gharduq. Arlor tmq lar laer-a saqlaq-awr. Guiqlanq ma saqlaq aqda saqlaq lorkeuv, nawr ghae cawq or yawr duimaf-eu muiq-eu cawq taq mir. Tiqpov-aq tujawr saqlaq yawqghaq navluf lawr. Heulof pyeuf-ir ma aqduimaf. Aqmeq ma lor. Nar ngaq nae ya-euq nga laer nar saqlaq deuq yangaeq peuq nga jer. Maqngaeq peuq ni jawr mya ghaq jawr paq nymr yawqha-euq saqmaq cir nae aqcuiv janrlmq lar nar, Miqyaer dawq khawf maqngaeq peuq ni. Teumirnae nawr nae ngar keuv pyeuf-eu jeq ngeur-eu jeq mya laer noeqnoeq jawr ma. Ngar awq maqngaeq peuq nya ler. Teumirnae aqcawq-eu yawf aqduimaf cawq cawq cawq-eu ngar tiqpov ngaeq naeq le sher laer teulof ya cawq haw nga lawq aqduimaf lawr. Aqcawq nae yabi maeqlar lawq hawr ngaq-awq. Aqjox jir nae ngaeq jir paq-anr ngaq beu tiqcur mawr jeq saef-aer nya-eu. Ngar nawq-anr taqtaq-eu taef ma. Iqnan gharduq nar, maqmar navnyi shawq-aer ngawq gharduq arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, ngar khawf yawqzeu baw mir-a de. Nawmaf-anr bae ngar marmar nar aqnymr nae yawshuif lar-anr-eu 29 pu-anr 29 pu khoer pu-eu saqlaq geuf nmr jawr nmr ma. Saqlaq saqlaq ma, saqlaq lor saqlaq deuq maqaer yawzeu baw mir-a. Aqjeq mirnae nymr nae lar-anr nar jarle dav nae teuvteuv jawr nga laer maqnoeq yar nawmaf-anr noeqtmq ma de. Aqjeq mirnae nar, nawmaf naeq-aer tiqpaeq yaq pyeuflar-eu ma Yeqsur lafkhoer nae mae. Guiqlanq huiqdui dui mir-a ngar saqlaq tivmur soeq-eu khawf aernaeq ma saqlaq-or. Saqlaq tivmur soeq-eu laer-eu, nawmaf naeq-aer lar-anr nar armyav khof yajawr-a heu laer. Or saqlaq-or, heumyav khof laer taq-aer nae maqshir keuv jawr ma-aer lor. Teumirnae guiqlanq huiq mir-a de aqyuif nyir deuq-or, nawmaf-anr keuv yawzeu baw mir-a lawr. Par ngaer mir-a laer aqjeq ngaeq laer noeq-aq par ngaer shaw-euq mir-a. Ngaq-anr haw mirnae ngaer-eu jeq-a, ngaq-anr safdawr dawr mirnae. Noeqdov lar-euq mir-a, noeqdov lar mir-a, haer ghov ngaeq ghaq nar nmr beu bi caf ma lawr. Uqsoe ba saqlaq aer-eu, Yawqgar yawqnae oer nae hawqpaf laer yeuq-anr nae cafnaeq le nar yawkuir-a laer aer-a le. Iqnan ardir paeq-a saqlaq deuq yawqghaq navluf 29 pu jawr-eu saqlaq. Nawq nuima aqjox nar ngaq nuima jir khoerlof mya de. Haeq laer ghae nga, khoerjeq-eu saqlaq-awq. Aqda saqlaq lor tiqpov narhaq yawzeu baw ma da de. Aqma khawf khaeq maqngeur, aqma keuv tiqpov narhaq mawf mir-a, aqma nae aqda bae lawr. Aqda-or, yawqjawr navluf nawq-anr, aqma nawq-anr uqnyoer janr bidzaq naeqlaf nga lawr da. Yawzeu baw ma da-awr tiqpov ya narhaq nga nawr. Hawqnyoer maqjanr aernar ja-eu beu. Yawqjawr navluf aqma nawq-anr uqnyoer janr bidzaq nga-awr da. Janr naeqlaf mae, bidzaq naeqlaf mae. Kuir khawf maqkuir khawf. Yawkuir mae. Yawkuir mae. Ok, yawkuir mae. Aerkhawf tiqnan keuvle ngae, saqlaq pirnmq jar oe-awr, nawr shaqjir tiqlo jar tawv naeq-anr nae-awr da-awq. Shaqbyav yawmuir byaev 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 lavkuir le ngae, khoerbyawr yadzaq ngae, aqda aqma nae bifnaeq khoer ngae jir nae khoerbyawr dae kuir saef le nae lawr da-awq. Narkuir nga nawr aer maqaer nya nyi. Taev dzae laer ghoflar paq-anr nya laer jav-aer jav-aer lawr. Aerkhawf aqda narhaq mawf tiqdawq nar, aqyawf zeu baw mir-a da le. Khoerjeq lawr da-awq. Tiqbyawr taer-euq nar jawr kuir bidzaq naeqlaf-awr nae, kuir khawf maqkuir khawf nawq-anr janr nae bidzaq naeqlaf-euq aqma nae sher, aqsurghaq caer da. Khoerjeq aqma maqgaq gar aer ma mae de. Haegar, hawqjoer tser aer le laf, tsawrhaq tser aer le laf. Tsawrhaq tser lawr da. Khoerjeq hawqnyoer yawkuir nar hawqnyoer lawnmr-aq, yawshuif shuif-aer dzaq mawf mir-a. Aerkhawf tsawrhaq tser nar aqmyanluf aqma tser ma. Haeq khoerlof ghae mir-a iqnyir deuq-or. Iqnan saqlaq deuq lawr iqnyir daq. Nawq-anr bosav saqlaq teu-aq, saflar dzerdzaq-anr nawq-aq, iqnan aqda aer mir-a lawr. Nawq-eu miqzaq teu-aq kuir khawf maqkuir khawf nawq-anr janr bidzaq naeqlaf mae. Aer-awq nawq-eu bawqgawq tiqnan oer nae nawq-anr janrnaeq le khoer-aq tiqbyawr kuir taef-a. Saqlaq iqnan geufluf-eu ngamaf yawqghaq navluf maqaer lawr iqnyir daq. Kuir khawf maqkuir khawf nawq-anr janr bidzaq naeqlaf khoer aqsurghaq iqnyir deuq. Guiqlanq saflar paw kuir khawf maqkuir khawf nawq-anr janr bidzaq naeqlaf khoer aqsurghaq. Aqdui-euq saqlaq. Kuir khawf maqkuir khawf guiqlanq saflar paw nawq-anr yawqjawr nar janr janr bidzaq aqsurghaq. Aqdui-euq saqlaq. Ngeur mae. Kuir khawf maqkuir khawf yawqjawr nar nawq-anr janr bidzaq khoer-aq nawq-eu ngaq-euq saqlaq mae de. Aqmeq. Teumirnae saqlaq deuq keuv yawmuiq paq-aer bosav naeq de yawqghaq navluf lawr iqnyir daq. Smrmuiq muiqlar mawf nar saqlaq terbi muiqlar jer. Siq ngar narhaq-eu, saqlaq muiq nar nawmaf kev muiqlar mae. Nawmaf yawsaq saq khoer saqlaq maqmuiq mirnae saq-a gar deur. Aqmeq. Ok. Arnyaf-anr par ngaeq dav par ghae nyiq nyaf-a dzaeq par ngaeq dzae nar lawr. Teumirnae ของขวัญ dawqnov-eu myav ghaq jawr nga. Tov nar haeq pov nar khoerjeq saqlaq, saqlaq Tivmursoeq, saqlaq Tivmursoeq tiqpov lar dav naeqlaf. Saqlaq Tivmursoeq lar nar keu taef-aer baf lar jeq-a de, mircif keu baf mawr-iq nga. Tivmursoeq tiqpov lar dav naeq-a lawr. Aqyawf bi tser ma le. Nawr ngaq-anr tsawrmyanr kuvpar naeq nya mae-aq. Tivmursoeq laer maqngeur, Tivmorti. Tivmorsoeq laer maqngeur, Tivmorseq laer. Ja. Or, iqbax sarpyaeq. Uqshoe kev zanqler taq jawr-aer Morseq aer-eu khoer. Ngar laer zanqler taq jawr-awr Morseq laer-eu. Saqlaq Tivmurseq, Tivmurseq, โอเคครับ ขอโทษครับ โอเค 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 Awq, khoerjeq bi tser laer nmr saqlaq-awr. Lawr, khoerjeq lawr, ของขวัญ lawr. Ngaeqlaeq mir yawqyaer maqghaq ya. Ok, ok. Tov nar arbyav beu bi tser paq nga. Tser beu jeq tser beu. Ok, tser beu, tser beu, tser beu. Heugar nar saqlaq ma buvtiv tiqpov lar dav naeqlaf lawr, saqlaq ma buvtiv. ของขวัญ heu caf baq taf nar gar nyae nyae gar tiqpov haw ma aqduimaf lawr. เตรียมตัว lar-awq mae, คริสตจักรเวียนป่าเป้า lawr. Nar khoer nyae ghaq taf nar, par nyaef-ir siq lawr. Keu maqyaef maqnyaef ya khoergeu nyaef-ir siq. Keu เครื่องตัดหญ้า lawr. Nar khoer taf nar, ardov mae aer-eu khoer laer kur-eu khoer-aq คำพยาน lawr, sarkir kamq-eu jeq lawr, laeqhmq taq-awq lawr. Muiqkawq larkeuv nga, yakur nga dur-aq siqnya lawr hawr nga. Gor ghaq laq? Aqma Nancy aer nya-euq soe mursoeq laer gar hawjeq meuqseuq laer aer nya laer dur-eu jeq-a. Teumirnae, kardawq ngaeq heu-aq saqlar lar lawq. Aqdui paeq aqlaf ghanrcaf gar ir ma. 484. 484. Jawr ma laf, oeq yaef oeq, 484. Guiqghaq nar gardeuv bae bidzae laf, ngaq paer nmr taef-a lawq. Ok, เบอร์ที่ 2 de, นัมพัน 2, นัมพัน 2. Aqgeu jeq ya za nga nyiq ghaq tiq ghaq. Awr, uqshoe par lawr za ngaq lawq heupov-aq. Hawq cuq cuq nae bi ir ma lawq, aqsur nae dzaq-aer laer janr yawkuir tiq ghaq navnav jawr taef. 328. 328. 328 jawr ma lawr. Awr, saqlaq taq jawr lawq ngaq lawq, aqjeq ya za nga. Nawq paeq nmr tiqkhaeq maqtaq ngaqshaq nyaef ir mae lawq, teumirnae teugar khawf shardawv nya taef-a de. Heupov-aq, 594, aqsur-aq, 594. Ghoeq oeq, arlawq, 594. Jawr ma laq? Jawr ma lawr, jawr ma lawr. Aqjeq ya za nga ma mar-ir nar, awr, kavlavma mawqtsoeq bi laef tiq laer nga lawq, jawr ma lawr, maqjawr-a laq? Maqjawr nar tiqkhaeq siq de beu, beu, คนต่อไป ghaq bae yabi naeq nga lawq. Ok, kavlavma mae siq-a lawq. Kavlavma aqsur-aq ya laef tiq nga aernar, 382. Tov jawr lawr nga, 594. Awr, 594 jawr lawr nga, ngeur nga ngeur tsaq geuf lar yawmuiq nga. Maq lawq nar kaq tov nar nymr bae, 382. Haeq bar tiq ghaq dov-ar nga, aqjeq ya za nga. Arlawq, yabi mr laer nga lawq, tsaqler nga, tsaqler-a lawq. Lawq heu laer kur mae laf jeq laer ya kur-a. Aqpiq-eu gharduq. Tsaq nga, tsaq nga lawq. Ok, เบอร์ต่อไป lawq. 46. 46. Aqsur-aq nga, aqgeu jeq ya za nga, 46. Kuqceuv ห้องน้ำ kuqceuv cawv-ir nar khawf iqnan ya za nga lawq. 46 jawr ma lawr. Awr, jawr nga, jawr nga, jawr nga, tsaqler nga, tsaqler-a lawq. Aqgeu jeq tiqjeq-awq zar bi of ler ma jeq myavnuiv toeqbaef naeq maqlawr lawr iqnan beu-a lawq. Ok, เบอร์ต่อไป de, 339. 339. 339 arlawq, aqgeu jeq ya za nga, 339. Awr, khmqmaq siq cavpoeq ya za nga jeq arlawq aqsur-aq. Ok, เบอร์ต่อไปนะคะ Heughaq nar, 95. 95. Jawr nga lor, jawr nga lor. Gardeuv jawr nga jeq-a za nga. Aqgeu jeq-a teu. Kuqtsaf nga jeq-a lawq, ciqdar taef maqngeur kuqtsaf jir yabi zmq-ir nga jeq-a lawq. Ok. ต่อไปนะคะ 466 jawr ma lor. 466 นะครับ 466. 46 ใช่ไหมคะ ระดับ 046 nyiq ghaq jawr-a laq? 046 nga teu. Aqgeu jeq beu nga-euq sher lar dav khoer. 046 ใช่ไหมคะ โอเค nar 466 lawr nar. 466 aqsur-aq saq ma burdawv laq? 466 aqsur-aq มีไหมคะ 466 มีไหมคะ Tiqkawv lof nga laq? Awr, kuqceuv maqya za nga siqjeq, yawmuiq jeq nga ตู้เย็น ya za-eu laer mirnae nga. Awqsoer nar dav dzaw dzaw lar taef de ตู้เย็น za ngae yabi geuf nga laer 466 lar dav dzeur maeq-a lawr. โอเค เบอร์ต่อไปนะคะ เหลืออีกสองใช่ไหม โอเค เบอร์ 100 jawr ma lor. เบอร์ 100 100 de 100 jawr ma laq? Maqjawr laq? 100 100 100 มีไหมคะ ฮะ Awr, jawr ma jer, jawr ma jer, aqjeq ya za nga 100. ฮะ โอเค lar dav-awr lawq. โอเค เบอร์ต่อไปนะคะ เบอร์ 19 19, 19 jawr nga laq? 19, tiq ghoeq de tiq ghoeq. Jawr ma lawr, tiq ghoeq. Jawr nga laq? Aqjur-a laq? Aqjeq ya za nga jur-awq. Yaerdawq khawqnymr bae arsiq arluv bi laef dzaq laer nga lawq, saqpir saqdeuq dawq ur-awr nae. Nymr gawq gawq lar ngae daema pawpav aqjeq jeq daekaq nya maqsiq kaqtawq-awr laf markaq-anr laf-anr ngeur jeq-a lawq. ครบ ngae laq. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค Saqlaq Tivmorseq nae bi bafnaeq ma jer-a lawq. Ardanqbae ghaq taev nae arsaq saq bae taev, arsaq saq ghaq taev naeq ma lawq. Ardanqbae ghaq jeq taev naeq-awq lawq, tiq nyiq smr. Aqlawq, yawtsar nga le, yawtsar nga le. Haeq hawr aqduimaf zaqdzeur deuq maeqshi paw lar dav-awq-a lawq. เชิญด้วยกันค่ะ saqlaq oe-awr ghaq nawnyaf khawf oe-awr ghaq, saqlaq เชิญค่ะ OK, guiqlanq huiqma de, saqlaq ma butiv, saqlaq ma, saqlaq Tivmorseq. OK. Aqkar nmr pov nar khoerjeq lawr, รางวัล nyaef ngae khoerjeq garnyae yabi nyae nga de. Teumirnae naqliq tiq tsawrmawr dzer nga siq lawr. Aqduimaf garnyae nyae gar hawlar ma, danq-ar ma lor. Danq-ar ma lor. OK, danq-ar nar tiqkawv yaer aqduimaf maqlar nga siq. Maqlar nga siq. Awq, tov nar maqlar nga siq jer, tov nar beu, ngaq beu-aq laer nyaef lar ma siq lawr. Haeqgar saqlaq lor ardov ganq tiqpov lar dav naeqlaf lawr. Haeqgar ประชาสัมพันธ์ ter bi lar mae, caf beu laer ngae, saqlaq saqsoq lar nae tiqpov dawq ngaeq bi dawqcaf bi caf lar kar-eu. Saqlaq รางวัล tser tawq ghaq. Saqlaq saqsoq. Yawqghaq nar dawrcawq pu ma de. Ngar nar aqkar nmr aqduimaf hawqdzaq ghaq nar aqjeq aqjeq yazanr laer arcuir cuir jamawr lar-euq geuf le aerlawq de. Aqjeq yazanr laer aernar, aqduimaf muiqjeq muiqkawv aqmuiq muiq-eu jav-ir aerlawq. Aqmyan jav-eu la aernar, aqduimaf naqliq tiq laf-anr bae haeqpaq bartirsaq mr jav-ir. Naqliq tiq laf-anr bae bartirsaq mr ghaq nar, aqduimaf muiqjeq muiqkawv aqmuiq muiq jav-ir de aerlawq. Khoermirnae, arcuiv nav dzaq gaq naeqlar geuf ma aerlawq de. Naqba tif nar taqkawr bae-eu lawr. Hurbav saqnaq mqbav bae lo naqtaq-euq yawqmawr navluf tiqpov taedzae naeqlaf de aerlawq. Iqnymr lawr de aerlawq de. Aqkar nmr yawqghaq navluf tiqpov taedzae naeqlaf de aerlawq. Gawr artur ya ymq nga taqkawr bae-eu ghaqduq lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, เก้าอี้ดนตรี lawr, aqmuiq muiq-eu ดนตรี bae nuirbof bae dzawqdzawq-aer dawqshar shar nae bimuiq-eu jav te yaq-anr bae aerlawq de. Yawqghaq artur bimuiq ma aerlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar yaq-eu nar, ลูกโป่ง lawr bawrduir aqkuir bae tanq nae nawq nawq-anr cae heu lawr. Khoerkeuvni bimuiq de aerlawq de. Teugar khoertur aer ma iqnymr เจ้าหน้าที่ hawr-eu hawr jeq lawr gar tur Jarlif jawr yaq deuq laeqhmq luf-eu mae aerlawq nar, aqduimaf mawqnawq nawq-eu keuv jav-ir aerlawq. Mawqnawq nawq nawq-anr cae-eu, mawqnawq nawq nawq-anr cae aqjox bi janrle laer nar, siq-ir iqnymr aqduimaf par-iq danluf nga lawr aerlawq. Par-iq danluf nga lawr de. Yawpuir siqmur-anr aerlawq, kuirsaq can aerlawq de nar, yawqner yawqnyoe laer tiqsiq tiq ghaq nyiq ghaq kurdov laf kurdov laf-aer bimuiq-eu de aerlawq. Tiqsiq tiq ghaq nyiq ghaq kurdov laf kurdov laf-aer bimuiq-eu. Mawqnawq nawq-eu keuvni heugar tu nae urpav tu keuvni nawq nawq-anr le-awr nae nawq nawq-anr bi of le aerlawq. Mawqnawq jir tavni oeq hmq laeqhmq taq ma aerlawq de. Mawqnawq nawq-eu aerlawq nar, mawqnawq nawq-eu taef-aer maqngeur-eu, haqyaer byaerdzae marboer byaerdzae khof laer khawf jav nga aerlawq de. Aqjox ghae la laer aqkar nmr ba bisiqnya ma aerlawq. Haqyaer byaerdzae marboer byaerdzae khof khoer aqjox ghae gar aer-a lir laer aerlawq. Khoer khawf bimuiq ma de. Nar, aqkuir smq kuir saer-eu keuvni par jav nga aerlawq. Aqkuir smq kuir saer-eu tsawrhaqzaq nyiq kuir meuq gar maqtsof gar, oeq ghaq nyiq ghaq nar khawf oeq kuir par kuir-ir gar, smq kuir aqjox ghae nae muiq paq nga laer aqkar nmr ba bisiqnya ma aerlawq. Siqnya taq-eu deuq nar khawf ni-aq, khoer jav muiq mae de laer siqnya taq-awq aerlawq de. Nar, teu taef-aer maqngeur-eu aerlawq. Irsaqyaq-eu lo tiq keuv par jav nga aerlawq de. Irsaqyaq-eu lo tiq laer jav jeq aerlawq. Teumirnae, irsaqyaq-eu lo tiq keuvni aqduimaf hawr arhu ba ngar yawtiv tiv ngae nmr jiq haw ma aerlawq. Iqnymr nar maqjiq-eu myanrlar-euq mya aerlawq de. Nar teumirnae aqjox ghae la laer keuvni aqkar nmr ba parbi siqnya ma heu aerlawq. Aqjox gar aer le laer yawqha siq yawqha laeqhmq taq-euq de aerlawq de. Nar, myavnuiv nuiv taef-aer nae naqma bor bae baev-eu, naqma bor bae diq-eu lawr aerlawq de. Nar, khoer diq ghaq nar aerlawq, arkhof arcuiv kawvlar deuq laer ya-aer nga, mirtsaq khoertav arcuiv daefmyanr laf deuq lawr. Heugar deuq kurdov-awr nae naqma bor aqsur ghaq baev kaq nya dzaeq nga laer keuvni bi baev haw ma aerlawq de. Aerlawq, เตะปี๊บไกล aerlawq de, geubo khoer armanrni baev kaq nya gar baev kaq deuq lawr. Nar khoertaef maqngeur, ardanqbae hmq nar, aqghaq anr ngae bi gheu laer noeq ma, arcav gheu cae cae aerlawq de. Siq aqyawf siq aqyawf tsawrhaq mawrdo tiqkawv lof-aer, yawcur deuq dov-a nar yawcur deuq, yawjae deuq dov-a nar yawjae deuq laer tiqkawv navni hawtsaq-anr nae lawr, bi gheu cae cae-awr ma, aqgeu siq gheu ghaq nya nga laer lawr de. Nar, arcav gheu ghaq nar, aqduimaf hawrjeq nga lawr. Haqyaer baejaer marboer baecaev khof laer deuq muiq nga lawr de. Teumirnae, heugar heu nar aqkar nov naqliq nyiq laf nae ngaq laf keuvni muiq ma de aerlawq. Heugar deuq dawqtawvluf nar, aqmuiq muiq-anr teu, รางวัล bifnaeq jav mar laf, lafsawq bifnaeq jav mar laf nar, jav ma de aerlawq de. Lafsawq yawqhmq navluf bifnaeq-eu jav ma laeqhmq taq-euq ma aerlawq. Aqmyan bifnaeq le laer aernar, aqkar sawq bifnaeq ma de aerlawq. Muiq ghaq tiqdaeq maqbif siq de aerlawq de. Aerkhawf aqkar sawq gharduq kurduq laf kurduq laf-aer bifnaeq ma de. Teumirnae aqkar nov ba naqliq nyiq laf-aer bae aqmuiq muiq-eu gharduq khawf nuima laeqhmq taq-awr nae nuima lavsav taq-euq de aerlawq. Yawqghaq navluf tiqkawv lof muiq byawq ma. Ngaq aryamq nar heumya taef ma. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf. Kher guiqlanq huiqma saqlaq saqsoq-eu khawf le lawr. Haeqgar beu nyaef-eu khoerjeq saqlaq ma burjav tiqpov lar dav naeqlaf lawr. Ngaq beu ngaq beu. Aqsurghaq loma kaqcaev lokeu-aq laer loma laer-eu. Lo kaqcaev aqsurghaq gar byov-aq nga laer gar yurkhof laf lar-eu de. Lokeu nga lokeu. Lokeu lawr. Aqjeq arhmr laf-eu lof tiqgar tiqghaq gar yawghae nga beu. คือแบบ arhmr hmr cuq cuq lar-eu saq-aer. Smr, oe, smr. Aqgar aqgeu kaq-anr jawrla laer kawrlar-awq. Awq, awqzar ngaq lawq. Yawzuf nga laer dur-aq maqyuf-a maqyuf kur nar lar dov nga tov nga. Smr, shif, tiv. Aqsur-e. Smr shif tiv, jaev le smr shif tiv. Haer gar jawr deuq-a laq? Hawsher nawmaf maqnga laf tiq ghaq maqlar nga. Smr, shif, tiv. 371. Awq, lar nga, ngeur ma laq? Maqpov-ar nawq. Lar geuf nga lar dov-a lawr-iq. Lavtaeq taeq-aq lavtaeq taeq, maqpar nar maqpar za haer nga. Smr-aq ngaq haer jir-eu jeq nga, smr-aq siq hmq jir. Smr, yaeq, shif. Smr, armir myav baf lar-iq tov-aer. 387 นะครับ Smr, awq ngeur ma laq? Smr yaeq shif ngeur nga lawq, lar dov nga de. Yadzuq dzuq laer-a, yadzuq nya. Smr-aq hawr beuq jir nga, smr nga siq hmq jir lawq. Smr oeq jaqmyawf. Smr oeq jaqmyawf-eu. Ngar guiqlanq huiq nga, aqjeq mirnae aqsur-aq kur nav sawr-aq lar dov nga. Arlawq. Oeq, ghoeq, ngaq, siq, kar-eu har, oeq, yar, 95. Nymrpov-aq, haer, lar-eu haeqsher ur lar jir ngaq yawqghaq nav laqkhaq kur-euq lawr, teumirnae zawr mae muiq nga lor-eq. Lafkawr taev naeq-awq lawr, yirnaq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf cuiv taef-aer lavtsaq taq maqngeur nga lor-eq. Arsaq saq-eu arkeuv lafkawr ya taev naeq-a jeq lawr. Lafkawr taev naeq gar maeqshi lar dov arciv lawr, darbof dae lar. Darbof dae, darbof jeq mae. Aqgeu siqle darbof dae-aq nar taq-ir kawv siq laer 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 kawv taeq-awr ghae nae laer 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 lawr. Laer tiqtaeq-awr tae lawr. Tiqtaeq-awr tae, ardov ganq nar gar maeqshi jawr naeq-aq. Nar saqlaq ma burjav, saqlaq ma burjav nar heugar nar khanq jawr naeq laf lawr. Saqlaq khanq gaq ir-aq le-eu. Aerdov tiqdaeq ghaq par caev ka nga siq mae. Aqgeu siqle khoerjeq aqduimaf dawqcar car le ma. Guiqlanq huiqma de laer car nar, garnyae binyae le gar of ir ka deuq laqkhaq caer caer of ir ka le laer le. Heulof mawf heulof janr mawf-eu saq-eu ma. Garnyae maqnyae nar maqbi of ir ka le. Heugar ngaq ardov ganq-anr bae paq nga laf laer tiqpov le ardov laer kur ma le saqlaq lor laer maqkur siq arnyaf nmr-a tiq maeqnmr mirnae lawr. Aqjox khawf tsaqler nya laf. Ok laer garnyae nyae bi of ir ka le. Binyae ma laq. Tov maq maqya taev ardov ganq le. Ok. Dovtiv ghaq ir-aq le dovtiv. Aqli-or kawv dae naeq arshir li-or. Arciv le jiv nawr tiqkhaer tercaev ka laer jawq nga dov ganq arciv le jiv-eu. Guiqlanq huiqma de. Tov nyae tov nyae laf ir ka siqtaq ir ka siqtaq ir ka. Ok. Guiqlanq huiqma de Miqyaer-or laer aer le-awq tanqdzaq mae nya laer taq aer jer saqlaq pirnmq-aer nya tov-aer maqgeuf-a jer. Weqtiq-anr tiqjawq canr nae bi cae ir ka maqngeur mae tiqpov taef-aer laer maqngeur. Laer canr tiqjawq canr khar dov ganq le. Ok. Nar nawr guiqkhawf baf nawq deuq guiqkhawf baf nawq deuq nyae le. Ok. Nawmaf deuq aqya baf gur nga lawr. Ok. Daefnyae sor. Guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or. Haleluya. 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 Guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or. Ok laqkhaq taev naeq-awq. Naqli arlaq keuv armyan myan-anr ghae-aer ngaq laer-a. Danqlar dzeur maqjeq, danqlar dzeur maqjeq gar nyae nyae deuq. Ok. Danqlar taq-awr nae-eu, danqlar taq-awr nae-eu khawryeur smq yeur bae khaef dzeur maqjeq. Tov nar aqdui Kalizaq, byaeqpaq Kalizaq armur deuq lafkhawf taef-awr hageuf ma gar nyae nyae gar hawlar ma lawr. Lafkhawf taev naeq ma lawr, aqduimaf lafkhawf tiqkawv yaer taev naeq-a. Miqyaer mirtsaqzaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar bidaef le. Zaqmar janr tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Iqnan December bala siq-anr, yawqghaq zawqdui gaq-euq mir, mqtav ghaqkhaer-eu iqnan Baeqlaeqhaeq meur, iqbaxzaq-anr kakhof ghaq daefle-eu mae. Muiq-eu Sanqpaq Yeqsur mawrner kuv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pir-awr miqshaq khoertav oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur bae hageuf ma. Yawqghaq yawdzuir gar-eu miqtav ghaqkhaer-eu, iqnan Baerlaer meur, iqbaxzaq-anr kakhof ghaq daefle-eu mae. Muiq-eu Sanqpaq Yeqsur mawrnae kuv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pi-awr mirtsaq khoertav oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr bae hageuf ma. Muiq-eu Sanqpaq Yeqsur mawrnae kuv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pi-awr mirtsaq khoertav oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr bae hageuf ma. Teumirnae Yeqsur-anr bae hageuf ma. Yawr-aer hawmuiq nga lawr, iqdaq yawr mar nyae nya nga aqyawfmaf lawr. Haeq kawv dae ghaq par caev ka byov nga siq. Tiq ghaq dae nya nar tiq ghaq dae lar tser. Kawv dae ghaq plavcav maqdur jawrlar-awq de, maqcaev ka ni lawr. Aqnymr beu par nyaef maqsiq-awr lawr, hawr-eu heu beu nyaef ngae tiqjawr-aq, kamq paqyan sarkir kamq-eu ghaq laeqhmq taq nae jawr de, maqpar kur ma de. Heu gar tu lar dar nae, garjer pawdzer lar taq nae jawr de, ardov mae laer kur-a jeq, ardov mae laer kur-a, ardov mae laer kur ghaq laeqhmq taq de. Heugar lafsawq nyaef ghaq taf nar lawr. Ardov mae jir-euq taf nar lafsawq par nyaef tawq-ir siq. Hawr-eu heujir taf nar, saqlaqma ardeuv hawr nae saqlaqma maqli laer kur-eu dawqcar car naeq lar-eu jeq. Yawqjawr navluf car car-eu, yawqjawr navluf car car bi narhaq mae lawr. Miqyaer dawqkawq hawq maeq maeq-aer bi narhaq mae-awq. Narhaq meuq gar dur laer-aq, narhaq ma lor yawqghaq navluf. Armyav beu bi nyaef paq nga. 29 nar kar nmr tiqtuv yaer mqpar za mae nawmaf. Heupov kuirkhanq taf jar oedov laer aer gaq gar dur nya-aer ngaq lawr. Kuirkhanq taf jar. Larghov de, kuirkhanq taf jar oe mae de, kuirkhanq taf jar. Kuirkhanq taf jar, kuirkhanq taf jar. Lafnyir jawr deuq. Laf-anr-euq dzae lawr, kuirkhanq taf jar tiq kuir-a bi irdov ma dzer le heupov lawr. Saqlaq zaqpaq tiqpov lar dav naeq de. Kuirkhanq taf jar tiq kuir-a bi irdov ma dzer nar, khoer nyiq kuir-a nar beu aqkar shawq gharduq nga lawr. Khaeq nar beu tsov ghaq sawr bi tsov paq nga-eu saqlaq arkanq. Ngaq beu tser nya mae. Yawqha yawqha tser-eu, yawqha yawqha bi tsov-aq ma. Saqlaq laf zaqpaq bi tsov jir-awq. OK, saqlaq zaqpaq yawq bi tsov ma dzer lawr. Yawq yawq nya mae, lavdeq jir nya mae. ระวังยาย โอ้โห Aer-eu maqngeur-a laq? Aer-eu maqngeur-a laq? Aer-eu maqngeur-a laq? Gaqtaq-eu jav-ir laer lawr. Dovle-a siq de, dovle-a siq de. Heupov-a lawrcav kaq uir lar gar dur nga le, sheuqbaf zir lar taef lawr. Heu nar taf nar kuirkhanq taf jar dovle ngae maqpar caf gaq laer noeq noeq jawr-aer nga lawr. Kuirkhanq taf jar nar muq kaqtar dzer lawr, muq kaqtar. OK. Ngaq beu, ngaq beu. Haeq tov nar haeq gar lavwav nyaef lar-eu gharduq lawr ardirmaf. Saqlaq, nawr nyaef-awr saqlaq ngaq beu. Saqlaq zaqpaq yawq tiq ghaq laer lavdeq jir nya mae lawr. Ngar yawq-anr jan ma. Yawf-awr taqpan siq-awr jir yawmuiq deuq-a lawr lawr ya pan geur siq le. Yawf bi aqyawf bi paqkav ma. Aqgeu hmq dae sarkhav dzaeq nya laer kur hmq lavwav tirnuiq bigeuf ma le. Heu hmq ardanq bae hmq lavwav tirnuiq maqbigeuf le, arsaq saq-aer hmq bigeuf le pov-a de. Aqgeu hmq dae sarkhav dzaeq nya nga laer hmq tirnuiq bigeuf ma. Kuirkhanq taf jar bafgov sher. Muq kaqtar badzaq-eu uikhawf bafgov sher. Maqmar nar hmq dae dzaeqlar le. Maqjov maqjov mawr deuq. Yawmyaq jeq ur-a de teugar lafkhoer bae lawr. Sanqjox jar ghaq bafgor-awq. Sanqbyaq loe bafgor-awq. Kuqtsaq ma bafgor-awq. Ok, tov nar, lafwa tirnuiq aqgar hmq mya lawr. Tov nar tiq nyiq smr oeq ngaq de. Tov nar saqlaq paq yawf aqduimaf aernaeq laf taef-a. Danlar maqlor. เครื่องตัดหญ้า de, yarmoq tae-eu keu, ngar, kov, ghoer, 569, 599. Or, armawf nae ya shawr. Kuir taf yar ghaq-anr deuq ya baf mawf le. Nawqli jawr-eu. Ok. Nawqli maqkeuv ler nyir ngaq-anr anqnaeq nya mae, tiqpar ngaq yar nae zeur tawq-a nga. Ok, ok, tov nar tiqjeq maqngeur maqpar khaeq ma. Ok, nyiq hmq tiq hmq de. Smr, yaer, ngaq, 385. 385, jawr ma lor. Jawr nga de, lardov de lawr. Tsaq nga laf ler pov haw lawq. Aqde, smr tiq hmq de. Jaqmyawf ghoe ghoe. Jaqmyawf ghoe ghoe de. 099 โอเค Oeq hmq tiq hmq de, oeq hmq tiq hmq de. Oeq hmq tiq hmq mirnae, oe, yaer, ghoe, 489. Jawr ma lor. 489 นะครับ 489. 489, lardov nga lawr. Arsaq saq-ir hmq ma nar, tiqbeu tiqpov tiqpov arya ya laer aer le saqlar de. ดนตรี aqtir bi oe siq, tiqbeu tiqpov tiqpov, oeq nar oeq, ngaq nar ngaq laer lawq. ดนตรี tiqpov siq. Taem taem laem taem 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 taem. Smr, smr. Jaqmyawf, jaqmyawf. Tiv, smr jaqmyawf tiv, maqjav nar nyaefpar ma de, nyaefpar ma de. Maqjav nar nyaefpar ma de. Hae, maqjav nar nyaefpar ma. Nyaefpar laer taeq laer taeq-aq, ngaq-anr maqur mirnae, ngaq beu maqur mirnae nyaefpar laer taeq-eu beu nga. Yawkawr nyaefpar ma de. Yawhuiq deuq nar yawkawr nyaefpar-ir. Maqjawr nar. Tsaqler nga nyir-eu nawr hawq nyoer bi janr dzaqler-eu nga nyir de. Hawq nyoer janr dzaq jeq maqngeur-a saqlaq-or. Bafcoer ma mawq. Arbafcoer ma jaer aqyawf-anr dm-a gar aqyawf baf ma jaer. Sarkir kamq-aq laruiq taq larkeuv taq jawr mae-aq, larkeuv taq jawr nar saqnya soq naeqlaf sher. Aqlaf kawv taev naeq ma lawr ir da. Gar darbof tiqpov taev naeq jir mawf. Mircif khawfni-eu, aqyawf-euq tiqsaev ya maeq lawr. Mircif khawfni-a heughaq lof-aer ya. Or, Miqyaer guiqlanq keuv nga lawr. Aqduimaf zaqguq deuq ni laerlo nga, laerlo nga, laerlo nga. Lafkawv taev khav khav le kar-eu yawqghaq navluf-anr. Sarkir kamq-aq yawkawr caev davlaf-eu de pawv de, ardov maer laer kur ghaq-anr. Aqyawf sarkir kamq mawf nya laer aer mirnae-euq, aqyawf aer-eu heu maqngaeq nar aqyawf khawfni-eu maqyuf khav ler nya-aer la lawr, shirgar maqkeuv-a. Ok, aqduimaf tov nar ardov maer lafkawv taev nae hageuf ma. Aqyawf navluf-anr yawzeu baw ma lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Soe saqlaq jaev kur-a laer, aqduimaf armaeq lar ghaq. Saqlaq pirmuiq, pirnmq, arlawr nuima tmq lar laer-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf aqyawf lof-aer ghae nuima pirnmq mirnae tmq lar duidui nya lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. มีนิมิตเดียวกัน มีความฝันเดียวกัน Khoermirnae aqyawf maeq ngae, nuima tmq lar nya, laqkhaq cae lar nya. Miqyaer maqsiq nya deuq tsawrhaq puq le nar, maqngaeq naeq-aer maqsar nya. Aqjox janr nae-awq jawq-awr nae jawq za paq-aer jawq ma lawr. Mirnae, ngar nar, aqmaer meuqpov guq laer kur le lawr. Partaqya-anr ya civ lurlur anq-ir-awr, aqnymr-anr of lar-awr 2 khof bya taef siq lawr. Khoermirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar za of lar-eu khawf, khoviq ghae-eu baqdanae za of lar-eu ma. Aerkhawf uqdzan dzan ma nar, ngaqma byaerdzae-aer nae jawr myanlar mirnae ngaqma-anr shaq gaq nya laer of lar ma lawr. Aerkhawf teu taf-aer noeqtmq dzaeq nar, Miqyaer nae sheuqkhof laf laer noeqtmq ma lawr. Nawr ngar aqgar jawr maqaer, yawqbawq-awr bijawr maqngeur aer-a lawr. พระเจ้าวางเราไว้ตรงไหน ไม่ใช่โดยบังเอิญ แต่พระเจ้าวางเราไว้ตรงไหนก็ตาม ตรงนั้นพระเจ้าพอใจให้เราอยู่ตรงนั้น เป็นอัครทูตของพระเจ้า lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqgeu tuq bijawr laer aer ngae, nawr maqyaer maqyaer bijawr maqnga lawr. Miqyaer nae nawq-anr tsaqtsov-awr bijawr mae. Aqyawf-euq gharduq bi ngaeqdan, bi aerdan laer lawr. Khoermirnae ngar nawmaf aryaq arciv shar ma lawr. Uqshoe saqlaq haegar Sanqpaq Yeqsur maqhageuf deuq oedov sher laer aer ngae, oedov ngae, teu mae, teu mae, teu mae, ngeur mae, saqlaq-awr tmq lar mir-a, ngeur mae, Sanqpaq Yeqsur teu janr laer aer mae laer laqkhaq cae lar nya lawr. Laqkhaq cae lar mir-a. Aqjeq mirnae aernar, saflar bi-or tsawrhaq-anr kur khof mirnae lawr. Nar ngar aqyuif nyir deuq-anr, ngar neur saqlaq maqngeur de. Aerkhawf, saqlaq taef-aer Miqyaer gar mr laer maqaer-a. Ghaqkhaer sanqbof-anr saqlaq deuq aqcawq khaeqlar khavlar ngae, caev uiq taq-a jawr-awr, Kalizaq deuq caev byav jir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq caqgaq-ir laer aer-eu saqlaq taef maqngeur-a de. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu Miqyaer gar mr-eu saqlaq deuq taef maqngeur-a. Khoermirnae, Kalizaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer gar za mr mae. บริษัท CP zaq teu aqyawf aqda taef maqmr-a lawr. Miqyaer saqlaq lor, aqduimaf aqda saqlaq lor, aqma saqlaq lor taef-aer gar mr laer maqaer-a. Yawqghaq navluf za mr mae. Khoermirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Ngar hawjeq iqnan uqshoe saqlaq aer lof-aer laqkhaq caer lar mir-a. Heugar oedov-awr nae Sanqpaq Yeqsur bi hageuf le-euq lawr. Uqdzan dzan ma mae, uqdzan dzan ma de. Tsawrhaq hawngae yawtir lof dur nga laer-aq, shiqbuir lanma-anr buq-ir-awr, maqmuiq jeq dawqtawvluf buq-ir-awr, mqtav sheuqkhof dav-euq arbar mae lawr. Khoermirnae, mqtav ghaqkhaer laqkhaq caer duidui mae. Uqshoe arbar bar za mawr ngae lawr. Khoermirnae ngar haegar Kalizaq geuf-eu jawrganq mae lawr. Aqma saqlaq geuf mir-aer zaq Kalizaq ma. Shirnav Miqyaer mirkhanq zale ma laer aer mae. Ghawqmya ghaq noeqbanq-eu jawrganq-a. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar maqza le-a. Saqlaq lor-eu zaq-awq ha ngir, saqlaq zaq-awq ha ngir. Jawr ma lor, parjawr taeq ma lor. Uqshoe ngar zale dov mae laer aer mir laqkhaq caer mya lawr. Teu hmq arcuiv jajanr lar paq ngaq-aer noeq-eu saqlaq nae bi hageuf mir laqkhaq caer mya. Arlawr, guiqlanq huiqma lawr. Kalizaq, aqda Kalizaq daefle ngae nae Kalizaq ma. Aerkhawf ngaq-euq cawq tiq ghaq jawr-a. Daefle ngae nae Kalizaq, ngaq-euq jeqhu nae Kalizaq geuf-eu jawr-a. Ngar nar lawrcif lafkhoer daefle lawr. Khoermirnae, hawjeq lawr aryaq arcuiv yur ma lawr. Yawqjawr navluf aryaq maqjav mirnae lawr. Heugar lardov khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-euq cawq khoerghaq nar, aqyawf Kalizaq geuf-awr daefle ngae nae Kalizaq nga. Aerkhawf, aqyawf-euq daefjeq daefkawv nar, lawrcif zaq navmaqtser ghae nga lawr. Khoermirnae, aqyawf ngar Kalizaq ma, daefle ngae nae laer noeqtmq tmq jawr-eu khoer, aqyawf naef saqdaq nae jaqmyawf myawf gar noeqtmq tmq jawr-a le. Hangeur deuq maqza le-a. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-awr jan maqzif nar maqza le-a lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aer-ngar, iqnan sarkir kamq lar-euq nar, marmarni ngaq-anr pyeuflar-eu jeq garkawv kamq lar ma lawr. Aqjeq pyeuflar nga aernar, ngar Kalizaq geuf-awr 14, 15 khof jawrlaf ngae teu geuf geuf-eu taef nya lawr. Geuf geuf-eu taef nya. Khoermirnae tiqnan keuvlar ngae, 15 khof Kalizaq geuf-awr 15 khof teukaq byanlar ngae, ngar ngaq nae mrtaq-euq iqbax dawqtawvluf, noeq-eu maqaer maqnoeq-eu maqaer, noeqnoeq-aer iqbax yawhuiq iqbax sharpyaeq ma lawr. Khoermirnae, khoerngae nan nar, aqjeq laer sharpyaeq nga aernar, ngar Jarlif online paw, ภาษาไทย paw dzaw laer noeqtsaev lar nya lawr. Khoermirnae, Ngar iqbax maqshar pyaeq nar, Miqyaer, aqjox Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq dzaw teu aqjox janr nae Miqyaer-euq maeqshi le nmr laer noeqtsaev-ar nya lawr. Khoermirnae iqbax sharpyaeq ma. Iqbax maqshar pyaeq nar-awq, ngaq nae lavpaer taq-eu khoerghaq-anr, khoerghaq-anr khawf iqbax maqshar pyaeq mirnae lawr. Khoermirnae, maqshar pyaeq nar maqlaw nga laer Miqyaer-awq sharpyaeq, khoerghaq-awr sharpyaeq-awr iqbax sharpyaeq maqlawr. Khoerngae nan nae nar ngar yawqshawq navluf turtur-aer turlar nar, muiqteuq aqgar jav nya laer, Jarlif aqgar jav nya laer beuqzaq-awr, Jarlif tiqdeuv nyiq deuv gui ma yawqshawq navluf lawr. Heu nar ngaq-euq mrjeq mrkawv lawr, ngar nya laer ja maqngeur-a lawr. Aerkhawf ni, heulof-aer janlar le nar, khoerngae nan nae nar iqnan keuvni janrnmq ma lawr. ภาษาไทย nar เฝ้าเดี่ยว laer ghae nga lawr. Teu janrnmq ma nar, iqbax sharpyaeq-awr noeqtsaev lar-awr khoergar nae nar, ngar พัทยา jawr ngae, ngaq-euq pirli-anr laer jawr-aer lawr. Ngaq-anr aqyawf kmqseq-awr le nar, nawr kmqseq-eu za peuq-a de, nawr kmqseq-eu za janr de, ngar aqjox janr ler heu laer noeq ma lawr. Ngar tiqghaq deuq tsawrhaq tiqghaq deuq maqpov za nya gar aqjox janr ler heu laer lawr. Nar ngar sharnoeq ma, guiqlanq sharcaw ma lawr. Aqjox bi-a janr nga da Miqyaer-or laer guiqlanq sharcaw ma. Sharcaw-awr tiqnan keuvlar ngae, aqpiq tiqpiq ngar ya civ lurlur anq gar, ngaq-euq dawqpae nuirle-aq lawr. Ngaq-euq dawqpae nuirle nar aqyawf maqnar shirler nya aer-a. Khobiq tsawv mirnae nar nya laer shirler nya laer-a. Mar aqpiq-or, aqpiq-or laer aernaeq, ngar aqlaf bafdav-awr nawq-anr guiqlanq sharcaw naeq nya laer lawr. Ngar guiqlanq sharcaw ngae nawr Miqyaer-anr jan nar taqler mae. Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae laer aer-awr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya lar-aq siq. Khoermirnae ngar aqyawf-anr aqlaf bafpu-anr bafdav-awr guiqlanq sharcaw ngae, maqshar ghaq-eu minav nae maqgar lar-euq mya laer aer-a. Khoer laqkhaq caer lar nya. Ngar jir ghaq par shar shar-aer, har ngaq nuima kharjav-eu saflar kharjav-eu bafdav dav sharnaeq ma lawr. Khoermirnae aqyawf taqler ngae laqkhaq caer lar mya. Aqyawf taqler taef-aer maqngeur. Aqyawf-anr ngar siqnya deuq-anr aergaq jir nga. Aqda Miqyaer nae lavsaq, Aqda Miqyaer nae lavsaq laer lawr. Maqnar-eu taqler, nar tiq lirshir dov-awr nar-awq taqler. Khoermirnae, arbof zeur-eu lawqmuir yawqjeq navluf teu aqyawf byaerdzae jir maeq lawr. Khoerngae nan nar lawr, nar ngar aqyawf-anr Sanqpaq Yeqsur bi hageuf le. Khoergar nae nar, khoergar nae nar aqyawf-euq baqdanae kmqseq-eu aqyawf geuflar dzeur-euq mirnae aqyawf-anr siqnya khoer, pawrka maerka maqaer, aqyawf-euq cawqdeuq maqaer, aqyawf nae pyurbaq kur-eu deuq maqaer, laf-anr kaq-aer ya maqaer, aqyawf-anr siqnya deuq kur uiqlaf laer aernaeq nga. Khoerngae nar kur uiqlaf-awr bi hageuf-awr iqnan ghawqmya ghaq lawr, ghoeq ghaq tser ghaq kmqseq-eu peuq taq jawr mae lawr, พัทยา lawr. Ngar jir khoergar peuq peuq jawr ma. Nar khoergar nar of lar mirnae ngaq-euq pirlaer bae biftawf yaf-ir. Khoermirnae, ngar aer-eu heu-aq ngar nya maqngeur laer aer le de. Ngar nya maqngeur. Ngar aqkaqzaq kawvlawr miqshiq jawr-ir-awr guiqlanq deuq maqshar nya-eu tsawrhaq, arbof maqdzawgor-eu tsawrhaq, heu dzeur lar ngae ngar yawqhar yawqha hawteq mya lawr. Aerkhawf, ngar aqlaf bafdav nae guiqlanq shar caw ngae nan, khoerngae nan siqlar nar, ngar khawf janrnya mya-iq. Aqjeq mirnae nar ngar nya maqngeur. Yawqshawr saflar ngaq naeq-aer jawr mirnae janrnya mae arlawr. Khoermirnae ngaq-anr ghaelar lof-aer nawmaf-anr khawf ghaelar nya-eu mae arlawr. Khoermirnae ngar nar, พัทยา jawr-eu khawf, hawqshar shar-eu tsawrhaq maqaer, hawqshaq gaqlar-eu irkanr maqjav cancanr shaq-eu tsawrhaq maqaer, aqyawfmaf yaciv shar dzaqlar laer lof lar mae lawr. Nar lurkar laeqter lar nar, lurkar-anr laeqter anq naeq-ir, nawmaf dawqtawq de aernaeq-ir, arnawr bifnaeq ma laer. Aerkhawf ngar tiqjeqpaq nawmaf aernaeq mawfnya laer lawr. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, bi hageuf-awr yaciv bifnaeq ma. Ircuf-aq pyurbaq nyiq tser smq tser laer bifnaeq ma. Heu nar, ภาษาไทย paw nar, ให้ไก่แถมพระเยซู laer lawr. Yaciv bifnaeq-awr Sanqpaq Yeqsur par taeq naeq-awr parbi of-ir siq arlawr. Khoermirnae aqyawfmaf-anr ghawqmya ghaq heulof janrjanr-aer bi hageuf-awr jawrganq ma. Maershuir shuir maqngeur de. Aqyawfmaf-anr yawmuiq par aer shaw naeq-awr bi hageuf-eu ma. Khoermirnae, haigar ngar yaciv teugar anq ma lawr, teugar saeqghoer miqshi teugar lawr. Khoermirnae, yaciv anq gar maqaer, aqsurghaq aqyawfmaf-anr ngaeqcawq ngae aqyawfmaf nuima panlar nar lawr. Nargawr deuq mawrle nar dzaeq-eu lardov nga. Ngaq-euq arpyar lardov nga. Noeqtmq lar jawr ma. Zaqteq beu lof-aer lawr. Noeqtmq taq jawr ma. Nargawr deuq nar, mawq-awr geufmawf mae lawr. Mawq-awr jawrgar irmawf mae lawr. ผู้ที่ป่วยนั้นต้องการหมอ ผู้ที่ป่วยจิตใจนั้นต้องการพระเจ้า Khoermirnae, aqyawfmaf nargawr ngae za puq le ngae, ngar nar-aq, guiqlanq shar caw naeq nya de. Miqyaer bosav nya mae, Miqyaer lavsav nya mae. nawr jan nar maqjanr nya tiqjeq maqjav laer shar caw naeq ma lawr. Khoermirnae, heu ngar janrnmq-eu heu yawshawr saflar jawr-eu mirnae janrnya mae lawr. Ngar janrnya maqngeur-a de. Tiqpov nav nar, ngar mar mar nar ngar nya maqngeur. Uqshawq paw guiqlanq shar ngae, Aqda Miqyaer-or, hae iqnan yawteq tiq ghaq tiq ghaq nawq-anr Sanqpaq Yeqsur bi hageuf lar lawr. Teq ler-eu tiqnan tiq ghaq bi hageuf lar laer shar ma lawr. Ngar guiqlanq shar nar lawr. Tiqnan nar nyiq ghaq smr ghaq lar de. Nar mirnan nan haeqgar paqtuv lawq-awr teugar lafkhoer le anr nae aqyawf-euq harjeq lawr, aqbur laer maqaer nya, aqli laer maqaer nya, arciv burli mirnae lawr. Khoerghaq ya ciqzeu lar nar, ya ciqzeu lar laer deuvnmr naeqlaf dov laer la. Ngar kawrpoeq tiqtiv-anr nargawr tsawrhaq-anr bidzaq-ir laer nar, aqgar jawr-aer nae gar lafkhoer jawr mae laer la. Tov nar ngar dawqdae gha lar nya mae laq, guiqlanq shar caw lar nya mae laq, ngamaf Kalizaq ma laer aernaeq ma lawr. Khoermirnae lar nya mae laer aer-a, lar nya mae laer nar hae, waqcav waqka ngae nan aer-euq waqsaq waq tir keuvlar ngae nan-aq, nar, waqsaq-awr nan par keuvlar nar maqpar za lar nga dov laer, jawrshar maqdov nga laer, lar ma aernaeq bi lar naeqlaf-awq laer, ngar maqguv aernaeq, ngar maeqsheuq sanq-anr lar ma laer lawr. Khoermirnae aqyawf gar lar ma, lar nae aqyawf lar sheuq mq soq-aer teugar jav nga lawr, seber teu mq lawr. Nar khoermirnae aqyawf jawr lar naq-awr nae irkanr jir maqle haw-aq. Aqyawf jawr narhaq-eu aqjox le aqjox le laer narhaq nae lar ma lawr. Khoermirnae loq naqle-awr irkanr smq sawq-aer le-anr nar tiq nymr nyiq nymr smq nymr nymr de laer aer mae. Heugar naqle-awr maqpov mawrnya, maqpov mawrnya povpov jawr nar, nymr tiq nymr ir ngae, lorkeq-anr tsawrhaq nar teudeuq-eu lorkeq-anr javler. Jawqjawq-aer can maqnga jawqjawq-aer lawr. Jawr ma laq jawr ma laq, irkanr jawr ma laq laer lawr. Khoermirnae heugar nae nar, gurdov lef-a nar jawr ma laer lawr, yawkar nar-iq laer lawr. Nar aqpiq tiq ghaq nar nar ga lawr ngaq, 88 khof byanlar lawr. Khoermirnae aqyawf-anr ngaeqcawq-awr guiqlanq shar caw naeq-awr Sanqpaq Yeqsur-anr bi hageuf ma lawr. Heu nar, ngaq nae le ma laer aer ghaq maqngeur-a de. อันนี้เป็นของแถมนะครับ พระเจ้าแถมให้ Heughaq shar ghaq nar par narhaq-iq heughaq-anr aqpiq-or laer, ลุงคำปัน laer kur ghaq-euq irkanr-aq gar jav laer narhaq-iq lawr. ลุงคำปัน laer kur ghaq ngar heughaq-anr yir-a mae lar laer ผู้ป่วยติดเตียง mae lawr laer narhaq-iq. Awr le ghae le-awr, tsawv-aer paef-anr armar paw ir-anr irkanr nyiq tiv tiv darkawq nymr hmq mae laer, ghaqnav le-awr heugar jir guiqlanq shar caw naeq-awr bi hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur bi hageuf-awr aqlaf bafdav guiqlanq shar naeq-awr, tiqjeq maqpar ghae nga laer par noeq-awr par ghofdov le nar saeqnawv nawv ngae-aq, uqpaef geu teuv mae nar ngamaf nae guiqlanq shar caw-eu khoer maqmuiq jeq irdov teuv mae laer noeqtmq ma nga lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoermirnae khoerngae nan teugar lar-euq ngaq paeq nar guv-a, nawr kawvlawr pu tov lof yawqbawr maqle nya laer nar aer lawr nar ngar mqpar smq-anr ca maqyawf-a. Ngar le ma le ma le ma noeqtmq-aq beu lawr. Khoermirnae le ngae-aq, nyiq ghaq lof bi hageuf-awr khoermirnae tiq laf beu gar nyiq mawr zaw-awr nae nyiq mawr beu ka ma khoerngae nan lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. De, heu-aq ngar nya-eu laer aer maqngeur. Khoermirnae yawshawr saflar nawmaf naeq-aer jawr-awr, yawshawr saflar miqdzaq nawmaf naeq-aer jav-awr, nawmaf nuima lanrkav ni ghae ghae-aer jawr nar nawmaf khawf mrnya mae laer aer ma de. Aermawf mya lawr, ngaq-anr pyeuflar lof-aer nawmaf khawf mrnya mae, nawmaf maqmr nya maqnga. Aerkhawf guv hmq-anr ghaqler-awr kuirtof kandzeur-awr za ir mae lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Heu nar yawshawr saflar-euq yawshaef bijav ma. Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef bijav ma. Aqmaer yawshaef maqngeur, ngar tiqjeq maqjanr nya yawshawr saflar maqghoe nmr-aq. Khoermirnae aqpiq khoerghaq-anr nae aqnymr keuvni mrnmq teu yawshawr saflar nawq naeq-aer jawr, ngaq naeq-aer jawr nar mrnya mae, pyeufler mae laer jan ma lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar aqcir cuiv aermawf nar, iqnan Christmas laer aer-eu aqgeu jeq aerkeuv mawfnya nawmaf lawr. Ngaq nuinoeq nar Christmas laer aer-eu heu Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar laqkhaq caw caer naeq lawr. Nawmaf-euq nuima-anr Sanqpaq Yeqsur bi daefle ma laq laer narhaq mawf mya lawr. Nawq-euq nymrshawr jir-anr Sanqpaq Yeqsur bi jawrlar-eu ma laq laer narhaq mawf mya lawr. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur maqbi jawrlar-awr nawmaf nuima-anr Sanqpaq Yeqsur maqbi jawrle nar, nawmaf nuima teu maqpov maqpar lar nya lawr. Maqghae nya-eu yawsanrkhof janrle-eu taefmae. Uqduq tanqnymr oe-aq yawsanrkhof janrle taefmae. Dawqcar smq pe car-awr haeq lor janr ngaq-anr of ir ma. Nawmaf uqduq tanqnymr oe ngae, yawshuif shuif laer aqgeu jeq za haw-iq, zanqler paq-aer ghae aqgeu jeq-aer bi toeqciv haw-iq, Sanqpaq Yeqsur povmawr mawr of ir ma laq guiqlanq sharle-eu. Arlawq khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Marmarni Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr loq mya, nawq-anr loq mya, ngar maeq mya, ngar loq mya, ngar geufmawf mya, marmarni geufmawf mya. Zaqpov-aq lawr zaqpov-aq maqpov nar maqjawr le naeq nar. Pov-awr nae nawq nuima pan-awr za hageuf-aq lawr. Nuima keuv keuv-aer nawr ngar hawq maqmaeq nar hawq maqdzaq lof-aer, hawq maqmaeq nar maqdzaq-a. Yawshawr saflar maqmaeq nar maqdzaq nya, maqjawr le nya. Nawr arnavni maeq nya, hawq arnavni maeq nya. Hawq nuidae maeq nar yamq dzaq jir nya mya lawr. Hawq myavni dzaq nya mya lawr. Khoermirnae, yawshawr saflar-anr maeq-awq laer aer ma lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq nuima bijawr le-awq, lavov pan-anr bijawr le-awq laer lawr, aermawf mya. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu heu nar, Baeqlaeqhaeq meuq-anr taef-aer taqbi daefle. Nawq-euq nuima-anr nawq-euq nymrshawr jir bi daefle-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima-anr jawrle-awr, nawq-euq nymrshawr jir-anr jawrle nar, garkawv barhaq-anr dawqtawvluf-anr ghaqler jir-eu mae arlawr. Khoermirnae, nawq-euq heulof taef-aer jawrmawf mya laq? Naef saqdaq nae taef-aer bi mrlanr lanr jawrmawf mya laq? Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima maqbi jawrle-awr, nawq-euq nymrshawr jir maqbi jawrle nar, nawr ngar maqghaqler-a. Maqghaqler-a. Nawr arnavni teuv-awq maqghaqler-a. Sanqpaq Yeqsur bijawr le-awr, yawshawr saflar nawq-anr bijawr le-awr, nawq-euq nymrshawr jir bijawr le-awr, yawshawr saflar miqdzaq bijawr le nar, maqmuiq jeq dawqtawvluf keuqdzaq jir mae. Yawbya oe nar yawzanr caevbyov jir mae lawr. Khoermirnae, ngar aryamq bifnaeq naf-eu guiqlanq huiq ma de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nishawr paeq aryamq jav-awr aryamq bifnaeq nar khawf paqlar dov taef-a de. Guiqlanq huiq ma. Yawqha navluf ciqcurni jawr narhaq naeqlaf-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiq ma de. Lafkhawf taev naeq khar-eu aqyawf-anr lawr. Sarkir kamq taef maqpar ngeur mir-a. สาขา 2 ของบ้านดอยซอย 4 aqma, ghawqmyanr maqngar jav lar mir-a laer heu teu nae siq-a mir-a lawr. Lafkhawf taev naeq khar-eu saqlaq-eu, saqlaq-awr nae saqlaq-eu, aqyawf-anr keuvni lawr, saqlaq yawnya mirnae-eu saqmaqsir khawf yawnya nga. Teumirnae-eu guiqlanq huiq ma lawr. Hae, heupov nga laer nar, khanqkhanq tiqpawf binyaef ma. Nyaef-aer nae dawqcar car-awr khanqkhanq nyaef ngae, lavwan nyaef ngae tiqjawr lawr. Dawqcar car-eu deuq laeqhmq lar dawr, laeqhmq lar nae-eu nyaef ghaq taf nar, arsaq saq-eu gharduq iqnan lawr. Saqlaq pirnmq tiqpov ngamaf-anr guiqlanq bibif naeq mawf nya lawr. Irnov arsaq saq ngae lawr. Khanqkhanq-anr caf ghaq-awr nae-eu nar dawqcar, saqlaqma ardeuv hawr nae-eu saqlaqma maqli car ghaq-awr nae-eu arsaq saq-eu iqnan, saqlaq-anr aryamq bi nae guiqlanq sar saq saq ma. Aqduimaf lawr yawqha nav-euq jaq jeq jar mir-a. Naqdawq-anr pawdzer lawr. Ircuf shawr khawfni jav. Ghawqmya ghaq tsawrmyanr dawvlar nga lawr. Uqshoe lawr, uqshoe hageuf deuq khawfni dawvlar-euq paq. Teumirnae ircuf shawr-eu myaqlar nga. Irnov ghanr Saqlaq yaqsaq tiqpov lardav nae-eu nyaef naeq lar-awr lawr. Ngaq beu binyaef ma, ngaq beu. นั่นรางวัลใหญ่รออยู่คืนนี้นะครับ แล้วก็คืนพรุ่งนี้ ตู้เย็น khawf maqdov le-aq siq lawr. Saqlaq nae binyaef-awr saqlaq nae-eu รางวัล khawf saqlaq yawf nae bi janr jir ma lawr. Aer nyaef taeq dzeur-aq, nyaef taeq dzeur-aq ghae bi dov-awq ha. โอเค รางวัลใหญ่นะครับ Maqbi dov mawf lof dur-a, tu nyaef taeq nya heu laer gur-a laer gur leur. Maqbi dov mawf nga laer noeq nae saqlaq yaqsaq nyaef par-aq lawq uqshoe lawr. รางวัลใหญ่มูลค่าของพัดลมนะครับ 3,000 บาท 3,990 บาท 9 บาท แต่ซื้อในราคาลด ราคาลด baqda mirnae myavbaf nae yeur-eu maqsiq ngar-awq maqpar siqnya mir-a yeur deuq narhaq-ir lawr. Ngar hmr. Saqlaq Tivmurseq tiqpov lardav naeq-a siq. Ngar bo yawqyawq bi tsov jir ma dur-aq saqlaq, saqlaq jeq par geuf nya taef-a geuf nya taef-a. Maqbawq dzaqtaq mir nga nya ge. Ardanq bae hmq de. Ngaq, nyiq, shif. Ngaq, nyiq, shif. ห้า สอง เจ็ด Laqma marmarni hmq mae-aq, beulaer mae laq? Awq. จักรยาน hmq baf lawnmr maqpar ya lawr nga saqlaq lor. Nyiq hmq tiq hmq jaqmyawf yaer yaer. 088 Jaqmyawf yaer yaer. 088 Jaqmyawf yaer yaer. Jawr ma laq? Lardov nga lawr, jaqmyawf yaer yaer-eu. Lar nga jaqmyawf yaer yaer. Jaqmyawf oe oe. Jaqmyawf oe oe. Lardov de, lardov de. Smr ghoeq jaqmyawf. Smr ghoeq jaqmyawf. Smr ghoeq jaqmyawf. Myawf, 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 myawf. Aer, saqlaq-eu ghaq myav pov lardov nga laer dur-eu nga. Smr, jaqmyawf smr nga. Nga, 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 nga. Jaqmyawf smr nga. Nga, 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 nga. Jawr ma laq, jaqmyawf smr nga. Jawr nga, jawr nga, lardov nga de, lardov nga. Tov nar yawqghaq nav yajir ngaq lawr, khoerjeq de. Gar lar keuv mawf-awr. Taqbaf naeq-awr siq, taqbaf naeq-awr siq saqlaq de. Haeq gar lawqghaq zaq deuq haeq paw oe dov sher, haeq teu haeq paw haeq teu sher, aqda saqlaq lor laer yawqghaq nav oe-eu paw. Nar heujav-eu deuq bar paw jawr lar, bar paw baf lar. Haeq gar tiqpov yawf naeq le le laer tiqtaeq-awr taef lawr, tiqtaeq-awr taef. Ardanq bae, haeq gar laer oe-awq da-anr nawr keuv bi nyae ma de da le. Aqda gar jawr, haeq gar ardanq bae ghaq lawr. Puq aqgar nyae bi nyae meuq-eu dar maqbi naeq nga siq de. Gar nyae maqnyae nar. Nar gar yawf le, gar nar heu paw lawr tiqdeuq lawr haeq laer taeq-awr de-awr khar taeq-awr de. Daefle-eu zaq yawshuif mirnae yawkaq nga lawr. Aqnyir saqlaq yawnav-a lawr. Paw laer ciqpyawr laf nar da. Uqsoer parlo zaq aqsur ghaq saqlaq. Ok, heu arbax naeq-awq. Tov nar haer taqbaf naeq-awr seuq yawf yawlaf lar-eu. Haeq gar gar jawr dawq, ok. Bafnaeq ghaq bafnaeq mawf duidui. Ok, tov nar aqda civ ya bi nyae-aer paq nga-aer. Aqjir-or, aqjir-or laer ya bi nyae-aer paq nga-aer. Aqsur aqcar aqbur deuq-or, dawqcar-iq povca shir bur-or. Haeq dawqcar car. Paw-aer mae, nymr nae lavdav bi sharlar-awq ghaq jeq nga-iq. Yawqha-euq เพลง laeqhmq taq-eu car-eu ma laq. Aqda lor nae dawqcar bof-eu. โอเคค่ะ Aqcawq. Aqcawq meuq-ir-eu tiqnan, heubi yajeq-eu tiqnan, uqma yazawr-eu tiqnan, or, or, yawqma maqgar dur nya. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Aqcawq meuq-ir-eu tiqnan, heubi yajeq haw-eu tiqnan, uqma yazawr haw-eu tiqnan, or, or, yawqma maqgar dur nya. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Aqjir, aqjir. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Aqjir, aqjir. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Hawsher ngar nawq nae zawluf. Hawsher ngar nawq nae zawluf. Hawsher. Hawsher ngar nawq nae zawluf. Hawsher. Hawsher ngar nawq nae zawluf. Bafnaeq nya mae de, bafnaeq nya mae de. Saqlaqma ardeuv maqpar ir ka-awq-a de. Saqlaqma ardeuv-awr saqlaqma maqpar ir ka-awq-a de. Maeqshi paw lar dav naeqlaf-awr. Lafkhoer tiqpov taev naeq sher. Huiqma de. Guiqlanq ma tov nar aqbur deuq-awr nae aqbur maqli-anr bae anaeq maqde dawqcar car lafkhawr taev naeq-awr jir ma lawr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Yawjuq juq nya le. Ngaq-euq maqdov lar mir juq jeq yasiq. Ngaq dovlar khawf yawjuq juq mya ma-aer. Maqngeur jeq nya maqngeur nar. Yawqha navluf-anr mae dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan nganyaf jir jan jeq anr ngae laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma arlawr nar. Aerkhawf ni tiqjeq aqter bisiq bigaq mawf-eu jeq jav nya. ค่าย AOF Aqnurcon-euq yawbui arlawr. Nar jeq yawqkov-aq navluf bala oeq siqsiq-anr bae nae janr ma nar, aqdui haq-euq zaqdeuq arlawr tiqkawv lof-aer haeqgar yaerdawq khawf nymr oe-awr nae cawq bi cawq tafle-awq laer kurcawq mawf mya arlawr. Nar teumirnae bala oeq siqsiq-anr bae nae mae de arlawr. Lafkhawf tiqpov taef khav khar le siq sher nymr ha narhaq muiq laer mir-a. Aqnymr khawf ni-eu, irnov ghanr hawq dzaq dzaq daef nar tiqkawv lof-aer-euq ircuf shawr duq-anr tu dzoerle ma lawr naqliq บ่ายโมง lawr. Teumirnae ircuf shawr ghaq-awr nae hawr-eu aqduimaf กีฬา lafmur ni ghaq dav ma lawr. Arbeuv cawq-eu deuq cawq, taqklawr bae deuq bae laer lawr haiq nymr-anr saqsaq-eu gharduq saqlaq pirlmq lar dar nae aqduimaf-anr guiqlanq bishar caw le-ar ma lawr. Arsaq saq gharduq iqnan gharduq. Yawqghaq nav torkar-euq arlawq. Yawqghaq nav torkar-euq. Iqnan jawrduq-eu tsawr oe nae jawrluf yawqghaq navluf tiqghaq ghaq nav nuima maqsar maqsar oe khawf iqnan Yeqsur Kali baqdanae laqkhaq caer jeq zaluf-ur arlawq. Tiqghaq nav kharbae yawkawr pi-awr nae jawrluf jawr nar Yeqsur tsawrmyanr nae pidzae lafkhoer, Yeqsur Kali daefle gar noeqkeuv noeqmawr bawqjanr-eu baqdanae, Yeqsur Kali lafkhoer dovle guiqlanq yawdzanr iqnan tiq ghaq tiq hmq ngar maqza nya khawf, Sanqpaq Yeqsur-aq maqgui jeq coer-eu guiqlanq aqduimaf-anr biflaf-eu mae. Nargawr taqler-eu jeq, kakhof-eu jeq, pyurshuir myawqganq laqkhaq caer-eu jeq, bawle yale guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Arsaq saq-eu duq guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan jawrduq-eu tsawr-anr nawq-euq uqduq tanq nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq uiqler-awr nae jaceuq nya-eu baqdanae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqmanq luf, Yeqhawq saqloq nawr-aq muiqdui dui-eu laeqhmq lavsav nya ghaq pyeuf-eu mae. Iqnan jawrduq-eu tsawr oe duq uiqtaq-awr nae nawr daefle bawqjanr luf yawqghaq navluf-anr aqcawq oe mirnae oe-eu jeq taef bi pyeuf lawr. Aqcawq car mir car jeq taef bi pyeuf lawr. Nuima lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lafkhoer nawq-anr car-awr jaceuq-eu baqdanae taqguv laqkhaq caer-eu dawq tsafgaq le-euq ma. Aer-eu lof durni, laqkhaq caer-eu jeq za-awr nae, yawshaef za-awr nae ghofler nyani, Miqyaer nawq-anr ghaq-eu lafkhoer lawrgawv dawqpae kataq arbawr lof-aer, yawqjawr nar yalawr maqtser ni arsiq siq-eu daefzir pyeufnae gar jawrluf-eu aqpiq aqbawr aqma aqda, saqsaq ma yawqghaq nar Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq bifnaeq lawr. Tiqghaq nav tiqjeq paq narluf mirnae khanqlanr luf nar, tiqghaq paq nav irkanr garkawv sharnoeq nae khanqlanr luf nar, Yeqsur tsawrmyanr nae yurdzae ma. Iqnan aqyawfmaf nawr daefle gar noeqkeuv bawqjanr-eu ghawqmya nan yajanr mae, nishawq tiqnan par jav-eu mae. Aqda Miqyaer aqyawfmaf yamr yawqnan navluf-anr nawr Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof jawr nae, Saqdaq-anr guirbeuv lafkhoer arsaq saqngae keuvni, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Yeqsur tsawrmyanr nae sheuqghae naeq lawr. Iqnan khawf nymrcawq nae daq nae nymr keuvni bosav sheuqghae naeqlaf-eu baqdanae tiqjeq sar tiqjeq yamr jir-eu uqtaf, nawq-euq dawqkawq khawf ngamaf maeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq baqdanae noeqshaq-eu tsawrhaq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq baqdanae laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae nawq guiqlanq jaceuq ma. Oe taef maqghaq ni Sanqpaq Yeqsur nawr-aq siqbuir lanma bibuq-ir uqtaf, ngamaf-anr nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq khawf bifnaeq laf-euq mae. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur-awr nawr daefle-aer ghofdav ler-eu 2000 khof dzaeq-ir khawf, iqnan Yawsanr Miqyaer ngamaf lafkhoer tiqbyan tiqlof jawr nae gar mrnaeq laf-eu baqdanae, iqnan jawrduq-eu tsanr oekeuv-anr yawqghaq nav tiqkawv lof uiqle-awr nawq-anr jaceuq-eu, nawq dawqkawq ya narhaq-eu, nawq dawqkawq maeqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Maeqhu paw navmaqtser muiq-eu gar mrnya yawshaef khanqsaer dovlar jawrduq pyeufni, heugar ni lof saqsaq ma saqlaq lof yawqghaq navluf-anr Yeqsur tsawrnae baoq shaevdaef naeq lawr. Zirbaw zirzaq guiqlanq bifnaeq lawr laer, ardawq bae kar arsiq saqngae keuvni cawba naeq guiqlanq huiqma laer Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu mawf Dar Miqyaer lafkhoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawr yawqghaq navluf.